velkomin að ræðaborðinu á mánundegi. Já, við getum eiginlega sagt mitt sumar. Það margt í boði hérna í þættinum í kvöld og hjá mér eru til þess að spjalla aðeins hann Ástíð Olsen og Björn Þorláks. Já. Ég veit ekki, eru mikla fréttir? Það náttúrulega stórar fréttir víða, út í heimi og svona. Það til dæmis hryllilegi jarðskjálftar í Venesúela. Og hér búa náttúrulega margir íbúar, þess að fólk sem á ættir að reykja til Venesúela. Og ég var eitthvað að velta fyrir mér daginn að af hverju ekki fjallað þetta svona eins og þessi frétt sem annan fótinn inn í íslensku samfélagi. Það slatti af fólki sem meðal annars komið hingað frá Venesúela og tannað ágætis íslensku og gætu fjallað þetta og gefið þessu svona mannlega taug sem að svona fréttum skortir oft af því að við horfum á þetta sem tölfræði. Það eru 1500 manns dáni núna, en hvað merkir það? Það eru 1500 sinnum sem einhver dó og það eru fólk að leita ættingi sínum í rústunum. Já, þetta eru hræðilega náttúruhamfarir og ég, þegar þú segir þetta, það litla sem ég hef rekist á í fjölmiðlum þetta sko að kærastinn hans Páls Óskars frá Venesúela og hann kom hingað sem hælisleitandi. Og það eiginlega það eina sem ég veit tilfinningarhliðina eða mannlegu hliðina á þessum jarðskjálfta. Margir frá Venesúela. Já. Hún ekki frá Venesúela, gott skáld sem býr á Flateyri og svo kom drengur og ræddi við mig og það eru mjög að sé, ekki 2000 manns. Jú. 2000 manns svolítið mikið frá Venesúela sem eru kannski Á Íslandi? Á Íslandi, sem eru tengdir þessu viðburðum. Já, hvað sér? Þannig að það það er mikill sársauki í okkar landi út af þessum, og mér finnst það bara, ég var eitthvað að velta þessu fyrir mér. Og það skildi vera 2 með svona stuttu millibili, var ekki nóg að það kæmi einn. Þetta er ótrúlegt, þetta er mjög sjaldgæft í jarðfræði sögunni að komi 2 svona risaskjálftar bara með örstuttu millibili. En fólk ennþá að finnast þarna á lífi. Ég held að við þurfum aðeins að svona hugsa hvernig Ísland er samsett, hvernig þjóðin er samsett, að til dæmis svo margir sem eru frá Póllandi við ættum að vera svolítið meðvitaðri Pólland. Við ættum kannski að kenna pólska sögu í skólum. Já. Það skiptir máli að þekkja sögu meðbræðra sinna. Já, það er einkennilega lítið sem ég veit Venesúela, geti sagt ykkur. Ég veit að móðursystir mín fór þar þegar hún var ung kona í læknanám í Bandaríkjunum og sendi kjóla heim sem að ég gekk í, sem sagt. Það er kannski eina sem að ég svona tengi við. Þetta kom eiginlega óbeint til tals í helgispjallinu, af því að Örnólfur Árnason, hann var í 6 vikur í Caracas með silkitrómuna sem að ferðaðist heiminn og var svona við það að slá í gegn. Og hann nefndi þetta svolítið kostið þess að ferðast, að þá sérðu svona fréttir einhvers staðar frá og tekur það ekki sem tölfræði af því að það eins og fréttir alltaf matreitar ofan í okkur, hvað eru margir sem að dóu og allt þetta. Lífið er bara ekki þannig, sko. Lífið er samsett úr tölfræði næri ekki. Ef ég má skipta með yfir í aðra fréttir, meira að segja, sko, Messi, Lionel Messi, sem að setja endalaust met. Hann nú ekki svona verbal maður, hann ekki, ég held að hann sé ekki að yrkja á kvöldin eða ég held að hann lifi ekki mikið í tungumálinu. Og hann vill heldur ekki lifa í statistikk. Og það var eitthvað að spurja öll metin sem var að síða það samt. Þetta er bara tölfræði. Og þá var ég var svolítið hugsi yfir hvað það væri að meina. Og ég sá fyrir mér að þegar hann er að spila fótbolta þá er það eitthvað kannski væmið að segja svona fegur, en það er eitthvað sem er í gangi, eitthvað flæði sem er í gangi, sem að vitið að sko tölfræðin, hún sko snertir þetta ekki. Þannig að þú átt eiginlega, ef þú ætlar einhvern tímann að skilja fótbolta, þá ættir þú aldrei að hugsa tölfræði. Því það liggur við að það bara drægi þig frá því.
Nei, ég hef oft velt þessu fyrir mér, sko, þessu fylgir ákveðin flatneskja að þú sért alltaf bara að fjalla það sem þú getur mælt. Og það svona hik í samfélaginu, til dæmis inn á opinberum stofnunum, að þú hefur ekki svigrúm til þess að leggja fram einhverja persónulega sköpun eða hugmynd frá eigin brjósti. Það eina sem að þú getur gert þegar þú ferð inn á 5 eða 7 manna fund, það að þú kemur einhverja tölur og allir skoða tölurnar og allir ræða tölurnar og allir ræða það sem hægt að mæla. En það einmitt eins og þú ert að benda á, bara pínulítið brot af heiminum sem hægt að mæla. Og þar erum við svolítið að steita á skeri. Þú vilt mæta á fundin og segja að vitið að ég svolítið hryggur og byrja umræðin á þeim grunni. Akkur svona mannlegum þætti. Ef ég vinn hjá Umhverfisstofnun, þá á ég að vera hryggur yfir ástandi umhverfismála. Ég á ekki, og ég hef unnið á Umhverfisstofnun og ég hef verið hryggur yfir ástandi umhverfismála. Þeir voru ekki margir hryggir í kringum mig. Nei, ég var að viðurkenna það. Ég hefði viljað að það hefði verið fleiri, en þeir voru voða duglegir alltaf með einhverja tölur. Og stundum sagði ég, til hvers? Hvað merkir þessi tölfræði? Og þá kannski komst maður að því hún merkti ekki neitt. Hún hafði enga þýðingu. Og þetta út allt. Þú hefði kannski að pröfa að segja á fundunum, ég ætla nú bara að minna á það til hvers við erum komin hérna saman á þessum fundi. Já. Það til þess að verja náttúruna. Það gerði ég stundum. Sem að og fór mjög illa í mannskapin. sem vagga okkar. Já, en það erfitt að mæla hryggð. Já. Þess vegna viljum við ekki ræða. Og það líka þessi tregða að við þorum að vera menn. Tregðan við að þora að vera manneskja með persónueinkenni í vinnunni. Hafið þið séð hvernig fólk klæðir sig? Fólk klæðir sig allt eins. Fólk setur ekki djarfa færslu á Facebook vegna þess að þá væri það að markera sig, það væri komið út úr. Þú vilt hverfa inn á meðan þú ert þessa 8 klukkutíma og svo hefur eitthvað smá líf hérna eftir þú kemur heim. En sko þetta er hættulegur snúningur á sko litunum sem ætti að vera í lífinu. Já, Messi sammálaður. En talandi íþróttir þá Amerikanandi, þeir mæla allt í íþróttum. Það næstu því sko gaman að lesa amerískan körfubolt eða eitthvað því það allt mælt. Ja. Þetta svolítið komið til Íslands. Það einhver drengur sem skoraði fyrst mark, var yngstur þeirra sem skoraði mark innan við eitthvað tíma. Þetta orðið svo markflókið tölfræði. Kannski vegna þess að við megum erum ekki tala neitt nema tölfræðina og við erum byrjað að teygja tölfræðina. Ég held það. Alltaf verið að kortleggja. Alltaf verið að... Já, og til hvers? Sko, hvað verið að kortleggja? Það veitir okkur ákveðu öryggi einhvern veginn. Það eitthvað að styðjast við og kannski eitthvað sem við skiljum. Líka ef þetta reka stofnun eða fyrirtæki, þá ertu þetta sagt sko að það sem mælt, að það gert. Já. Og til dæmis vællin í umræðinu skólamál svolítið tengdur þessu. Við verðum að geta sagt mér nákvæmlega, barnið mitt 7,76? Mér dugar ekki að það sé hvað þýðir það bara eitthvað milli 6 og 8. Þannig að auðvitað Við erum að sigla í þá átt og ég ekki fyrstu til þess að segja þetta, en við erum að sigla í þá átt að allt okkar líf verði eins og þau gengur inn á McDonald's stað og pantar hamborgara. Það fyrirsjáanleiki, það áreiðanleiki, varan alltaf eins, það ekkert sem getur komið þér á óvart og svo framvegis. Líf sem McDonald's hamborgari. Já, þetta áhugavert. Það má ég, að þið verið komin að þessu, við erum að gera það sem maður má ekki. Þá það vil svo til að í morgun var ég að dunda með að endur sig að ljóð eftir Lucille Clifton sem ég veit ekki hver ég veist ekkert í morgun hver þetta var. En hún segir svona, þessar skörpu útlínur allra hluta, ég vil forðast aðskilnaðinn, svo ég tek niður gleraugun og þá veit ég ekki hvað lauf og hvað englar, eins og Blake, eins og maðurinn sem bjó meðal holdsveikra óaðvitandi hvað var synd og hvað var náð. Sjáandi sýnir sá, ég tek niður gleraugun til að sjá. Þetta var rétt að vera morgun. En ég nefndi Blake þetta William Blake, þetta þess að tilvísun í hann sem sá sýnir, meðal annars þegar hann var 9 ára, þetta fræg sýn sem hann sá, hann horfði á tré
og það var svona stór, ég minnir að það hafi verið hlýnur, svona stórt, mikið af laufum sem var bærðist í vindinum og hann sá engla og þetta var náttúrulega mótaði allt hans líf. Já. Nú veit ég ekki hvort það voru englar í trénu eða lauf, en þessi sýn mér gaf okkur allt sem hann gerði, það var ekkert smáraði, ég held að það var bara ótrúlega maður. Já, ég þekki nógu vel, sko. Aðalega bara, það sem ég datt í hug var að ég fór einmitt út í náttúruna helgina og hitti okkar helsta stuðningsmann, hérna samstöðarinnar, Pétur Ponsa. Pétur Ponsa? Þekkirðu hann? Hann er allavega Ponsi, heitir hann það. Já, ég var einmitt Sá sem rektar tómata upp í Mosfellsbæ. Nákvæmlega. Tómata sem eru með bragði, ég get svarað. Já, ég get svarað. Allavega við fórum þarna, hérna, kaupa kál og eitthvað og þetta var svona stór ferð, bara fjölskylduferð, nema það einhver guðdómleg upplifun að því að vera þarna í náttúrunni, svona mjög villtri náttúru og ilmurinn og einhvern veginn ástriðan hans í þessari ræktun er svo ótrúlega falleg. Spurður Pétur Ponsi eða Ponsa? Já, hann er Ponsi, já. Spurður hann hvort hann væri áskrifandi samstöðin? Já, ég segi ykkur hvað hann sagði. Ég ætla að segja ykkur hvernig hann sagði frá þessu. Hann sagði fyrst sagði hann veistu hvað, ég borga mikið á mánuði til samstöðarinnar. Og ég sagði eitthvað svona, ég borgar ekki, ertu áskrifandi, 2700 á mánuði? Hann sagði, nei, ég borga 15.000. Og svo sagði hann, ég vil styðja Gunnar Smára og held með samstöðunni og ég sagði, en hefurðu þá ertu líka að styðja mig og svo sagði hann ég er búin að horfa Var hann til í það líka? Já, hann var til í það. Hann er eini Íslendingurinn sem er búin að horfa á alla þættina, öll viðtölin og hann gæti sagt mér alls konar sem ég gæti gert betur eins og til þess að hann sagði, þú ert óþarlega hrifin að gervigrindinni. Sem að nú tengt því sem við vorum að tala mælingar, sko. Gervigrindin náttúrulega besta sem ég heyrði með gervigrind í Kanada var menn er þeir sem að halda að við getum fundið upp gervigrind eru með gervigrind. En hann greið þá 5-falt lágmarksgjald. Já, og hann þetta er svo falleg hugsjón. Mér langar svo að fá hann í viðtal, ég verð að fá hann í viðtal. Hvað hefðu þið gert ef að Björn spyr og er hann áskrifandi? Þú segir nei. Erum við þá byrjaðir að shame fólk fyrir að vera ekki áskrifandi? Þetta var óvissu spurning. Já, þetta var svolítið óvissu spurning. Þú hefur nú vitað nokkuð veginn hvað ég var að fara að segja. Nei, í rauninni ekki, sko. Nei, ég nefnilega spurði vegna þess að það eru svo margir sem koma hlaupandi til manns og þeir segja, þeir eru svo æðislega á samstöðinni og stundum eyðileggur maður partíið þegar þau er búin að hrósa okkur með þess að en ertu nokkuð að styðja okkur? Nei, sko, það er nefnilega málið að ef við erum svona æðislega þá er besta leiðin fyrir þig til þess að halda lífi í okkur svo að greiða smá gjald og þetta eyðileggur svolítið stemninguna stundum þegar fólk er að hrósa en þetta er bara grjótari veruleiki, við náttúrulega förum ekkert sko Við þrífumst ekki náttúrulega án þessara styrkja. Og það eru þeir sem að búa okkur til. Já, það er bara þannig. Yes. Þeir eru frumkveikjan, sko. En má ég hrósa honum Pétri aðeins meira út af því þetta er svo fallegt starf. Þarna, þetta er svo langt frá því að vera eitthvað mælanlegt sem hann er að gera. Já. Og það er Tómas. Tómas Ponsi. Jesús minn. Fyrirgeðu Tómas. Og hann kallaði sem Tómat. En hann er mjög langar svolítið að segja frá því út af því að það er svo, hann sagðist það fer engin tómat nema hann komi og sjá hvernig tómatarnir eru búin til hérna hjá mér og svo útskýra hann þetta allt saman, við vorum hérna í einhverja 3 klukkutíma hjá hann að útskýra þessa fallegu ræktun sem er gerð að þessari miklu ástríðu. Þú ættir að fá hann í viðtal. Ég beði hann að koma í viðtal, hann sagt nei við mig. Já, ég skal reyna. En fá það endilega, þetta er bara svo svona hugmyndin, hann sækir sko tómata, er það fræ eða? Hann er að búa þetta til, hann er að það gerir til Rússlands og hann er að leita svona norðlægum slóðum, hvernig tómatar sem geta vaksa bara aðeins hægar á kaldari stöðum. Þetta er alveg stórkostlegt starf sem hann er að gera. Hann er að þróa líka að vera í án upphitunar, þannig að hann er að hugsa orkunýtingu og alls konar, þannig að hann er með gróðurhús sem eru og hann er að rækta æðslega tómata sem eru án hitunar. Já, og það er til kenning sem er margsönnuð að bragð af
mat eða jurtum best á mörkum þess að það geti lifað. Bestu ólífurnar eru í hrjóstugasta landinu, þar sem að bara aðeins ofar þá bara vex ekki ólífutrið. Saman með teið. Teið langbesta teið það sem að eiginlega aðeins of hátt. Og þetta hafa verið ég veit ekki hvað það sem vitna í hann kall sem að Ragnóma, hann orðinn svo umdeildur kokkur. En hann á vin sem garðyrkjubóndi. Og hann hefur þróað þetta svolítið og að sumiliti var svona kveikjan á norræn eldhúsinu byggði svolítið á þessu. Að við töldum að því að var svo stór uppskeran alls þar annars þar. En þá uppgötta menn á því að Guð einhvern veginn þannig að ef þú býtir svona stóran tómat að þá en síðan svona lítinn tómat eða svona stóran tómat í það sem sólin skín og svo svona lítinn tómat í Mosfellsbæ en þá allt bragðið sem í þessum inn í þessum. Akkurat. En það hafið þið smakkað íslensku jarðarberin sem við erum að rækta bara út í garði. Þau eru lítil og ótrúlega sæt og góð. Það sem við ættum að vera að gera til þess að bjarga íslensku landbúnaði væri að stunda starf eins og Tómas Pónsi og fleiri. Það að finna eitthvað sem ræktað hér sem að en við erum bara alltaf kærlaus með þetta. Ég held að við séum ekki einu svona Ég mikið dálæti á svona einhverjum sem að fylgir ástríðinu sinni og bara hættir að spá í einhvern veginn hefðbundið vinnumarka og fer bara og hann segir, ég geti haft það mjög gott að því bara að selja tómata en hann að gera þetta í einhverjum svona hugsjóna svona á einhverjum þeim þannig. Það bara skáld. Já, hann listamaður náttúrulega, já, nákvæmlega. Já, skáld sem virkir í mold. En þetta ekki bara eins með atvinnulífið. Við erum á kolrangri leið að stærstu og feitustu tómatarnir í atvinnulífinu sem með 10 milljónur á mánuði. Eru það ekki litlu tómatarnir í atvinnulífinu sem við eigum að bera miklu meiri virðingu fyrir heldur. Mest djúsi. Já, mest djúsi og alast upp kemur að besta út úr þeim við aðeins erfiðari harðbítli aðstæður heldur. Þannig kveikjan að einhverju góðu verður til hjá mönnum eins og Tómas Pónsi. Svona einhver gæti afskrifa þetta sem bara einhverja þráhyggju eitthvað rugl og hann byrjaði í þessu vegna þess að hann var sjálfur veikur og þetta svona hann bjargaði lífi sínu þetta alveg djúpstæð kveikjan djúpstæð inn í honum sjálfum og þar með sem meikar sens í heiminum. Við þurfum öll að heyra í tómat svona verða góður hluti til ná honum. En við erum alltaf mikið í því að reyna að búa til eitthvað svona módel, eitthvað grind nota eitthvað tölfræði allt og stóran bragðlausan tómat. Já. Það náttúrulega maturinn þannig að það þetta bara stærsta vandamál okkar það að búið að taka matinn úr matnum okkar. En ég líka tala um þetta í yfirfæriðri merkingu. Líka bara yfir í manneskjurnar. Bara allt og margar manneskjur sem eru allt og stórir, bragðlausir tómatar. ekki hvali, en það að við fylgst með æsispennandi sakamálasögu Landhelgisgæslan versus Watson. Já, ég hef hans fylgst með því og mér finnst gaman hvernig þeim fyrirgeða að ég ætla að nota þetta orðalaga en það eins og þeim rísi hold í Landhelgisgæslunni, þetta svo gaman og dómsmálaráðherra má segja að konur rísi hold henni finnst rosa gaman líka og þetta svo, við þurfum að fara aftur til 74 eða eitthvað til þess að finna einhverja svona landhelgis stemningu og vondu kalla og við að sigla í kringu þá mér finnst þetta mjög svona espað, mér finnst orðalagið, hlaðið ágætur annars upplýsingafulltrúi Landhelgisgæslunnar Ásgeir heitir hann segir að bjarga líf og limum þetta svo yfir og þú verður bara fyrirgefa mér en fyrir mér þá þetta bara þetta er alvarlegt mál í sjálfu sér en framsetningin gera þetta hálfgerðum brandara. En hvað er alvarlegt við þetta mál? Það er alvarlegt náttúrulega að vil sigla og þvælast eitthvað fyrir einhverju sem að fara að drepa hval. Jú, ég held að sé nú alvarlegt þannig séð að Hverjum mótmæli, ég meina já, en þú myndir samt ekki vilja fá bara flotan úr öllum heiminum til þess að stoppa okkar. Já, ég veit það en það er allavega viðbröðin og orðin sem eru notuð og þessi standpína eins og ég kallaði það áðan ég skil ekki neitt. Það bara spretta á mönnum svona, hvað heitir þetta, herða nákvæmlega.
Og svo rendur upp eftir allir ermi. Já, upplifir þú þetta ekki? Svona Sko ég fylgist ekki með þessu, þetta og já, bara einhvern veginn, vona að einhverjar aðrir viti hvað er skynsamlegt að gera, en ég sé það, kannski þetta svona skemmtilegt verkefni við Landhelgisgæsluna, ég skil það. Það stendur engin ógnað þessum bát, sko. Nei. Og hann að mótmæla. Ég held að megi mótmála. Við mættum standa fyrir utan sláturhúsið á Hellu, þar sem verið að drepa lömb og mótmála því. Þeir vitna í einhverjar upplýsingar á netinu sem að hafi komið fram frá Paul Watson sem bendi til þess að það gæti verið einhver aðeins ógn. Já, en ég veit svo sem hann ekki að nota þetta með því að vera svona stórkattalur í yfirlýsingu vegna þess að hann veit að viðbrögðin verða svona. Jú, það getur meira verið. Já, það er góður upplýsingur. Ef við komum til að segja bara, já, halló, ok, blessar. Hver var það? Þetta var Watson með eitthvað frá... Já, akkurat. Það var málið bara. Já. Það var sigla einhverju skipum eitthvað og allir komnir með eitthvað svona nætur sjón eitthvað. Ég sé allavega ekki múæsinguna í þessu sem Landhelgisgæslan hefur fundið, ég sé hann ekki. En það er önnur frétt sem ég var áhuga á vegna þess að ég var að koma norðan. Ég var í Öxnadalnum á móts við Hraun, þar sem Jónas Hallgrímsson fæddist. Það koma 2 þyrlur. Það sem að bein hans hvíldu í eina viku. Það koma 2 þyrlur, hlið við hlið. Svona í lágflugi. Já, lágflugi. Og ég hugsa strax Trump. Trump-stelpan og koma frá Deplum. Og svo les ég Moggan í morgun og þá segir Siggi Bogi Sævarsson, vinur minn, sem var nú lengi með mér, okkur alltaf því hvað þau hefur orðið ánægð með að sigla út í Drangey. Dóttir Trump og hvað er ekki kæristan eða eiginmaður hennar? Ég held þessu harðgift. Já, harðgift. Og þeim leist svona rosalega vel á Norðurland og Skagafjörð og Drangey og gaman að gista á Deplum, þessu luxushóteli sem er í eigu einhvers bandaríks auðkýfing sem ég man nú ekki alveg hvað heitir. Nema það að svo skömmu eftir að fréttin kemur, það var tilkomið mikið að sjá þyrlurnar og maður svona átti að segja á því að já, Ísland, þetta litla friðsæla Ísland, vá hvað það lítið til þess að breytist, Og svo skömmu eftir að ég las Moggan í morgun, þá byrjaði Guðmundur Andri Thorsson að skrifa að þetta væri nú ekki endilega það sem við þyrftum á að halda, að Trump fjölskyldan fengi áhuga á Íslandi. og hvort næsta landtaka eða hertaka er ekki bara þá Drangey eða aðri staðir sem þau rífast af þarna, hvort sem það er Norðurlands eða Sunnurlands, austan eða vestan. Þannig að mér finnst samhengið í þessari frétt, mér finnst það svolítið annað heldur en hefur verið rættum. Þetta Tengdason er náttúrulega sá sem að smíðaði samninginn Gaza sem er bara risastórt fasteignaverkefni sem hann ætlar að græða á. Eru þetta ekki makaliðar frá helvíti þau tvö, bæði? Maður myndi ekki vilja að líf sitt myndi flækjast inn í þeirra líf. Nei, á ég segi ykkur, ég nefnilega lenti í svona skemmtilegu atviki fyrir nokkrum árum, þá var ég með íbúðinu mína á leigu, ég var í sumarfríi og hún var á Airbnb og það var svona maður í fjölskyldunni sem sá að leigja íbúðina og svo sendir mér skilaboð og segir að það sé áhugi fyrir íbúðina á einhverjum tíma og ég fer og senda hann skilaboð og fer eitthvað að spyrja út í þetta og hann segir já, þetta er Ivana Trump sem ætlar að leigja íbúðina hérna og ég segi eitthvað Þetta verður ekki fréttir af þessu því að hann skildi íbúðin eftir í rúst. Bíddu, nei, þetta er ekki það mál. Þetta er ekki það mál. Er það ekki rauðverði í sonurinn þetta? Nei, þetta var öðruvísi saga, nú ætlum ég að klára. Það gerist sem sagt, hann segir að Ivana Trump sé að koma og hún sé mjög spennt fyrir að fá að vera svona í miðbænum og vilji endilega leigja íbúðina mína og ég segi, veistu, ég veit ekki hvort ég er tilbúin til þess að bjóða henni inn á mitt heimili og hann segir hún er tilbúin að borga góðan pening fyrir og við eigum hann að langt spjall, bara langt fram til kvöldi þar sem við erum með einhverju diskussion og hann að telja mig trúum að þetta sé góðu díl fyrir mig og svo segir bara, er ég eitthvað að segja, herri, ég ætla eins að fá að hugsa þetta og þá segir hann, en ég held að þú gætir hafa ætlað að tala við annan kalla heldur mig þetta mál, getur það verið? Þá er þetta bara
ég hafði sendt á vittlisa mann sem hafði tekið svona vel í þessar pælingar og bjóð til þessar lygasögum Íminu Trump og verið komið til ásins. Þannig að þetta er nú einu samskiptin eða vitneskjan sem ég hef hana. Það voru fréttir hérna, ég man ekki hvað þessi sýnir að segja. Það reytir svona rauðhörður. Hann kom hingað. Já. Erik? Já. Pétur mann allt. Passar hérna hans rauðhörður. Já. En ég held að það verið tengslu bara við Iceland Airways eða eitthvað svolítið. Og hann skildi eftir íbúðina í algjöru rúst. Og fyllir í einhverju Amerikanar að skemmta sér í rauðakverfinu í Reykjavík. Vá. Hægða sér eins og Eiríkur Rauði rétt eftir hann fann Grænland. Ég núna vona ég að Trump sé ekki að hlusta á okkur. Bara ykkur að segja. Þið fær ekki til Bandaríkjanna úr þessu. Nei, talandi það er hérna hún, hvað heitir hún, Svala Kristín, sem hefur stundu komið hingað að ræða þig, málfrelsi. Býr í Svíþjóð. Malmö. Já, hún hérna er sennilega leiðin til Bandaríkjanna. Svala Magnea Ásdísadóttir. Já, ok. Ég sá status frá henni á Facebook, hún er sennilega leiðin til Bandaríkjanna, en hún er samt ekki vissum hvort hún lendi í vesinni, bara út af hennar pólitíska vafstri. Og ætli þið séu orðin bara all margir sem að velta þessu fyrir sér, þekkið þið það? Sem hafa fengið nei. Nei, sem eru bara hrættir við að þeir fara til grípi Bandaríkjanna. Og bara segja, býtu, ert þú ekki að vinna á samstöðin? Ert þú ekki einhver vinstri brjálaður ótaklingur? Við ætlum að halda þér í gæsluvarðhaldi í viku. Það er ekkert víst að þú komir aftur tilbaka. Erum Bandaríkin hérna komin þangað í huga fólksins? Ég veit það ekki. Svo heyrir maður að fylgta fólki sem er bara að fara að spila golf og er að fara í leikhús og er að Það er kannski fólk sem hefur aldrei gengið Keflavíkurgöngu. Nei, líklega, sko. Og Bandaríkin eru svo alls konar. Málfrelsið og tjáningafrelsi og frelsi til að mótmæla er fyrir fólki sem gengur Keflavíkurgöngu og svona. Það er ekki fyrir fólki sem að spila golf. Þú veist, ég meina allri virðingu fyrir fólkinu sem spila golf. En ég get alveg sagt við fólkinu sem spila golf að það ætti að leggja töluvert á sig til þess að verja tjáningafrelsi og málfrelsi hinna. Já, meinur að fara til Bandaríkjunum og beita sér. Ekki fara til Bandaríkjunum. En það eru til alls konar leiðir til þess að... Kanadamenn gera það ekki. Ég held að sé bara 25% fall í ferðamennsku frá Kanada til Bandaríkjana. Þeir bara, akkur ætti ég að fara til Bandaríkjana? Hugsa þeir. En má ég koma því að, því ég var að tala við hann Vitta í Greifunum hérna áðan og það eru nefnilega til aðra leiðir heldur hann að mótmæla að bæta heiminn og að leggja þetta mörkum. Og hann talaði sérstaklega þetta Trump dæmi og hann sagði ég hef bara valið að vera besta útgáfuna sjálfur mér og hverju degi frekar heldur en að eyða Þetta er stærsti frasi nýfrjálsíkjunar sem að Trump er skilgetið aðkvæðum að vera besta útgáfuna sjálfur sér. Já, allavega það sem og ég kann svo vel að meta þessa afstöðu að hann er að tala orku og hann er búin að fara í gegnum heilmikla vinnu með það að vera illa haldinn, hann er sem sagt í Greifunum og ég segja frá þessu einslagi. Það er ekki bara kemur ekki í viðtalinu eftir. Já, nei, má ég aðeins segja, þetta er svo skemmtilegt, En það sem er áhugavert er að hann var í alla helgina að spila á fullu á sveitaböllum út alla bæ, kemur svolítið hás og er að tala andleg mál og hans vegferð frá því að vera kannski svona aftengdur með athyglisbrest og í burnout og í streitu og kvíða og eitthvað svona yfir í það að vera svona sáttur og sæll í lífinu sínu og í sjálfu sér. Og þetta, ég greip þetta sérstaklega og því að hann var að tala ég vel að vera ekki í einhverju baráttu, ég langar bara að vera í sátt og hann nefnir sem dæmi sem ég var svo áhugavert. Ég sagði, nota orðið, er það erfitt? Var þetta erfitt? Og hann sagði, ég nota ekki orðið erfitt. Finnurðu hvernig orðið erfitt er einhvern veginn þungt og það er sem sagt heilmikil umræða Þetta er eiginlega guðspjall nýfrjálsíkjunar sem er það að ef að þú ert að skýta launum ykkur stöðar verður besta útgáfan sjálfur. Ef þú ert veikur og stendur illa og hefur orðið fyrir óréttlæti samfélagsins það er ekki samfélaginu að kenna. Þú ert ekki nógu góð útgáfa sjálfur
Já, þetta skiptir, kannski ert þú að grípa þarna eitthvað, ég vil ekki gera lítið úr þessu viðtali, þetta var briljant viðtal og hann, Kristján Viðar, ofsalega flottu viðmælandi og hann og Tómas að fara aðra leiðir í að berjast fyrir betri heimi heldur en að mótmæla. Það er pointið mitt. Og ég vil bara að það sé metið að verðleikum að það er til alls konar leiðir til þess að bæta heiminn til dæmis bara með því að ég trúi því til dæmis að hugleiða geti verið mjög gagnlegt til þess að bæta heiminn. Það er samt að segja þessi svolítið stigsmunur á því að búa til flytja til landsins æta tómata og rækta þá upp í kuldanum. Þessi munur á því heldur en að vera að hugleiða eða ganga á esjuna eða svona það sem er kallað að rækta sjálfa sig. Því þú verður að lifa og eflast í samfélaginu sem þú býrð í. Já, en getur það hefði átt saman? Stór hluti af áróðri nýfrjálshyggjunnar að vera besta útgáfa sjálfur sér, snýst ekki það. Eiginlega það að snúa sér frá félagslegri virkni, þannig að hún gagnast hvað sem ekki, verður bara vonbrigði og sárendi. Þess vegna ætla ég að búa til í kringum mig velja það. Já, ég skildi það öðruvísi, sko. Ég tengi þetta, við það frekar einhvern veginn að og það er náttúrulega bara, ólíkur hugmyndaheimur, sko. Ég trúi að það skiptir máli hvað við hugsum og hvernig, hvort við séum öll í hausnum eða í hjartanu og þannig að það er svolítið. Hvernig ætlar að vera í hjartanu? Besta leiðin til að vera í hjartanu er að segja að þú sért, tökum bara eitthvað dæmi, segjum þú sért bara leigjandi að borga svífurður að háa leigu. Þú getur farið og reynda að hugleiða þetta í burtu. Besta leiðin er að hitta fólk sem er í sömu stöðu og þú, deila með þeim reynslu og taka þátt í baráttu við að breyta þessu kerfi sem er að kúa þig og drepa. Ég er náttúrulega bara skítrætt að færa rökræði við því Gunnar Smári, þú ert náttúrulega sérfræðingur í því að vera sannfærandi og ert með mjög skýra afstöðu, en það er alveg, ég virði það og mér finnst alveg fólk með... Þetta er það sem okkur vantar helst í samfélagið. Já, ég er ekki viss um það. Ég get alveg trú að það veri... Við ættum að labba og vera við endan á, hvað heitir þetta, rótumesju, þegar fólk er að fara að hlaupa þarna upp, komandi úr einhverju vinnu þar sem það er kannski einmitt að hækka húsaleguna hjá okkurum, er raunverulega að vinna í einhverju sem að stríðir gegn samvisku þeirra, sem er ekki fullnægjandi vinna og til þess að ná einhverju fríð í sálinu þá verður að hlaupa upp á esjun og aftur niður áður að fyrir að borða kvöldmat og fyrir til fjölskyldu sinnar. Við höfum að segja þetta fólk, hættu bara í vinnunni, farðu og starfaðu við eitthvað sem er gefandi. Og við höfum að fara og opna öll jógastúdíóin og segja komið út, förum og breytum heiminum. Og svo eigum við náttúrulega að labba til kallana sem eru núna í heila mánuð að drekka bjór og horfa á fótbolt og segja pælið í allu tímanu sem þið að eyða í þetta, drengi mínir. Hvað við gætum gert stórkostlega hluti. Ef við getum varið þeim eitthvað í annað heldur en að vera að horfa á rassin á einhverjum fótboltamönnum. Pétur, ertu til í að klippa aðeins yfir á mig? Ég er skilnaðarbarnið núna sem ég læt mjög lítið fyrir mig fara sem skilnaðarbarn í umræðinni. Það er ágætt að við tölum tilfinningar okkar núna. Við erum búin að kynna eitt efni sem er Greifinn, sem spilar hljómborð ekki eins og þú. Jú, og við vorum keppinautar einu sinni, ég og Viddi. Ég var hljómborðsleikari Stöðukompanísins og hann var náttúrulega hljómborðsleikari Greifana. Og við vorum betri en þeir hafa nú ekki rætt þetta, en við bjögum til betri músík og við fengum fleiri gesti og við vorum miklu flottari hljómsd heldur en Greifana. Það eru þín orð eins og þetta. Heyrðu, en nú eru þið allir 60 og þeir eru ennþá hugsaðir það. Já, þeir eru grjótari. Þannig kannski er það huglagslega sem að skila sig þarna. Rolling Stones er besta hljómsveit í heimi og ég er ennþá að. Ég var ekkert að meina það sem ég sagði áðan með það. Ég ætla að slá að þráðin til Þórs Hilmarssonar og tala heimsmálin. Það er einhvern veginn að við ætlum að við ætlum ekki að búa til nýtt efni í júlí, við erum með endursýningar og þess vegna ætla ég að taka svona 2 fasta gesti. Við myndum drepa okkur ef við tækjum ekki smá sumar. Ég ætla að tala við Hilmar Þór Hilmarsson heimsmálin, ég held að við ræðum fyrst og fremst evruna og Evrópu og ástandið þar í Evrópubandalaginu og svo ætla ég að fá hann Ragnar Baldursson hingað, Kínafræðing. Við ætla að tala við hann Suður Kínahaf og Tævan. Því ég held að vanti svolítið upp á það við áttum okkur á því af hverju þetta er mikilvægt svæði og hvað er Tævan raunverulega, af hverju
af því það er svona svolítið líkill að Suður Kínahafi. Og ég veit ekki hvort að þið hafið hlustað á samtölun okkar, en hann er svo skemmtilegur sögumæður og mikill fræðari. Ég hlustað á sömt. Ragnar. Að ég held að það opnist fyrir augum fólks hvað Suður Kínahafi er. Er þetta bara eins og Miðjarðarhafi kannski? Eða eitthvað? Ég lærði þjóðfélagsfræði í háskólanum fyrir mörgum árum og þar var einhver kennari, prófessor, sem hélt í fram að Kínverjar hefðu haft getu fyrir eitthvað x 100 árum til þess að taka allan heiminn. En það hefði ekki verið bara í þágu hugmynda þeirra sjálfa sig og stöðu þeirra í heiminum. Síðan hef ég haft áhuga á Kínverjum. Herðu, en þú ætlar að tala fasteigna Já, það er náttúrulega bóluna sem sprakk. Já, það var aldrei bóla eða hvað var þetta? Það er náttúrulega raun verðlækkun er það ekki á eignum víða og sama tíma og skuldirnar fara upp sko. Þetta er viðkvæmt ástand. Og hann ætlar að koma hingað, fasteignasalar allir reyna að tala niður hvað þetta er frosið og það fyrsta sem ég segi alltaf það nei, það er ekki frost. Af hverju byrjaði Nú er rétt í tími til að kaupa. Af hverju byrjaði öll samtölu á að segja nei, það er ekki frost. Jú, það er vegna þess að það er alltaf mikið frost. Og mér langar bara svona til þess að fá kannski aðeins mér á dýftina hver staðan er og hvað það þýðir fyrir fólk sem á sínar örfáu krónur bundnar í einhverjum lánum fyrir það að eiga 1/10 í steinsteypunni sem það býr í. Og hann heitir Páll Heiðar Pálsson. Ég ætla líka að ræða við hann til hliðar mjög áhugavert mál að hann er á fasteignasöluna Pálsson og það er einhver í gæjar búin að stela nafninu á hann. Og það var einhver dómari sem samþykti lögbann á gamla nafnið sem er samt upprunalegt. Ég ætla að heyra hann líka út af þessu. En hitt náttúrulega hefur meira þjóðfélagslegt vægi. Það þarf að berjast í dómstólunum fyrir nafninu sinu. Já, það er rosa skrítið. Ótrúlegt sko. Ég er forvitin að vita hvort að það eru margir í kringum með ungir sem er að þreifa fyrir sig hvort á ég að slá til og kaupa núna eða á maður að bíða. Já, er rosa góðu tími núna. Já, það er allir að spyrja sig að því. Það er yfirleitt þannig, reglan er svo að þegar fasteignasalinn segir að þessi góðu tími, þá var það ekki góðu tími. Mér langar líka til þess að vita að þegar þíðan verður, þegar frostakaflanum líkur, getum við þá átt vonað þetta rjúki bara allt aftur upp 10-20%? Ef vextir verða kerði niður og þá var það sem gerist. Það gerðist náttúrulega í COVID, það sprengdist upp fasteignaverðina og það hefur ekkert hjaðnað niður í það sem áður var. Þannig að það má kannski aðeins skoða hver staðan er í dag miðað við hvernig hún var fyrir lágvaxta tímabil Bjarna Ben og Ásgeirs í Seðlabankanum. Og mér líka allt í lagi að ræða 3 stafa skammstöfunina sem að gerir allt brjálað, þannig að ég ætla bara að kvísla hana ESB í þessu samhengi. Bara þú veist, hvað þýðir þetta? Ef við myndum ganga í ESB, er þá bara þessum tröppugangi, þessum brjáluðu sveiflum það er húsnæðiskreppa á Spáni til dæmis. Já. Það er líka mörguleiti hafa Svíar hafa förnað svolítið þeim tök sem þeir hafðu á húsnæðismarkanum. En það er bara alls konar í ESB held ég. Herru, ein spurning, verður ekkert nýtt efni, nú eru þær held í upptökum talaði við mig Rauðaborðið fer í við ætlum að taka upp gamlan síð Ríkisútvarpsins og hafa ekki Loka í júlí. Við ætlum að útsettingar við gerum þetta alltaf í trausti þess að við framleiðum 4-5 tíma á dag og það er engin nema Tómas Mónsi sem hefur séð allt saman og þannig að við treystum því að við getum tekið úr sarpnum okkar og sýnt efni á þess að fólk sé einhvern veginn að rekast á eitthvað sem hefur búið að sjá aftur. Og þær eru áfram á föstudagskvöldum. Já, þess að talaði við mig. En við ætlum að vera hérna á morgun, en við skulum ekki kveðja og mikið. Við ætlum að reyna að hafa ítalegri kynning á morgun, eða ekki? Er það ekki einhver pæling? Jú. En ég ætla bara að því við erum búin að ræða raunverulega mikilvægi áskrifenda, og það hefur komið fram hérna að fólk getur borgað meira heldur en grunnáskriftin eða vill, og fólk getur í meins að valið sér upp eða vill borga eitthvað allt annað, eins og Tómas gerir. En við ráðum ekki við að gera það í gegnum kort hjá fólki, en þeir sem að gera þetta er að borga okkur svona aðrar uppæðir, að þeir fá sendar kröfur í heimabankan og það er nóg að senda mér bara kennitölu og netfang og þá getum við sendt ykkur hvað svo sem að þið viljið styrkja samstöðunum, jáfnvel bara eingreiðslu ef þið viljið hafa það þannig. Við ætlum að skjóta inn smá auglýsingum og svo hefjast viðtöl kvöldsins. Það er skammar
að segja það að helmingur 15 ára drengja kunni ekki að lesa. Þeir kunna að lesa. PISA-prófið mælir getu í því að lesa milli línanna erfiða fræðilega texta. Það beinlínis skrumskæling þeirra mælinga að halda til fram og með því sé hægt að segja að helmingur drengjan okkar kunni ekki að lesa. Mótum framtíðina saman. Kennarasamband Íslands. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Öflug verkalýðshreyfing lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands, samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Þá ætlum við að ræða fasteignamál þegar líður á spjallið, ætlum við að ræða það hvort fyrirtæki geta bara tekið nöfn annara fyrirtækja, hent þeim til hliðar og skrýtt sig, fyrri nöfnum, en það sem varðar fleiri Íslendingamáli hvað svona að gerast á fasteignamarkaðinum heilt yfir og hann kominn hingað, hann Páll Heiðar Pálsson, fasteignasali, vertu velkominn. Kæra þakkir. Ég hef verið í nokkrum veislum undanfarið, svona stúdensveislum, fermingaveislum og alls konar veislum. Það mjög oft einn fasteignasali í hverju veislu. Já. Og þeir byrja alltaf á því að segja nei, það ekki frost, nei, það ekki frost, nei, það ekki frost á markaðinum og þá fer maður að hugsa að það lítur að vera rosalegt frost á markaðinum fyrst að allir fasteignasalarnir allstaðar byrja á að tala að það sé ekki frost. Nei. Hve dauður markaðin sem stendur? Ég tala bara út frá tölfræði, sko. Þetta svona, mér reiknast til að á þessu ári þá meðaltalið 23 kaupsamningar á hverjum degi. Okay. Þannig að það svona meira heldur en fólk ímyndar sér. Þetta náttúrulega svona 10-12% minni sala heldur en var á sama tími fyrra. Það ekki meira? Munurinn ekki meiri? Nei, munurinn ekki meiri nefnilega. Okay. Og það töluvert minni sala samt heldur en var 24 samt, en 24 var svona pínu fráviks ár út af Grindvíkingunum. En meiri sala heldur en var 23 þegar vextirnir fóru sem hæst, sko. Þannig að þetta allt í lagi. Íslandsbanki gerði rosalega flotta greiningu, tók bara mörg ár aftur í tíman og svona staðsetti markaðri miðað innan heitur eins og var 21 og náttúrulega 2007 og út frá því að vera mjög kaldur eins og var 2009, 2010 og hann ekki kaldur og hann svona rétt undir því að vera volgur, ef maður getur sagt það þannig. Þetta allt í lagi, þú veist, það bara staðan. Sko. Við erum kannski undir áhrifum á þessari pólitísku umræðu sem átti sér stað fyrir sveitarstjórnarkosningarnar og það náttúrulega spísar fólk sitt tal, það og íkir og það voru ansi margir sem héldu því fram að það væri bara allt bott frosið rétt fyrir sveitarstjórnarkosningarnar en það samt ekki þannig. Það ekki frosið, þetta sko ef ég þyrfti að velja á milli þess að hafa tíman eins og þeir eru núna eða eins og var 21 þar sem var 35% hækkun tæplega á einhverjum 16 mánuðum sem náttúrulega raun og veru undanfarið þeirri stöðu sem við erum í dag þá myndi ég frekar velja tíman sem við erum núna. Þú veist, fasteignaverðið standi í stað, það geta allir keypt, það geta allir selt. Það hins vegar áhugaverð tölfræði í dag, sko, að meðal fermetraverð auglýstrar eignar á höfuðborgarsvæðinu í kringum 885.000 á fermetrin. Meðal söluverð hins vegar í kringum 800.000. Þannig að margar af þeim eignum sem eru búin að standa lengi og vera lengi í sölu að þær eru mjög líklega bara ofhátt verðlaðar. En ekki óseljanlegar, það það sem þú Nei, ég meina ef þú setur eign á markað og hún auglýst á markaðsvirði þá eru alla líkur því hún seljist innan svona 60 daga eitthvað svoleiðis. Þá ætla að koma kaupandi. Foreldrar ungs fólks sem að nálgast fasteignakaupa aldur spyrja mig af því ég hef aðgengi að mönnum eins og þér biðja mig að spyrja mann eins og þig hvort þessi góðu tími núna til að kaupa fyrstu íbúð í þessu ástandi sem núna eða hvort fólk eða bíða. Ef þú segir satt aftur
Fasteignasalar eru eina stjætti sem please viltu segja satt. Þú spyr aldrei kokka við að segja satt hvort það sé gott ef maður horfir bara á hvenær gott að kaupa og hvenær gott að selja. Þú veist, gott að kaupa að þegar framboðið mikið, eftirspurn lítil og hvenær gott að selja, það þegar eftirspurn mikið og framboðið lítið. Já. Nú framboðið mjög mikið og eftirspurn í svona hófærð, ég minna það hefur verið meira eftirspurn. Þannig að það eru allar aðstæður og það mjög margt bendi til þess að þetta sé góðu tími til að kaupa ef þú getur. Já. Og þú nærir verðinu svolítið niður. Þú getur samið, en það er svona rauðflögg. Þú þarft að, sem betur fyrir kaupendur orðinu mjög klárir í dag. Þeir láta ekkert bjóða sig hvað sem er. En það eru svona... En hvaða rauðflögg Sko, rauðflöggin eru þau, að vita nákvæmlega hvort að verðið að eignir svolítið að kaupa, sem hefur áhuga á, sem auglýst, hvort þetta sé sanngjarnt og ósanngjarnt verð. Þannig að ef við tökum sem dæmi, bara það er 60 milljón króna íbúð og það sett á hana 69,9. Hún búin að vera 3-4 mánuði sölu. Svo kemur einhver inn og býður í hana 67. Viðkomandi upplifir það að hann sé kannski að fá 3 milljón króna afslátt. Á meðan ég upplifir það að hann hefur kannski borgað 60 milljónum og mikið. Þannig að sko kaupendur í dag, að ef þeir eru rosalega vel undirbúnir og það er fullt af verkfærum til þess að sjá og meta verðgildi eignarinnar. Auðvitað getur verðgildi líka, þú veist, lágu verðin getur haft útskýringar á því að það eru framkvæmdi framundan, það eftir að endurnýja allt í íbúðinni eða eitthvað slíkt og meðan önnur íbúð sem kannski sérst á hærra verði þessu búið fjárfesta gríðarlega mikið í eigninni. Þannig að það eru margar ástæði fyrir því. Þú getur alveg séð 200.000 króna fermetra verð á fermetraverði innan bara þessuna sömu götuna. En já, ég get með svona góðri samvisku, ef ég get orðað notið satt, að ég myndi alveg með nokkuð góðri samvisku að segja að þetta er allavega ekki slæmi tími til að kaupa. Nei. Þú veist, þetta er eins og 22 í mars 22, það var kannski ekki besti tími til að kaupa til skemmri tíma. Ef þú getur kríað út nokkra millur frá foreldruðinum, þá er þetta ágættur tími til að kaupa. Já. Því að síðast þegar þú varst hérna eða næst síðast, þá sagður mér að það væri alveg heyrði til undantekninga ef ungt fólk keypti íbúð með eigin fé einungis. Já, það fær beinið óbeina hjálp. Ég var einmitt með kynningu hjá Húsnæðis- og mannvirkjastofnunum daginn fyrir fyrstu kaupendur. Það var Björn Berg með fyrirlestur sem satt svolítið í mér og komið svolítið góðan punkt að fá hann í spjall. Hann komið mjög góðan punkt sem til dæmis þegar þú ert kannski búin í háskólanámi, býrið ennþá heimi hjá þér, farin út af vinnumarkaðin, ert kannski með 500 krónur útborgað. Og það sem mjög margir detta að safna kannski 200.000 á mánuði. En þá ertu kannski með 300.000 til að leika þér, en þú ert ekki með neinar, þú ert ekki borgarinn lánum, þú ert ekki borgar leigu. Í raun og veru ættur bara skamta þér 50 til 100.000 og safna 400.000 mánuði. Meiri aga. Miklu meira. Sleppa, kaupa nýjan iPhone, sleppa utanánsverðum. Þú veist að með þú ert að safna, þá er þetta svo fljótt að koma fyrir útborgunni. Þannig að það hefur ekki verið öll þessi úrræði fyrir fyrstu kaupendur í dag. Það hefur aldrei, bara eins og þegar við vorum að kaupa okkar fyrstu eign, þá var ekki til eitthvað sem heitir hlutdeildarlán. Þá var ekki til eitthvað sem heitir 90% lán. Þannig að það er svona miklu betri aðstæður í dag, endur 40%, þetta er aldrei gerst í sögunni að yfir 40% af þeim sem keyptu fasteignir í síðasta mánuði voru fyrstu kaupendur. Þannig að það er alveg ótrúlega tölfræði, þannig að fyrstu kaupendur eru duglegir en þetta er gert með hjálp. Það er alveg á hreinu. Þetta er áhugaverð breyting á háttum og hugum okkar og þessi tíðarandi náttúrulega þekktist varla þegar ég var ungu maður. Sko. Hvernig keyptir þú fyrst íbúðina þína? Já, ég var á milli 2030, man ekki alveg. Hvar var hann? Manstu hvað hann var? Hún var fyrir norðan. Ok, Akureyri? Akureyri. Já, manstu hvað borgaði fyrir hana? Já, 4,9. Já, og örugglega upplifað að borgaði mikið. Ég var reynda svolítið hrifinn af þessum díl, sko. Já, ekki. Minnir að hafa verið sett á 5,3. Já. Hlutfallslega var þetta Ok, það er rosaleg. Já, það er niður 400 skall af 5,3 sko. Já, og hvernig fjármagnar þetta? Hvernig var þetta? Með lífeyrissjóðsláni. Hvað manstu hvað það hátt? Það var 1 milljón. Lánið? Varstu með hitt í útborgun? Nei, ekki allt. Nei.
Ég var með annar lán. Já, ok. Hvaða helvitslán var það? En hvernig safnaðir fyrir útborgun? Það hefði bara gerst á löngum tíma. Sko. Já. Það er endilega svolítið þegar ég spyr fólk sem er sko komið yfir 50 eins og ég, að þá er bara svarið yfirleitt bara, ég vann bara meira. Ég fór bara á land eða, og líka þá gæti maður líka borga útborgun yfir ár. Skilur eins og ég, þegar ég kaupi eignina fyrstu íbúinu mínu upp í Gaukshólum, kaupa hann á 5,7 milljónir 1997 og útborgunna gæti ég borgað yfir 12 mánuði. Það hjálpaði mjög mikið og það reddaðist. Þannig að nú þarf maður að breyða 10 milljónir. Já. Veist. Já, ég segi stundu sögun á pappa sem var svona í hálfgerðu vistarbandi, sko, hann var ekki elsti sonur en ekki sá sem tók við búinu. Og bjó bara með systkinu sínum hann í sveitinni í Vogum í Mývatnssveit, sko. Já. Svo kemur mamma til sögunar, töluvert yngri kona heldur en hann var. Ræðst til starfa sem ráðskona þarna á nálegan sveitabæ. Pabbi verið skotin í henni. Já. Þykist vera að selja kálf. Já. Hann sagði það alltaf við kallana, já, ég er að reyna að selja kálf. En þá labbaði hann yfir á næsta bæ og kisti mömmu, sko. Já, Lítið flott hjá hann, alltaf að selja kálf. Já, notaði hann sem afsökun kannski. Já. Einmitt, það þurfti að vera, þú náttúrulega gast ekki sagt þínum frænd systkinum að þú væri bara að eiga tíma á einhverja vitleysu, einhverja rómatík. Akkurat. Það var betra að reyna að selja þannig kálf. Þau allavega kynnast ekki á Tinder. Nei, þau kynnast ekki á Tinder. Síðan verði ástangin og pappi þau ákveða að rugla saman reytum og pappi ákveður að fara út úr vistabandinu og gerast sjálfstæðar og sinni eigin herra, eins og náttúrulega hlýtur að vera það besta þegar fólk hefur kynst konu, þegar bóndi hefur eða kall hefur kynst konu. Og hann fór til Vestmannaeyja og hann var þar held í 6 mánuði. Og hann kom tilbaka með pening sem dugði til þess að hann reisti sér hús. Og hvað fór hann að gera í Vestmannaeyjum? Fór hann þá í... Ég held að hann hafi bara unnið 22 klukkutíma af 24. Já. Í fiski þá eða hvað? Já, bara á öllum mannskotanum. Já. Pappi var laghendur, sko. Hann gæti riggað upp húsum, hann var sjálflærður múrari, byggingamaður og bara svona flinkur gæi, sko, mjög þægilegur. Og hann sem sagt, hann reisti sér hús eftir 6 mánaða afkomu. Og hann leyfði sér aldrei neitt nema einu sinni. Einn sunnudag var hann í aðstæðum þar sem hann var næstuði dauður úr þorsta. Og hann var alltaf með samviskupið út af þessu atviki, að í stað þess að reyna samt að harka af sér, hann var einhverjum mjög öðrum aðstæðum, það var ekki aðgengi rennandi vatni. Þá kaupir hann sér eina maltflösku. Eina flösku af malt. Slá um sig. Þessi kaup nöguðan alla hans hunds og kattartíð eftir þetta. Það hafa leyft sér þetta? Já, að hafa leyft sér og sko það var aumingjaskapur. Hann þurfti ekki að gera það. Hann hefði átt að geta bitið á jaxli. Já, akkurat. Þetta nú sko það sem við að eiga. Þetta er samanburður. Akkurat. Ég meina ég með mjög eftirminnilegan kaupanda sem er sem sagt vinur dóttur mínar. Já. Óbúslega vel gefin var handbolta fyrir í Vestló, brillera þar, útskrifast þar. Hann hendir sér bara sjóinn, næsir í fullta pening, síðan að læra upp í Háskóla Íslands og sem sagt næri peningin og kaupir sér íbúð og hann leigir hann út bara til að koma sér inn á markaðin. Þetta innu ár síðan, sko. Já, Þannig að sko, þú veist, þetta er svona, stereotypan fyrir Vestló, þú veist, strák, sko, er ekki að fara á sjóinn og bara taka á því, sko, en hann gerði það. Það er virðing að það. Algjörlega, sko. En við verðum aðeins að taka dugnaðin og agan og upphefja það aftur til vegs og virðingar, sko. Algjörlega. Það er nú sláandi að heyra það í Ráðhúsinu. Ef rétt er að það þurfi bara einhver sérlög það er að spyrja Hildi betur hvað hún á við þegar hún segir að hellingur af fólki hafi ekki haft viðveruskyldu og hafi ekki mætt í vinnuna. En bara, þú veist, en gömlu kallarnir mínir eins og ég kalla þá í Vesturbæjarlauginni hér, þeir eru líka farnir að undrast, þeir eru búin að vera þarna í áratugi
og þeir skiluðu svo sannarlega sínu. Þetta eru kannski menn sem eru nýrætt í dag og hafa fylgst með bara sundlauginni sinni og hittbóttunum í áratugi eftir að þeir hættu að vinna og þeir lögðu svo sannarlega sitt fram. Þeir sögðu, það eitthvað dularfullt við það, ef það gott veður, þá geta allir hætt að vinna. Já. Allir eru komnir í sólbað hérna. Þannig að við þurfum að ná okkur aftur í dugnaðinn, festuna, agan, reglusemina og bera virðingu fyrir þeim sem eru duglegir og flottir og agaðir. Það er það sem þarf að gerast núna og það verður líklega svo leið sem að mun koma okkur úr þessu tímabili sem svona tímabil sem að við þurfum að fara að sjá í upphafi einhvers konar hagvaxtarskeið. Það bara að framleiða meira og það þýðir það að við þurfum bara að vinna meira og við þurfum að skapa meira, við þurfum að búa til meira og selja meira. Þá farið hjólinn á stað og það þýðir það gerist bara með vinnu. Það gerist bara með vinnu. Já. Harkan 6. Við erum alveg óhrætt við það. Íslendingar hafa alltaf verið... Við kunnum þetta. Já, við erum góð í vinnu held ég. Það komið smá rík á margt af því besta í okkar fari. Algjörlega. Og ná aftur í það. En nú ætla ég að leiða hugan hérna að einum hópi sem svolítið viðkvæmur. Það hópurinn sem átti eitthvað í íbúðinni sinni en ekkert mjög mikið. Hann búinn að sjá með vaxtahækkuninni hérna, skuldirnar hækka og hækka allmargar milljónir, kannski 20 milljóna ef þetta eru hálán og það ekkert rosalega gott fyrir þennan hóp að selja vegna þess að verðið er komið niður og við erum sammála það að ef verðinnar það sama í dag og það var fyrir ári eða 2 þá náttúrulega raun lækkun að ræða með verðbólguna, kannski 5% verðlækkun og skuldirnar hjá honum eru alveg upp í rjáfur. Þessi hópur, hann brothættur núna. Ég var að heyra í fyrsta skipti daginn af fólki sem kaupir sér inn á hlutdeildarlánamarkaðinn. Það sem þarftir hennu eru bara 5% útborgun. Út af því að lánið hefur hækkað svo mikið, verðtryggða lánið, að eigi fyrir þess farið. Auðvitað gerir maður ráð fyrir því að sem náttúrulega bara sorgleg staðreynd í núinu og þá bara mun fólk ekki selja og ég segi bara fólk ef að þú þarft ekki að selja í dag, ekki selja. Skilur, auðvitað náttúrulega fólk að deyja og skilja og það þarf að eignast börn og börn að fara heima og þarft að gera einhverja breyting í lífinu sem að hefur kannski miklu starri þingri þætti heldur en bara peningar að en ef þú ert með einhverja svona eign sem þú ert svona einhverja auka eign eða þarft ekki að selja þá myndi ég ekki selja þú veist, ef ég væri alveg heiðarlegur með það en eins og segi, góð tíma til að kaupa en svo eru margir að skoða það og ég meina bæði Samtök iðnaðarins og Íslandsbanki hefur sagt á opinberlega að þeir hafa áhyggjur af því sem koma skal að ef að það verður ekki fjárfest meira í lóðum og húsnæði núna þá gætu við og það er bara mikla líkur því við lendum í einhverjum skorti og það má alls ekki gerast og ef við lendum í skorti þá hækkar aftur verðbólgan fyrir upp aftur við hækka vextir og svo framvegis en þetta er þetta fyrirbyggja. En einhver myndir nú segja að Íslandsbanki ætti fyrst og fremst að hafa áhyggjur af sjálfum sér og hvað hann hagnast ógeðslega á skuldum landsmanna og hvað vextirnir eru háir og hvað samkeppnin er lítil og svo framvegis þannig að ég vil nú halda því til haga. Já. Þeim líður ekkert illa. Heyrðu, en sem sagt þannig að ég get farið heim og sagt konu minni það að það sé allt í lagi að selja núna það sé getur verið ágættar aðstæður til þess en ekkert endilega spurningin er bara önnur spurning sem að mjög margir spyrja sig núna það er þegar hjólinn fara aftur að snúast þegar vextirnir lækka aftur og kannski lækkaði hratt, við veitum það ekki áttu þá vonaði að fasteignaverð bara spýtist upp 10, 15, 20% eða hvernig segir það fyrir þér? Það er undirliggjandi mikil pressa á markaðanum. Það eru þúsundir einstaklinga sem bíða eftir að geta keypt sér fasteign sem raunar geta það ekki núna og eða einhverjum ástæðum treysta sig ekki til þess að halda sér höndum
Þessi hópur býður og það eru raunverulega ágjörði því að því að nú eru svo margir verktakar í verkstoppi þeir eru bara býðið til að selja lagarinn sem nú þegar að því að það eru vandamálin í byggingamarkaði að þá er raunverulega hætt á því að þeirra vextur og verðbólgu, þetta er það sem Seðlabankinn hefur haft ágjör af að þessir kaupindur koma allir inn á markaðinn og verðin munu hækka úr hófi. Það er ekkert að því að fasteignir hækka í takti við kaupmátt, eitthvað svoleiðis. Það er ekkert að því að það gera það. Og bara alveg svo mjólkulíturinn eða snúðurinn eða kókumjólkin. En þegar það fara að hækka umfram það sem eðlilegt er og fólk fyrir að skuldsetja sig mikið til þess að stækka við sig, það eru hættul. Til með sér svo bara 2007 þá hækkaði fasteignaverðið 30% og kaupmáttu bara 1%. Þetta var svo augljós bólumyndun. Þannig að þessar tölur þurfa að tala saman. Þannig að það er það sem menn hafa áhyggjur af, að það verði skortur. Þess vegna hef ég svolítið verið að höfða til sveitarfélagana að halda áfram að hanna og skipuleggja útluta lóðum. Þannig að það sé ekki skortur þegar það lagarinn sem er núna selst. Það sé aftur, það er eitthvað sem tekur við, skilurðu mig. Þannig að og það er bara, það þarf að búa til þá hvata. Þannig að verktakarnir haldi áfram með fjárfesta. En svona miðað við horfurnar þá les ég það út úr því sem þú ert að segja að enn sé leitun að betri fjárfestingu heldur en steinsteypu. Já, ef þú horfir bara á hreina fjárfestingu þá hefur hún hækkað meðaltali 9,6-9,7% á ári síðastliðin 30 ár. Og ég vil meina það að það mun halda áfram á næstu 30 árum. Þannig það er ekki þannig þrátt fyrir þessa miklu verðhækkanir að við höfum náð einhverjum punkti og svo fara þetta bara svona eitthvað að ná, sumir segja að við höfum eftir að kveðja kannski 10.000 útlendinga sem hafa verið að vinna í ferðaþjónustunni, að þú veist það sé ekkert viðbúið að þeir verði alltaf það getur komið aðri tímar og okkur fækki aftur og svona. Já, það er svo líka umræða sem er líka að náttúrulega það eru gríðarlega stórar kynslóðir að bara á næstu 40 árum að detta út. Þú veist, það er babyboomerarnir, fólk sem er fætt á árunum 40, 60, 64 sem ánarði 80% öllum auði í heiminum í dag. Að þessi kynslóð er hægt og rólega að detta út og þá er nefnilega eftir 40, 50, 60 ár tala ekki aðeins lengur og þá er raunverulega hægt að því að það verði offramboð af fasteignum. En sko, fasteignakaup sem áhættu fjárfesting því miður, þá hefur það verið saga okkar Íslendinga, nánast frá stofnun lýðveldis, að það er bara lottó, hvort þú fættur 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, sumar kynslóðir bara fá einhvern veginn allt upp í hendurnar, hvort sem það voru námslán eða fasteignakaupin, verðbólgan sem tók óverðtryggðu lánin svo við fyrir þangað og eitið þeim og bara þau hurfu. Og á meðan aðra kynslóðir eru bara í miklu ströggli sko. Og orðið sem að gerir allt brjála núna þessi 3 stafa skammstöfun ESB hættir þér eitthvað sko inn í það að spá fyrir það hvort fasteignakaupum sem áhættu fjárfestingu og magasárs opnandi aðgerð, hvort sá tími myndi bara vera úr sögunni með aðild að ESB. Ég skoðaði þetta aðeins. Ég skoðaði einhver 4-5 ríki sem hafa bara fasteignamarkaðinn, hvernig hann þróaðist fyrir og eftir að þessi ríki gengu í ESB. Öll þessi ríki áttu sameiginlegt að vextirnir voru svona svipað umhverfi hjá okkur í dag. Og fasteignamarkaðurinn rauk upp. Írland er kannski held ég besta dæmið, af því að þar voru vextir svipar og er í dag núna. Allt í einu fóru þeir niður í Evrópuvexti og fasteignaverð fjórfaldaðist þarna á einhverjum 10-12 árum. Það er ekki gott. Það þýðir það að þú skuldar bara meira. Þú veist, þannig að tekur þið bara hærri lán og en auðvitað er þetta náttúrulega gamla hagfræðin framboð og eftirspurn. Eða væri nóg framboð og nóg íbúðum í gangi til þess að bara eins og til dæmis er á Spáni sem dæmi, það er bara alltaf passað upp á þessi nóg framboð, þannig að fasteignamarkaðurinn rjúki ekki þar upp. Og ég held að
að þróunin yrði sömu svipuðum hættu hérna á Íslandi. Fasteignaverð myndi hækka, já, sko, hressilega. eftirspurnarliðin svo fljót að breytast. Já. Bara það þarf ekki nema eitthvað eitt að gerast núna að allt í einu koma bara 1000 kaupendur á markaðin, sem dæmi Grindavík. Fyrstu 6 mánuðina 2024, þegar þessi Grindvíkingar koma á markaðin, þá hækkaði verðin 10%. Framboðsliðin, hún hins vegar tekur svo langan tíma að breytast. Það svo erfitt að breyðast við í hratt. Og þannig að nema þá, að reyna að horfa eins langt fram í tíman og hægt með því að byrja skipulag, úthlutun lóða, þannig að það allt tilbúið til þess að byrja að byggja. Þannig að það ekki eða 2 árum í það að þróa og fjármagna og teikna og þegar þörfin skellur á. Þannig að En jafnvel, sko, mér finnst þú samt ekki alveg vera að svara spurningunni. Nei, fyrir ekki. Sko, vegna segjum sem svo að þetta myndi hækka verðlagið á íbúðum. En særu svo fyrir þér að yrði bara alltaf eins. Skilurðu, skipti ekki öllu máli hvort börnin fæðast 2025, 2030, 2035, 2040. Það sé ekki þessi efnahagslega óvissa, þetta skopparabolta hagkerfis ástand sem verið hefur, að það yrði bara, það yrði verðhækkun eins og þú segir, en síðan yrði bara kyrr markaður. Akkurat. Hverju svarar því? Kannski ég komið einhverja svona öðuldari spurningu. Sko, heiðalegt að svarið náttúrulega bara ég veit það ekki. Nei, sem gilt svar. Já, ef maður skoða bara hins vegar þessa markaði sem að eru að því ég þekki nú Spán, ég bjóð þar tíma. Það sem að fasteignaverðið bara að hækka bara svipað og laun fólks og búið að gera það í mjög, mjög langan tíma. Spán gengur vel í dag. En þeir hafa átt í mjög miklu erfiðleikum. Það hefur verið mjög mikið atvinnuleysi meðal ungs fólks. Þar fólk mjög lengi heima hjá sér áður að kaupa sína fyrstu eign, miklu lengur heldur en hér. Og það raunverulega ekkert auðveldara fyrir það fólk að safna sig fyrir útborgun íbúð heldur en hér. Þannig að þannig ég svona bara ég veit það ekki. Það raunverulega heiðalega svari hvernig þetta yrði þegar maður horfir og ber saman þessa markaði. Auðvitað náttúrulega saknaði þess að geta borið saman svona einhvern svona það íslenska hagkerfi svo ólíkt öðrum hagkerfum. Þannig að það er svo erfitt að bera saman. Með dyntóttan gjaldmiðil, mikinn kostnað við hann. Sumir segja að hann sé góð til þess að taka af högg, en hvað kostar hann? Þetta allt saman mjög stóra spurningar og erfiðar. Akkurat. Það gott að maður ekki svara það sjálfur. Nei. Svo náttúrulega bara umræðan aðra gjaldmiðla. Þú veist, ef við viljum taka allt gjaldmiðl, það hefur verið umræðan dollar og kanadíska dollar, frankan, það er búið að koma upp svona margar hugmyndir í gegnum tíðin. Já, annan gjaldmiðil en að standa utan ESB, þú voru að tala það. Já. Veist, það held ég ekki nema 20-25 löndi í heiminu sem deila saman gjaldmiðli. Restin af með sameiginlega gjaldmiðl, sko. Restin af löndunum bara með eigin gjaldmiðl. Þannig að það var bara komið ljós. Já, ég veit það ekki, ég ber virðingu fyrir því svari. Það er heiðarlegt svar. Alla var einn að segja satt. Algjörlega. Þú veist ég fastar þess að Einmitt. En sko, ég ætlaði að lokum Páll Hreiðar Pálsson að biðja þig að fara yfir alveg stórfurðulegt mál sem að varða nafnið á fasteignasölunniðinni Pálsson. Já. Eru menn að ræna nafninu? Hvað er í gangi? Ég veit ekki hvað maður halda. Ég veit ekki hvað ég get sagt, sko. En staðan bara svo. Talaðu nú við hlustendur áhörfundur sem að vita ekkert hvað hangir á bakvið þessa spurningu. Ég skal útskýra fyrir mig bara við séum bara góði félagar. Og ég maður bara svona, ég veit ekki alveg hvernig maður bregðast við þessu, en málið er það bara að ég stofna ásamt konunum minni þessa fasteignasölu fyrir nokkurum árum síðan undir nafninu Pálsson fasteignasala. Og svona ég var eitthvað skeptiskur á nafni til að byrja með að nota mitt eigin nafn og föðurnafn sem ég er mjög stoltur af. Og við ákveðum að fara þá vegferð og hefur bara, þú veist, með blóð, svit og tár og svefnlösum nættunóttum og allt þetta eins og fylgir því að reka svona lítil fyrirtæki. Mikil vinna en gengið ágætlega. Já, bara, þú veist, bara algjörlega. Við erum mjög þakklátt fyrir allt það sem hefur gerst fyrir okkur. Þú veist, bara, við erum alveg ótrúlega heppin og þakklátt fyrir allt sem hefur alla viðskiptavinni og svo framvegis. En síðan
gerist það að í fyrra haust að þá var stofnað félag sem að ber sama nafn á fasteignasala mín sem ekki mín í eigu og ég fæ sem sagt tölvupost þar sem ég beðin að sittast niður með viðkomandi aðilum og taka samtal notkun á vörumerkinu og ég sé bara ekki ástæði til þess af því að þetta bara eitthvað sem ég búin að vera að byggja upp bara við konan og ásamt starfsfólkinu og hvers konar félag hitt félagið, nýja félagið hvers konar rekstur þetta umsýsla? Þetta er bara skúffufyrirtæki í dag, þetta ekki rekstri eitt eða neitt. Nei, ég skil. Okay. En það heitir sama nafn og vörumerki mitt í eigu annarra aðila og ég hafna samtalinu persónulega en ég sendi lögfræðing til að hitta þá og til að gera langasögu stutta þá óska þeir eftir lögbanni ég noti Pálsson nafnið. Já, þeir fara til sýslumanns? Þeir skokka til sýslumanns og þeir leggja sín rök fyrir því og það voru lögð rök fyrir því að það náttúrulega eru engar í mínum huga, sko gott og blessa, ef að þeim finnst á þeim halla sem ég veit ekki hvernig þá hafa þeir alveg rétt til þess að reyna það en þeir stofna þetta félag fyrir einhverjum mánuður síðan, leita til mín vilja að ég hægi mér ákveðnum hætti það gengur ekki þá fara til sýslumanns og óska eftir lögbanni á notkunina á Pálsson og ég hugsa með mér og ég tala við nokkur lögfræðingar, tala við nokkur aðila og sagði þetta á ekki vera hægt vegna þess að það er ákveðin skilyrði sem þarf að uppfylla til þess að fá lögbann á svona til þess að það verður að vera ákveðin hætta og þú veist það verður að gerast ákveðin hlutir og maður á að geta valdið tjóni og svo framvegis, ekkert að því er uppfyllt en af einhverjum ástæðum bara sem ég búinn að vera að reyna að skilja að þá samþykir sýslumaður þetta lögbann. Já, það er það sem gerir fólk orðlaust og sko fólk allavega gerir mig og okkur sem er að starfa í þessu orðlausi við því að hverjum dettur í hug að fara þessa vegferð bara, þú veist hvernig færðu hugmyndina að þetta er bara eins og ég myndi opna, ég veit það ekki myndi opna skemmtistað sem heitir Samstöðin og ég myndi hringi ykkur og segja, heyrðu þið þurfum að hætta með þetta vörumerki bara breyta eitthvað þá myndi ég segja bara, Palli minn af hverju ættum við að hætta með þetta þú ert í altanir starfsemi og fyrir utan það, þetta er skrítin vegferð sem þú ert í og ég segi bara, ég hringi í sýslumann ég segi, heyrðu, ég vil fá lögbann á það og sýslumann bara, já, þetta er bara fín hugmynd og og gefur mér svo lögbann á ykkur sem því það að þið vera hægt að nota þetta orð og auðvitað eru hundruður ef ekki þúsundir dæma að þú ert með sama nafn á fyrirtæki þú ert í ólíkum rekstri þú veist, það er til fasteignasala mjög góð fasteignasala sem heitir Betristofan það er líka til skemmtistaður í Hafnarfirði sem heitir Betristofan veist, og það er til fjölmörg svona dæmi, það er til fjölmiðl sem heitir Vísir það er til útgerð sem heitir Vísir þú veist, þannig að en þeir eru í sikvara starfseminni og ég veit ekki vegferðina sem eru í þeir að fara að stofna fasteignasölu og allar að nýta nafni mitt og mína vinnu í það þeir telja þessi geta ég skil þetta ekki ég næ ekki, en það er allavega komið lögbann á nokkun á Pálsson. Við þurfum að tala meira sýslumannin, sko. Fólk er fólk. Já, fólk er alls konar. Alls konar, ég er sammála því. Og maður bara, þú veist, you ain't seen nothing yet, sko. Einmitt. Bara, en opinbera stofnanir, sko, stofnanir sem eiga vernd okkur fyrir inngripi frá fólki sem hega sér með óskiljanlegum hætti. Einmitt. Við bara verðum að tala þess betur hennar sýslumann. Þetta lögbann sem að hann samþykir. Eðlilega fekk ég þrá ekki fyrir þessu. Bara ég fekk fréttirnar á föstudagsmorgni og ég bara ég náði ekki bara núna síðast. Ég bara við konan og starfsfólki og fólki í kringum, við bara skiljum ekki hvernig við komumst að þessari niðurstöðu. Nei. Og ég óskaði bara eftir rökstuðning. Já. Þú ert með lögmann í þessu? Já. Og ég hafði samband við sýslumann. Reyndan á tali að þessum ágæta manni sem að komst að þessari niðurstöðu. Bara hvað var það sem fekk þig til að taka þessa niðurstöðu, að fá þessa niðurstöðu. Ég fekk ekki, það var bara aðili í símanum sem sagði bara nei, þú mátt ekki tala við hann.
þú fari ekki rökstuðning, þeim ber enga skylda til að útskýra þetta eða rökst eða eitt eða neitt. Ég fæ ekki neinar upplýsingar, þetta bara staðan. Og getur ekki áfrýjað þessu eða? Jú, sko, ég þekki ekki alveg, ég er fasteignasali og ég mjög fókusur á því sem ég að gera. Það að hjálpa fólki að selja og kaupa fasteignir. Ég er ekkert með mikið fókus á þessu lagalega og trúði því ekki, ég er ekki með heimabanka. Ég er með heimabanka nafninu til, ég hef ekki farið inn á hann í mörg ár. Konum ég bara sér það, af því ég er bara í mín einhvern veginn. Okay. Og og hvað það þegar kemur á lögfræði. Og ég held að þeir munu vegferðin svo að mér verið stefnt og mér ber skylda að hætta að nota Pálsson og ég er bara svona að reyna að átta mig á því og ég er bara að spyrja lögfræðing út allan bæ að hver svona mín næstu skref eru og hver mér réttindi eru en ég vona innilega að þeir hugsi með sér bara hvaða vegferð þeir eru í og og vonaði þeir bara ef þeir eru hugsa um að opna fasteignasölu þá er það bara besta mál. Ég hef ekkert að því og fólk má opna fasteignasölur og en þá verður að gera það bara einu sinum eigin gæðum og eigin verðleikum. Það manni finnst og ég veit ekki mér finnst þetta mál svo skrítið og ég er sammála því að það sem er eiginlega allra skrítnast í þessu eru viðbrögð sýslumanns og ég er búin að hringja þetta inn, ég fæ ekki í gegn það er alltaf bara sagt, ég veit þú ert að hringja þú mátt ekki tala við hann er ekki að fara að útskýra neitt fyrir þér því að það er eitthvað sem er mér yfirsist það er eitthvað sem ég ekki skil ekki hvernig þetta sé hægt það var einn núna daginn það var þekktur maður sem var að opna veitingastað nýri í Fossvogi sem heitir Fossin held ég það er til nokkur fyrirtæki sem að bera þetta nafn en það er enginn að biðja lögbann einhvers að nota, þetta er mjög skrítin vegferð en maður fær mismunandi verkefni í lífinu eða ekki Jú, mér finnst þú æðrulaus með að við ég væri brjálaður ef ég sæti þarna í stólniðinu Já en þú kannski bara leynir því svona vel Ég bara, það er þannig þetta er svona bland af ég hef rosa litla það er voða lítið rými í mínu lífi fyrir græðgi hroka og alls konar svona hegðun og við hreinlega veljum okkur viðskiptavinni út frá bara viðskiptavinni sem sílar svona tilburði eru ekki rétt af fólki frá okkur þannig að mér finnst þetta meira spurningum að vernda að halda utan það sem maður hefur búið til Já, þetta er náttúrulega eins og árás á eitt af þínum börnum eða átt börn Þetta er það það er bara, auðvitað erum við bara búin að vera reið og hugsi og bara við skiljum þetta ekki sár og byrju hverjum dettur svona í hug og hvað en ég vil ekki fara samt að vera fórnalamb og vorkenna mér, ég er ekki beðið það en þetta er skrítið lefðu mér bara rammað inn fyrir almenningi hver við höldum á þú sért í þessu en þetta er ekki einhver aðili sem upphaflega sem á sökot við þig eða neitt þannig Ég hef aldrei hitt þetta fólk þau eru í óskyldum rekstri sem eru í rekstri sem bera mjög svipanafn og ég vissi ekki að þeir væru í þeim rekstri en það eru töluvert af fyrirtækjum sem að bera þetta nafn í sínu fyrirtækjanafni og og engin styrleiki persónulega milli þín og sýslumanns? Nei, bara ég er að eða við vinnum mikið með sýslumann og samstarfs okkar við sýslumann varandi þinglýsingar og slíkt bara okkar vinnu, gengur mjög vel þjónustan hjá þeim hefur batnað alveg gríðarlega þannig að ég hef engar skýringar hvernig þeim fannst þetta góð hugmynd og hvernig þeir komist að þessu niðurstöðu. En ég vona lögmaðurinn komist yfir upplýsingar það hvernig þið geti brugðist við vegna þess að það náttúrulega má ekki vera þannig í dómskerfinu að bara fólk út í bæ komi með einhverja geðþótta ákvarðanir gjörsamlega óskiljanlega og þurfi svo ekki gera grein fyrir þeim og svo framvegis þú náttúrulega veist að það hefur verið svolítið að falla á traust
út í opinberri stjórnsýslu og þessi saga er hluti af svona brestum í ákveðnu ginnungagapi sko. Það skiptir sýslumann, ég vona að setja hlusta á okkur, þessi skrifstofu hans mjög miklu máli að sko að hann aðhafist vegna þess að allir aðrir sýslumenn eru núna líka í sama sviðsljósi og ef fólk raunverulega ætlar að halda þeirri virðingu sem að við viljum, sem að verður að vera gagnvart opinberri þjónustu, þá gengur þetta ekki alveg bursið frá þínu persónu. Sammála því og líka það, til þess að setja lögbann að það þarf að vera eitthvað yfirvofandi, eitthvað sem að veldur öðrum tjóni, það þarf að vera, þetta er skilgreint í lögunum, það þarf að vera eitthvað ferli eða eitthvað byrjað ferli sem að gera það verkum að einhver annar sem að veldur tjóni, einhverjum öðrum veldur tjóni. Ég er búin að vera með þetta undir þessu nafni og fyrir utan þegar ég heiti þetta að í mörg ár og það er ekki eins og ég sé að fara að valda einhverjum öðrum tjóni. Þú hefur verið töluvert vinsæll á meðal fjölmiðlunga, voru oft veitt viðtöl á alls konar fjölmiðlum. Ég hugsa að ein ástæða fyrir velgengni þins fyrirtækis, þú segist hafa unnið nótt og dag og baki brotnu og það er nú sennilega stærsti lykillinn, en það er örugglega komin svona jákvæð goodwill inn í þetta nafn og það er náttúrulega annað sem er hlýtur að vera óþolandi, tilhugsunin einhverja aðrir, bara menn út í bæ, þeir taki góðvild hjá almenningi gagnvart nafninu þínu og ætli sér að traðka á henni og nýta hana. Þeir hljóta að hafa einhverjar ástæður sem ég veit ekki. Það hlýtur að vera einhver önnur ástæða heldur en bara reyna að vera óheiðalur. Það hlýtur að vera einhver sem, og ég hef svo erfitt með að skilja það. Jú, þeir eru með rekstur sem ber mjög svipanafn og ekki alveg sama. Nei, en þeir eru óskyldum business. Og ég meina það er skip út á landi sem heitir Páll Pálsson en varandi þetta fjölmiðla brölt ég hef alltaf passað mig á því og þetta er einhver fyrsta skipt sem ég mun eftir að ég er aldrei að tala sjálfa mig ég vill ekki ég er ekki að mæta til þín til að reyna að tala mig upp eða niður ég er fyrst og fremst að gefa upplýsingar fólk hefur mikið áhuga á þessu ég er að nördast í þessu frá degi til dags og ég hef gaman að því að fræða og veita fólki upplýsingar og þetta er fyrsta skipti sem að ég lendi því að einhvern veginn þurfa að útskýra eitthvað sem ég lendi í en til að vekja athygli á raun og veru bara sýslumanni í raun og veru í þessu bara gagnrýni á þá og líka það að ég fá ekki eins og svarið sem ég fekk þeim ber ekki rétt eða skylda rökstyðja það sem þeir að segja en ég segi bara mér finnst ég samt skilið að vita út af hverju það var bara lögð til gögn það var lögð til gögn frá báðum aðilum það voru sín dómafordæmi og annað slíkt það er bara ignorað í mínum huga en eflaust telja þess að hafa tekið rétt ákvörðun en ákvörðun er röng og sem fjölmiðlamaður líti ég ekki þannig á að þetta sé þitt einkamál. Mér finnst að við almenningur, við þurfum öll að vita hvað í gangi vegna þess að það sem gerist þarna og þú ert að þolandi gagnvart, það getur þá gerst á öllum öðrum vígstöðum og þegar umræðir opinbera þjónustu, þegar umræðir traust til sýslumanns, þá er þetta ekkert smá mál. Og svo kannski ágætt að halda þig til haga þá var ég sem bað þig að koma hingað í þáttinn út af því sem þú sagði þér áðan með það að þú er ekki vanur að tala sjálfa þig og vildir ekki stíga inn í svona viðkvæm persónuleg mál og ég er ekki til þess að fá þig bara til þess að væla af því ég hafi persónulegan gríðarlegan áhuga á þér ég er að reyna að tilgangurinn með því að fá þig til þess að ræða þetta við mig er að við lítum á þetta sem mál sem varðar okkur öll vegna sem ég finnst að svo sé. Ég meina þetta er bara ef að þetta er leyft og þetta er eins og ég segi, ég sé ekki alveg hvað þeir sjá ég er búin að reyna að fá upplýsingur það hvað allir gerist það í kjölfarið fer fólk bara stunda þetta fer fólk bara opna einhver fyrirtæki og nota þekkt vörumerki annars og óskættu lögbanna það og sýslum það bara það er bara fín hugmynd Akkurat
menn gleyma oft því sem að kemur á eftir með lögum skal land byggja, en það en með ólögum land eyða. Já, einmitt. Og það þarf að það væga sagt komin upp upplýsingaskuld hjá sýslumanni og kannski reyni að ná sambandi við sýslumann á morgun. Já. Þannig að hann komi að rauðaborðinu og geri grein fyrir sínu máli. En við þurfum allavega svör. Já, allavega, ég veitir henni ekki hvað gerist þetta. Ég svolítið að býða, við erum búin að vera ekki bregðast við þessu lögbanni. Og við erum svona að reyna 8 gráði hvað við megum og hvað megum ekki, sko. Nú náttúrulega á ég er til dæmis með kerru og sendibíl sem ég lána fólki, þeir eru að flytja. Það merkt okkur, ég er ekki að rukka fyrir það sérstaklega, þetta bara hluta af þjónustunni. Og þó að fólk sé ekki að versla við okkur, þá lánum við þetta samt. Það merkt, ef að taka það niður eða, svona reyna að átta sig, á því, er ég að fara að taka nafnið mitt niður af hinum og þessum stöðum, sko. Þannig að jú, ég þarf að bregðast við. Ég bara þarf að bregðast í það sem ég har sagt að gera. En það er mikil synd. Þetta nánast kafkaísk staða sem komin upp. Já. Ég bara, eins og ég segi, ég vona þetta endi vel. Já, ég vona það bæði fyrir mig og þá og alla. Ég vona að þessir ágætu menn finni hjá sjálfum sér að það er enginn að græða á þessu. Enginn, Þannig að það er það sem ég vonast til. Já, ég tek undir það, vonandi fær þetta mál farsalan endi, það er orðið nógu skrítið og furðulegt nú þegar, en Páll Heiðar Pálsson, ég þakkaði kærlega fyrir að koma hingað og ræða við mig bransan, fasteignabransan, en líka fyrir að ræða þessa sögu eins og þú segir í fyrsta skipti sem þú svona á persónulega nótum að tala sjálfu þig. Það hefði verið gaman að eiga við þig spjallum eitthvað skemmtilega en þetta, en þetta brýnt efni að ræða. Og vonandi rennur ekki upp svo dagur að við getum öll vænst þess að fá svona móttökur. Já, mér ekki vænt að þú hafið samband og bóðað mingað að þess að ræða þessi mál og þið ekki vænt það og standið ykkur vel í því að tala svona mál, svona öðruvísi mál. Já, takk fyrir, gangið þið vel. Kæra þakkir. Og áfram göngum við göttuna, kæru hlustendur, dagskráin er rétt að byrja, ekki fara langt, auglýsingar og svo höldum við áfram. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Já, við ætlum að taka núna heimsmáli fyrir og ég ætla að slá að þráðinn til Akureyrar þar sem að Hilmar Þór Hilmarsson prófessor er. Vertu velkomin, Hilmar. Fyrir. Herðu, mér langar svolítið að byrja í Evrópu. Við höfum oft spjallað þetta saman og við endum alltaf svona nálægt Evrópu og ég búið alltaf að við munum ræða sérstaklega með Evrópu í næsta spjalli. En af því að nú erum við að fara inn í sumar þar sem að Íslendingar munu ræða svona alla hliðar Evrópu sambandsins. Þannig að við langarum aðeins að byrja þar. Ég er ekki óvægt að segja þú sérfræðingur í Eystrasaltslöndunum og Vísegrad-löndunum sem eru svona mið-Evrópulöndin, eystri hluta mið-Evrópu. Mörg af þessu löndum er í Evrópusambandinu, eða öll, mörgur með evru. Getur þú dregið saman einhvern veginn svona hver reynsla þessar landa er af Evrópusambandinu? Já, sko, það er náttúrulega löndin, náttúrulega Vísegrad-löndin, það eru Pólland, Ungverjaland, Slóvakía og Tékkland, það hafa verið deilur á milli þessara landa, en sérstaklega milli Póllands og Ungverjalands, þegar Orbán var forseti. Síðan er náttúrulega Eystrasaltsríkin sem er sér fyrir sig Eistland, Lettland og Litauen, og síðan er Norðurlöndin. Og það sem að einkennir Vísegrad-löndin er það er bara eitt þeirra með evruna, það er Slóvakía. Hini hafa ekki tekið upp evruna og Pólandi með yfirlýsingum, það er ekki með sameiginlega gjaldmiðil og Pólandi við gengið ábyrjandi vel sem hagkerfi. En það sem er líka ábyrjandi miðað við Eystrasaltsríkin að þessi lönd,
þó að þau séu ekki með velferðarkerfi sem eru sambærileg við Norðurlöndin, þá eru þau með nokkuð öflug velferðarkerfi miðað við Eystrasaltsríkin. Þannig að þegar hrunið kom 2008-2009, þá eru þau ekki fyrir næstum eins miklum fólksflótta eins og Eystrasaltsríkin. Norðurlöndin náttúrulega eru með velferðarkerfi. Það sem ábyrjandi með Eystrasaltsríkin er það að þau tóku bara kapitalisma frá Chicago og þegar að kreppan skall á 2009, 8-9, þá fengu þau fyrirmæli því þau vildu öll taka upp evruna. Þau eru öll með landamæri yfir Rússland og finnst þeim ógnað og töldu að þau voru öruggari innan Evrópusambandsins og með evruna. Þau tóku öll upp evruna og það var skilyrði fyrir upptöku evruna að þau myndu halda genginu föstu í þessu hruni sem það var og þau eruðu mjög illa úti, sérstaklega Lettland og Litauen. En það þýddi líka að þau heldur föst gengi en þau grípa til mjög róttækra aðgerða í ríkisfjármálum sem leiddi til fólksflótta. Ef þú ert með getur beitt gengisfellingu þá lækkar gengi gjaldmiðilsins og þá getur það örva hagkerfið í gegnum aukinn útflutning. Og það hefur ákveðin örfunaraðgerð, svo gefur ákveðin leiðrétting sem á sér stað sem því að þú ætti ekki að beita ríkisfjármálum eins mikið eins og annars. En fylgir þessu ekki líka kaupmáttarýrnun vegna þess að innflutningur hækkar í verði og þar með það er nauðsynjar sem almenningur þarf á að halda? Jú, það er náttúrulega spurningi hvernig ætlar að láta aðlögun eiga sér stað. Það verður kaupmáttarýrnun en eins og sást á Íslandi þar sem var bæði gengi fjall og það var líka aðhaldi ríkisfjármálum en ekki næstu því mikið. Við vorum með mikinn halla ríkissjóði í hruninu 2008-2009 að það sem gerist var það að svo kom hagvöxturinn mjög öflugur í kjölfarið og síðan launahækkanir út af því. Það var ákveðin vandamál sem sköpuðust í kerfin, hann laun í erlendum gjaldmiðlum lækka, það er óhjákvæmilegt. Það gerist líka í Eystrasaltsríkjunum. Það sem þeir gerðu var það að þeir lækkuðu launin bara. Þeir bara lækkuðu, ekki hvernig gengisfelling, þeir bara lækkuðu launin, lokuðu sjúkrahúsum á skólum og skáru allt niður. Þar meðal utanríkisþjónustan í Lettlandi var skorið niður við trog, loka sendiráðum og allavega aðgerðir gripið til. Mjög róttækar aðgerðir sem fóru fram í gegnum það sem er kallað internal devaluation, það innri gengisfelling, það er bara launalækkanir og kostnaðarlækkanir sem að ríki stýrir. Þú gætir ekki framkvæmt svona á Íslandi því að það er svo mikið ókyrrð á Íslandi vegna þess að þau erum ekki vön því að þið gripir til svona róttækra aðgerða. Það Eystrasaltsríkin hafa þá sérstöðu í þessum hópi að þau voru öll hluti af Sovétríkjunum. Vísirlöndin voru aldrei hluti af Sovétríkjunum. Þau voru leppríki svokölluð. Þau voru ákveðið sjálfstæði en voru tengd Sovétríkjunum. En Eystrasaltsríkin voru Sovétlýðveldi og þegar þetta gerist það var engin hefð fyrir því að mótmæla þessu löndum. Það þýtti ekki að vera að mótmæla þessu löndum í Sovétríkjunum. Ef þú mótmælti ríkjandi stjórnvöldum þá gat það bara þýtt fangelsi. Þannig að það var engin hefð fyrir því að mótmæla. Á Íslandi er mjög kröftug mótmæli. Þú maður setur búsvaldabildingunum. Við erum nógu gamlir til að minna því. Kröftug mótmæli á Íslandi og mikið læti sem leiddi til þess að ríkisstjórnin þurfti að segja af sér. Þetta var alþingiskosningar, það var seðlabankastjórarnir þurfti að víkja, fjármálaeftirlitið og svo framvegis. Það voru mjög róttækar aðgerðir sem voru knúnar fram að mótmæli fólks. Í Eystrasaltsríkjunum þá er þetta ekki engin hefð fyrir þessu og þetta er fræðimaður sem talaði exit voice and loyalty, það er að segja að í staðin fyrir að voice sem er að mótmæla þá fara þau í exit. Það er að segja að þau fara fólku yfirgefi löndin. Það sem gerist í Lettlandi og það er það sem við þurfum að horfa á þegar við þurfum að horfa á gjaldmiðilinn. Það sem gerist var að það verður mikil kjaraskerðing í velferðarmálum. Það voru mjög lítið velferðarkerfi, við tökum Lettland þetta dæmi. Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn sem er ofboðslega erfiðstofnun og hardnose, svona erfiðstofnun þykir, þeir blöskraði þetta og vildi bara 50% gengisfellingu í Lettlandi. Hins vegar sagði Evrópusambandið nei vegna þess að þeir voru hræddir að bankakerfið í Lettlandi sem er aðalega norrænt bankakerfið myndi fara á hausinn við þetta, eða gengisfelling og þá myndi það smitast til Norðurlandana og svo myndi það smitast til annarra Evrópuríkja, þar á meðal Þýskalands út allt og þá myndi krísa í Evrópusambandinu og Evrusvæðinu. Þá var krafist þess að gengið fast til að bjarga þessum erlendu bönkum. Þeir eru aðalega erlendi bankar í þessu löndum. Á meðan á Íslandi voru þetta erlendi bankar og Evrópusambandið hefði engan áhuga á þeim. Þú veist hvernig þeir komið fram út á ICER. Það er málið og það sem þýðir það að í svona umhverfi að þá yfirgaf á tímabil 2008
til 2008 til 2025 að þá mistu lettar 15% af sínum mannafla. Það fólk sem yfirgaf þessi lönd af því að þetta land var ekki lengur vænt fyrir ungt fólk. Það var erfitt að fá vinnu, störfin sem voru illalinn voru ennþá verið launuð, það var engin þjónusta og það var erfið heilbrigðisþjónusta var skorið niður, skólarnir skornir niður, allt skorið niður og þá náttúrulega og þú þegar bætist við að það er engin hefð fyrir því að mótmæla stjórnvöldum. Í Sovétríkjunum var bannað að mótmæla en líka landamæri voru lokuð. Í Evrópusambandinu var raunverulega stjórnvöldu bannað að mótmæla. Þau eru að gera það sem það var sagt frá Brussel. Við fengum bara fyrirmæli ef þið viljið eru nátt gerið þetta. Og þeim var hlýtt, en það þýtti það að fólki vissi það að það mótmælti líka einhvern 1 eða 2 daga. Það var mjög skammvinn mótmæli, miklu skammvinnari en hér á landi. Það sem er miklu ríkari lýðræðishefð og okkar lýðræði sé sjálfsögðu ófullkomið. En þá yfirgaf fólki 15% og mest af þessu voru ungt og velmennta fólk og þetta hefur óskaplega mikil áhrif á langtíma hagvöxt þegar þú missir þetta fólk út. Og þetta gerist þegar þú ert með þessa internal devaluation og svo bara svo er hagvöxturinn sem kemur í kjölfarið sem hefur komið í kjölfarið gengisfellingar, það sé aukin útflutningur, aukin ferðamannastraumur sem var á Íslandi í kjölfarið, hann kemur ekki. Sko báðar aðferðirnar eru gallaðar, það sé að sko að fella gengið, þá eru meiri verðbólga og við reyndar voru svo líka með mikinn halla á ríkissjóði miklu meiri en þessi lönd myndi gera, enda fylgjum við engum formúlum frá Brussel á ríkisfjármál. En við höfum algjörlega frjálsar hendur. Hagkerfið hérna reis upp á sama tíma og lettum fjölgaði 15% frá 2008 til 2005, þá fjölgaði okkur 24%. Þannig að sko íslenska hagkerfið er miklu heilbrigðara í dag að því leyti að við erum með góða blöndu af fólki og öllum aldurshópum, miklu betri heldur en Eistland, Lettland og Litáen, sérstaklega Lettland og Litáen. Litáen greiptist líka til róttækra aðgerða og það vekur líka, ég ætla ekki að segja það sem ég sé að kenna Evrópusambandinu það vekur athygli að þessir forsætisráðherrar sem leiddu þessa gríðarlega niðurskurð og loka sjúkrahúsum, lækka laun kennara og heilbrigðisstarfsfólk 40% allavega. Ég hafði andast líka gang á Íslandi. En Valdis Dombrovskis sem var þarna forsætisráðherra Lettland sem ég kynntist þegar ég var að vinna fyrir Alþjóðabankann, svolítið. Hann var gerður leiðan að sagði af sig 2014 að commissioner hjá Brussel í feita velveiðnaða stöðu 2014. Svo sem leiddi í Litáen, Andrís Kubilius, hann núna commissioner hjá Evrópusambandinu fyrir varnarmál defense. Þannig að þessir aðilar sem þarna leiddu þetta, sem mér blöskraði alveg gjörsamlega hvernig það gerðist, að þessir aðilar eru komnir til Brussel í störfu, ég vona að þeim farnist vel. Ég er ekkert að segja það þeir hafi verið ráðnir út á þetta, en mér finnst þetta voðalega mikið með Evrópusambandið að smáríki og mega sín lítils í þessu öllu saman, þessu kerfi. Og núna var ég að lesa viðtal við utanríkisráðherra sem hún er að mótmæla því að það standi jafnvel til að nýja aðildarríki hafi skerta atkvæðagreiðslu varðandi til skattamál eða utanríkismál í Evrópusambandinu. Ef þau gangið þarna þá hafið þau ekki sama atkvæðisrétt, hafið ekki neitunarvald. Og mér þykir þetta mjög, forseti Finnlands talaði nýlega um það að hann talaði um að þetta verða 40 aðildarríki í Evrópusambandinu. Þegar maður talar við sendiherra ýmissa landa í Brussel í Evrópusambandinu þá tala þeir bak við lokaðar dyr að þetta sé orðið svo þungt kerfi með 27 aðildarríkjum að öll hafa commissioner og öll hafa ólíka skoðanir og ólíkar hagsmunir að eða ákvarðanir að taka. Ef þetta verða 40 lönd þá finnst mér líklegt að það hljóta þurfa að koma því að það er að skerða réttindi smáríkja varðandi neitunarvald og atkvæðagreiðslu og líka að í staðinn fyrir að eitt land hafi eitt commissioner að þá verði hópur smáríkja með commissioner. Ég held að við þurfum að hugsa þetta. En það sem ég er að segja þessu velferðarkerfi, mjög rík lönd. Eystrasaltsríkin fóru Chicago og Friedman leið til þess að ná miklum hagvexti og vera með eins lítið ríkisbákn eins og hægt var, engin velferðarkerfi. Það er ekkert sem grípur gamalt fólk sem að lendir í vandræðum eða sjúklinga, þú ferð út á götu. En Vísegrafnirnar sem vakti athygli mína að þeim tókst að fara einhverja svona millileið og ná ótrúlega miklum árangri miðað við þeirra tekjustig. Þeir voru með minni fátækt og þau voru líka með mun skárri tekjudreifingu af því þau eru ekki með eins flata skatta
eins og Eystrasaltsríkin, þannig að þau náðu ótrúlega miklum árangri í samanburðinum þarna og svo vekur þetta athygli líka að sameiginlega gjaldmiðil nema Slóvakía. Já, þú varst að lýsa áhrifunum á hruninu á Eystrasaltslöndin sem eru með evru og gátu þarandi ekki fellt gengið, lækkuðu laun til þess að gera eiginlega sömu áhrifun og gengisfellingin veldur, þar sem að laun eru að lækka í erlendri mynt. Það dugði ekki til þess að atvinnulífið jafnaði sig fljótt eins og gerðist hér. Kannski voru við líka heppin að fá ferðamannaströmmin sem að kom beint ofan í hrunið. Já, Gunnar Smári, þegar að gengisfellingin var 2008-2009, Ísland fyrir þann tíma var það mjög dýrt ferðamannaland, forðaðist Ísland. Allt í einu var Ísland orðið bara mjög ódýrt og samkeppnishæft. Þetta gerðist af því að Ísland var orðið allt í einu, þetta samkeppnishæfni landsins jókst svo mikið, af því koma til þessi ferðamenn. Það er ástæðan fyrir því. Þannig að það hefði ekki komið ef við höfum haft evru. Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn sagði það að vildi 50% gengisfellingu í Lettlandi og Íslandi var upp á 30%. Það vildi fara að millileið og töldu að þetta myndi auka útflutning frá Lettlandi og örva hagvöxt og landi geti vaxið út úr þessu. En við skulum hafa í huga að þessum tíma þá var mikið í tísku það sem er kallað austerity innan Evrópusambandsins, skera allt niður. Það er að segja, þegar það er kreppa, þá heldur genginu föstu og þú skerð allt niður. Þetta er eins og þú ert á bíl og þú ert að fara í brekku og þú í staðan fyrir að stíga á bensínið eins og var gert á Íslandi, þá stígur á bremsuna og þú liggur á bremsunni upp brekkuna. Þú kemst ekki neitt. Ef þú gefur í eins og við gerðum, þá auðvitað þýtt að við vorum með bullandi halla ríkissjóði en uxum út úr því með hagvexti. Og það er það sem þau gerðu. Núna er Evrópusambandsins talið að þetta sé ekki mjög góð latína að lækka, að skera svona mikið niður. Það er ekki talað um það í dag eins og það sé eins gott. Og þess vegna hafa til dæmis í COVID og jafnvel í Úkraínustríðinu og að það talaði um að það er bara afnema og í COVID voru þessar reglur aðalríkisfólum, það voru bara afnumdar. En þá í staðinn hefur gert að sum lönd hafa safnað gríðarlega miklu skuldum og það er komin hætta í gegn. En Evrópusambandið var lengi með þessa stefnu að skera allt niður og halda genginu föstu, en það er svæðið hefur verið undanfarna áratugi frá því að Evrópa var tekin upp að miklu leyti dautt hagkerfi hvað var það hagvöxt og atvinnuleysið mikið, en það er rétt, þeim hefur tekist að halda verðbólgunni nokkuð í skefjum og það er náttúrulega spurning hvað viltu kaupa það dýru verði. Og svo er talað mikið um vextina. Sko Ísland er þetta þannig að við erum að borga hærri vexti. Það er alveg ljóst að því við erum hærri verðbólgu, við semjum með hærri nafnum. En það er verið að hafa það í huga með Ísland. Ég skil vel fólk sem að segir að við viljum borga lægri vexti heldur en húsnæði. Það er það verið að gera greinum nafnvöxtum og raunvöxtum. En það verið að hafa það í huga að þegar bankarnir er ákveða vext á Íslandi þá taka þeir mið af stýrivöxtum Seðlabankans. Stýrivöxtum Seðlabankans þeir eru ákvarðaðir út frá vísitölu neysluverðs sem Hagstofan reiknar og það er mæling á verðbólgu í Íslandi. Þannig Seðlabankinn horfir á það. En á móti kemur þegar kjarasamningar fara fram á Íslandi að þá er tekið tillit til verðbólgunnar í kjarasamningunum. Þannig ef þú horfir á, ég sá línuritt nýlega frá 1994 til 2024 eitthvað, að það er langt tímabil, að já, það er verðbólgan í Íslandi var há sem heldur en vísitölu neysluverðs, en á móti kemur að launin hækkuðu miklu hærra, miklu meira heldur en vísitölu neysluverðs, því það var raunlauna hækkun á Íslandi. Stór hluti launahækkunar var til þess að leiðrétta við verðbólgu, stór hluti var líka bara kjarabót, raunvaxta hækkun sem tengist hagvexti og framleiðniaukningu, en svo kom líka í ljós að húsnæði hafði hækkað mest af þessu öllu húsnæðisverð, þannig að húsnæðisverði, þannig að já, viðkomandi einstaklingur sem er að taka verðtryggt lán segir ok, ég er að borga þessu lán en lán er ekkert að lækka. En ef þú horfir þetta á þeirri hlið og ber saman hvað átti ég mikið eigið fé því ég keypti þetta húsnæði og hvað á ég mikið nú. Lánið hefur ekki farið niður, kannski eins og þú vilja, jafnvel staðið í stað, en á móti kemur að fasteignaverðið hefur hækkað miklu meira, þannig að því nettó eign, því eigið fé í eigninni hefur hækkað mikið og það verður að horfa á þetta allt. Má ég skjóta hérna inn? Af því að við getum ímyndað okkur fólk sem að stendur fyrir utan þetta, hefur ekki keypt sér húsnæði og getur ekki huggað sér við það
að eigið fé í húsnæðinu hefur vaxið með verðbólgunni þó svo að lánið vaxið líka að þá eigið fé sem að vex þarna svo lengi sem að fasteignaverð hækkar. Þú varst að segja að fasteignaverð hækkar langt umfram verðlag og langt umfram laun líka. Þannig það fólk sem að stendur fyrir utan þetta kerfi sem að kemst raunverulega ekki inn. Fasteignar eru orðnar allt of dýrar og sérstaklega í ljósi þess hvað vextinir eru háir og þar alveg greiðslubyrðin svo há að banki leyfir þeir ekki að kaupa og það var nú einhver tíman var það núna í vetur sem að ég held að hafi verið hjá Vörðu eða eitthvað staðar í verkalýðshreyfingunni sem var sýndi að helmingur félagsmanna stóðst raunverulega ekki í greiðslumat. Þannig að helmingur fólk sem í fullri vinnu þráir ekki teitar heldur en að eignast húsnæði getur það ekki vegna þess að við erum með svo furðulegt kerfi, hárra vaxta, mikilla verðbólgu og húsnæðis kreppu. Það er líka að hafa í huga spurningi þegar verið að kaupa eignir, hvers konar eignir þú ert að kaupa og ég er ekki fasteignasali en ég get sagt að ég hef talað við fasteignasala sem segja mér það að ungt fólk sé að kaupa alltaf dýrar eignir og taka alltaf mikið lán. Það er náttúrulega, hvað er það að kaupa dýra eign? Þarft að kaupa svona dýra eign? Nei, Hilma, það hefur líka komið fram að raunverulega þú ert kannski segjum að sé par sem eru bæði svona í kringum lægstu laun að þau standast ekki greiðslumat og á eignir sem eru til. Þannig að það getur keypt einhverjar eignir sem eru ódýrara en þær eignir eru bara einfaldlega ekki til. Lægri launahækkanir í Íslandi. Já, það væri lægri launahækkanir, segjum við verum með evruna. Þá væru laun, þau myndi ekki hækka jafn mikið en aðfyrir, þau eru bara fastar í evrum, það er lítil launahækkun, kannski mestalagi 1% eða 0,5% ári launahækkun, raunlaunahækkun. Bara eins og framleiðinu aukning, segjum að það væri og segjum að veri meira atvinnuleysi í kerfinu og það veri eiginlega engin hagvöxtur í kerfinu. Myndi það hjálpa? Raunvextirnir væri kannski ekkert svo ólíkir en það væri bara, og ég held að bankarnir þegar þeir eru að lána, þeir hljóta að taka tillit til þess að þeir hljóta að vita að bankarnir að launahækkanir á Íslandi eru með verðbólgulyf. Þannig ég er alveg örugglega rétt þegar fasteignir eru svona dýrar eins og hér á landi og reyndar bara víða í Evrópu, þá er erfitt að komast inn á markaðinn og til dæmis á Þýskaland þá skilst mér að mjög stór hluti þjóðarinnar bara leigi eignir og geri það þannig. En ég er ekkert að segja það ef það kerfið sé gott, ég er bara að segja það, ég er ekkert viss það ef við verðum með fastgengistefnu, við verðum með lægri verðbólgu og það væri ekki, og þá myndu verið lægri verðbólga, þá eru vextinir lægri, laun myndu ekki hækka eins mikið í nafnvirði og jafnvel ekki heldur í raunvirði og svo bætist við það að mun herra hluta, atvinnuleysi á evrusvæðinu frá því erum að tekinu upp hefur verið meirinn helmingi herrin á Íslandi að meðaldali. Myndi þetta hjálpa svo mikið? Ég er ekki viss það, en ég hef ekki rannsakað þetta. En ég býst því að bankarnir þeir eru að meta greiðslubyrði að þá viti þeir það að það er alveg réttinir að háir en þeir vita það að við búum að vinnumarkað sem er þannig og þeir vita þessi tölur sem ég var að nefna við hvernig launin þróa í samanburði neysluverðs og laun fasteigna við í hlutfalli vísitölu neysluverðs, þeir vita þetta allt, þeir taka tillit til þess að hlýtur að vera. Ég hef ekki verið að kaupa fasteign og taka lán sjálfur því ég kaupi ekki mjög dýra fasteign sjálfur. Bara þess að því ég vil ekki þurfa að vera í einhverju klemmu út af einhverju miklu skuldum. En ég er ekki viss það að það að gangi Evrópusambandið og taka upp evruna, að það myndi leysa hennan vanda sem þú ert að tala sem auðvitað eru. Ég hef heyri líka það að fólk sem býr á evrusvæðinu, ungt fólk sem á ekkert eigi mjög erfitt með að eignast fasteignir á mörgum svæðum í Evrópusambandið þar sem fasteignir eru orðnar mjög dýrar. Ég er ekki viss að eða er það þannig, heldur að það sé þannig í meginlandi Evrópu hjá ríkum löndum eða jafnvel eins og Eystrasaltsríkjunum að ungt fólk sem á ekkert eigi auðvelt með að kaupa fasteignir. Ég held ekki. Nei, en það í mörgum af þeim löndum svona viðráðanlegur leigumarkaður, ekki jafnt viltur og okurmarkaður eins og er á Íslandi. Já, það rétt. Og að því að okkur hefur verið að fjölga, að þá náttúrulega pressa á húsnæðismarkanum. Það mikil eftirspurn eftir húsnæði.
Ég held að vandamál fólk sem á ekki degi því að sé ekki, hvað sé? Já, ég var ekki að tala fyrir evru, ég var bara að benda á eins og hafði komið fram í þínu samtali, það er alltaf 2 hliðar á peningnum og ég var bara að benda á að það að hár húsnæðiskostnaður að fólk getur huggað sig við það að fasteignar verði hækki svo mikið að það verði til eign inn fyrir allan hennar húsnæðiskostnað að það sem er hinum megin á þeim teningi er það að fasteignamarkaðurinn og háir vextir lokar alltaf fleiri og fleiri út, þannig að ná ekki að komast inn á markaðin og eru lokaðir inn á leigumarkaði. Ég var ekki að bera saman evru eða krónu þessu tilfelli. En mér langar samt að því að þú nefndir áðan að Ég er ekkit viss um það sko að ungt fólk sem á ekkit eigið fé geti auðveldlega keypt fasteign í París eða London eða Amsterdam. Ég bara ætla að leiða Hilmar, þetta snýst ekki að þú eigið fé. Það er reglur á Íslandi að það er reiknuð út skuldabyrðin, þess að húsnæðiskostnaðurinn og fólk fær ekki greiðslumat vegna þess að launin þeirra standa ekki undir greiðslum af húsnæðisláninu. Það er vandamál sem að láta ekki fólk fyrir. Heldur að bankin horfi ekki á eigið fé. Auðvitað horfi bankin líka á eigið fé. Þú átt mikið eigið fé. Þú ert að taka kannski 30% af eigninni. Já, en til að vega það upp, að vera á lágum launum og bankin metur að þú hefur þar leiðandi ekki efni á að taka hærra lán heldur en 20 milljónir eitthvað sliðis, þá að þú núna búa til dæmi eitthvað sem á þá bara 40 milljónir og getur þá keypt sér 60 milljónir íbúð bara með 20% láni, 20 milljónir láni, en þau dæmi eru bara ekki til. Þannig að þetta er fólk sem getur ekki safna peningum á leigumarkaði, sem að borgar þar meiri húsnæðiskostnað heldur en það myndi gera ef það fengi að kaupa, en það færi ekki að kaupa vegna regluna sem að Seðlabankinn setur og bannar bankunum að lána af ótta við það að bankarnir gætu tapað á... Já, en heldur þetta vandamál sé bara sér íslenska vandamál? Er það? Ég held ekki. Sko vextir ég held að fólk víða í Evrópu, það sem er fasteignar mjög dýrar, því að ungt fólk víða í vandræðum með að kaupa slíkar eignir. Auðvitað er það vandamál hérna. Það sem ég var eins og bara að leggja áherslu á var það að þegar að þú notar fastgengi, því ég er ekkert að draga því að þetta er mikið vandamál sem þú ert að tala um, það er alveg rétt. Það sem ég var að benda á líka hina hliðina, að ef að þú ert með fastgengistefnu og þú getur bara beitt ríkisfjármálunum og það leiðir til mikils fólksfækkunar og hreyfanlegasta vinnuafl unga fólkið, ef það fer, að þá hefur það áhrif á langtíma hagvöxt. Það er voða lítið talað um það. Það vill svo til að Ísland, þó sem margir segja sé alveg afskaplega slæmt land, að á tímabilinu 2008-2025 hefur Íslandingu fjölgað 24%. Þetta ægilega slæma óla Ísland. Fólki fjölgar og við erum með velferðarkerfi sem er miklu sterkara heldur en til dæmis Eystrasaltsríkin eða Vísegrænlöndin, samanburð í Norðurlöndin. Þannig að ef við værum svona ægilega slæm og væri ekkert að fólk geti ekki sér húsnæði og það hefur svona lág laun og allt verið svo slæmt hérna, okkur að fjölga svona mikið. Það sem hefur gerst í þessum löndum sem ég er að tala um er það að unga fólki það bara fer í burtu og hverfur. Og ég get sagt það ekki, ég er ekki viss um að, ef þú komið til Ríka nýlega, því ég kem í miðbæ Ríka, ég er ekki viss um að ungt fólk frá Lettlandi geti keypt eignir þar. Mér skilst að fólki sé að færast út í sveitirnar og út í úthverfi vegna þess að það ræður ekki við hvorki að leigja né kaupa í höfuðborginni. Þannig að það er alveg rétt hjá þér að það eru vandamál á Íslandi. En við megum passa okkur að halda ekki að það sé bara vandamál á Íslandi. Ef við hefðum lent í því stöðu eins og Lettland, í staðan fyrir að fjölga 25%, að fækka 15% og við værum búin að missa unga fólki okkur út á markanum, þá væri hér stöðnun. Og síðan myndi það gerast að skattstofninn veikjast af því að fólki sem er að borga skatta, venjulega er það sæmilega vel menntað ungt fólk sem er á háum launum, það er að borga skatta. Í staðinn fyrir að hafa þetta unga fólk sem við erum með á markanum á Íslandi, þá er þetta mest eldra fólk sem er að fara eftirlaun eða þarf heilbrigðisþjónustu. Þá verður hagkerfið ósjálfbært. Ef þú missir þetta unga fólk út, þá verður hagkerfið ósjálfbært. Og það er það sem hefur gerst í þessum löndum. En auðvitað eru vandamál á Íslandi, leigumarkanum og allt fram eftir göttunum og líka því að Íslandi ferðamannaland þá er bara ákveðnum tímapunkti mikil eftirspurn eftir húsnæði og það keyrir leiguna upp og það eru alls konar slík vandamál sem við erum með. Ég efast ekkert um það. En ég er ekki viss um það að fastgengistefna með sameiginlegum gjaldmiðli muni leysa þetta. En þetta á fyrst og fremst við eða einkanlega við Eystrasaltslöndin. Þú nefndir að
lönd meðal Vísigrallandana eru lönd sem eru í Evrópusambandinu en eru ekki með evru. Hver samanburðurinn á því hvernig þau kom út úr hruninu og svo Eystrasaltslöndin sem eru í Evrópusambandinu og með evru? Þau koma skár út, til dæmis að því að svo Pólland, þar var til dæmis, ef þú sko Pólland tapaði eitthvað 5% af sínu, fækkaði 5% á bílinu 2008 til 2025, 5% í staðan fyrir 15% sem var Lettland. Þeir eru með sinn eigin gjaldmiðil, þeir eru með zloty og það á sinn þátt í því að þeir hafa bara meiri sveigjanleika til þess að aðlagast. Þeir þurfi ekki að taka allt í gegnum ríkisfjármálin, þeir taka þetta í gegnum gengislækkun sem eitthvað 30% á þeim á þessum tímabili og meiri sveigjanleika, þannig að það verður meiri útflutningur og meiri hagvöxtur, hagkerfið nær að jafna sig. Og ég held innan Evrópusambandsins þá sé aðilega að viðurkenna það svona mikill niðurskurður í ríkisfjármálum eins og var í Eystrasaltsríkjunum 2008-2009 sem var í tísku á þeim tíma, það sé ekki skynsamlegt. Enda fannst mér ótrúlegt að fylgjast með því á þessum tíma að Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn sem er mjög mikil íhelsustofnun og aðhaldsstofnun að þeim blöskraði algjörlega sem var verið að gera í Evrópu á þessum tíma. En evran er fastgengisstefna. Ef að og svo kemur kreppa og niðurskurður er ekki lengur í tísku í Evrópusambandinu, hver eru þá viðbrögðin hjá þeim sem litlu landi sem hefur evru og lendir í heimskreppu? Það eru lönd bæði lítil en stór sem eru búin að gefast upp á sinni ríkisfjármálum. Þau eru komið skuldirnar 2-falt eða 3-falt hámarki 60%. Það sem þau fara að gera, þau fara að skrifa ávísun af komandi kynslóðir. Eða þau fara að hugsa svo einhvern tíma ef það verður skuldakrísa á evrusvæðinu, eins og var þegar Grikkland lenti í vandræðum í árið 2008-2009, að þá verða stofnaði sameiginlegir sjóðir til að bjarga mér. Og það gallinn við þetta sá að þegar Grikkland lenti í vandræðum 2008-2009, þá er það eitthvað 2% af evrusvæðinu sem hagkerfi, það er bara smámunir. Þannig að það er að bjarga svo lítið landi, en þú ert komið Ítalíu og Frakkland sem eru orðið stórt hlutfall á öllu svæðinu, hvernig ætlar að bjarga því? Þannig að annarkvort eru þau að treysta það önnur aðildarríki muni hafa verið stofnaðar sjóðir á vegum Evrópusambandsins til að hjálpa þeim, eða þau eru að treysta á það að framtíðarkynslóðir muni taka axla ábyrgðina. Þau safna skuldur, en það sérðu það að ég birti nýlega grein í Morgunblaðinu það er bara línrið yfir evrusvæði og tók síðan eftirröndin líka og þar sér maður að það er ákveðin lönd og það sem er mest áhyggjur eru stóru lönd Frakkland og Ítalía sem eru komið langt fram yfir, þau eru ekki lengur að vinna í sínum ríkisfjármálum. Og með þess að forsætisráðherra Ítalíu talar um það að í COVID eða ógreinsvíni þá er bara að afnema þessar reglur þannig að þeir geta haldið áfram að safna skuldum án refsinga. Það voru reyndar felldar og gildi einmitt í COVID en er stað á þannig að land sem er með evru og lendir í heimskreppu, gamla leiðin var svo að skera niður velferðarkerfið og reyna að komast í gegnum það þannig. Nú telja menn að þetta sé ekki góð leið og mjög skaðleg til lengri tíma. Að þá er eina leiðin sem er eftir raunverulega að skuldsetja ríkissjóð og halda raunverulega samfélaginu á floti með því að taka meiri lán. Og svo ef maður notar svona íslenskt orðfæri í trausti þess að við vöxum út úr þessu eins og ríkisstjórn Katrínar og Bjarna orðaði á síðan tíma. Það veri allt í lagi að skuldsetja sig verið þess að við ætlum að vaxa út úr þessu. En þú ert eiginlega að halda því fram að það sem þú getur ekki fellt gengið að það var bara mjög litla líkur að þú vaxir út úr þessu. Já, vegna þess að við skoðum bara hagvöxtinn á þessu svæði. Hann er áberandi miklu lægri heldur en á Íslandi. Hagvöxtur alltaf meldur á raunvirði, alltaf fast sleiðrætt fyrir vísitölu, til að bera saman á föstu verðlagi og það er nú engin hagvöxtur í dag á Íslandi. Það er engin hagvöxtur í dag. Ég meina það var engin hagvöxtur í fyrra og verður engin hagvöxtur í ár. Nei, það er ekki nóg. Ég veit að það er Þorsteinn Pálsson til dæmis var í grein sem var að bera saman sem ég svaraði á DFF. Þá var hann að bera saman Grikkland og Ísland og hann tók 2 ár, eitthvað 2004-2025 og talaði að hagvöxtur í Grikklandi verið meiri en á Íslandi. Þetta er náttúrulega alveg fáránlegt vegna þess að ef þú tekur hagvöxt yfir frá því evran var tekin upp 99 til 2025, þetta er grein sem ég skrifaði sem birtist í DFF, sem ég bar þetta saman,
að það ekki nóg bara að taka ykkur 2 ár, þú voru að taka 99 til 2025, þú voru að taka svona aldarfjórðung og tekur svo meðal hagvöxt og það ekki alveg á hreinu að Ísland stendur margfalt miklu betur en Grikkland í hagvexti, hvort sem tekur hagvexti í heild eða tekur tillit til hagvaxtar á mann. Þannig að láta sér detta, og þetta ég sé þetta því miður þeir sem að fjalla evruna og það mörgum afskaplega mikið niðri fyrir með evruna og það alveg sjálfsagt að þessi skoðað og það gríðarlega mikilvægt að öll umræðan sé málefnaleg og ekki þessar persónulegu svívirðingar sem maður sér á samfélagsmiðlum þar sem menn eru báða bóa með skeyti. En ég hef tekið eftir þessum mjög greiningavinnan hjá mörgum sem eru talað fyrir evrunni vera í þessum klassa og segja bara ok, núna í dag á þessum tímapunkti er hagvöxt á Íslandi ekki eins mikið til svæðinu en sleppa því að tala allt tímabilið. Auðvitað, það ekki margt að grípa einhvern 1 ársfjórðung eða einhvern 1 ár eða hluta á ári eða jafnvel 2 ár. Ef reynslan yfir aldarfjórðung segir okkur ákveðna skýra sögu. Og það er engin spurning að staða Íslands öllu leyti miklu betri heldur en Grikklands, hvort þú tekur hagvöxt og tekur ríkisfjármál og tekur skuldastöðu, margfalt okkar skuldir, opinberu skuldir sem hlutfall verkleg landsframleiðslu kannski 1/3 af Grikklandi og svo eru okkar hagvöxtur miklu sterkari og þar aukið hefur okkur verið að fjölga en þeim ekki. Þannig að Grikklands og segja það að það betra það er alveg ótrúlegt að þetta er í hug. Já, við skulum ekki vera með dóm á umræðuna, reynum að halda okkur við þannig að við náum einhverjum svona skilningi. Er það ekki þannig að í þeim löndum sem þú hefur verið að skoða og dvalið mikið í, Eystrasaltslöndunum og Vísegrad-löndunum, að þar er fólk sem heldur í fram að sá hagvöxtur sem að þar eða var megi að stóru leyti rekja til ákvörðunum að gangi Evrópusambandið. Það hafi verið heillaskref. Það hefur nú ekki verið mikill hagvöxtur í Eystrasaltsríkjunum undanfarið. Nei, en fyrstu árin eftir að gengu Evrópusambandið. Já, það var talað Baltic Tigers frá 2000 og svona 2004, 5, 6, 7 þá var hagvöxtur í Eystrasaltsríkjunum eitthvað 10% á ársgrundvelli, 10% hagvöxtur á að tala Baltic Tigers. Svo hrundi það allt, bara í 2008-2009 þá hrundi þetta allt. Og síðan hefur ekkert verið mikill hagvöxtur í þessu löndum, hefur að jafna sig eitthvað. En þegar ég var að vinna í Alþjóðabankanum og þessi lönd voru að fara inn í út úr Sovétríkjunum 1991, þá teldu margir að þessi lönd myndu á 30 árum ná Norðurlöndunum. En í dag, 35 árum seinna, þá eru þau ennþá langt í land með að ná því og það er lítill hagvöxtur í Eystrasaltsríkjunum í dag, þannig að þau nái Norðurlöndunum eða ríkum Vestur-Evrópuríkjum einhverjum fyrirsjáanlegri framtíð afskaplega ólíklegt og alveg sérstaklega þegar þú ert með ósjálfbæri hagkerfi, þú komið stór hluti þjóðar er eldra fólk sem þarf mikla heilbrigðisþjónustu, þarf að fara á eftirlaun, unga fólki er farið, ekki allt en að mjög leyti. Þegar ég er að fara til ríka í dag, hverjum er ég að kenna? Ég er að kenna útlendingum sem komur öllum heimsóknum. Það er lítið að lettum sem eru í háskólanum sem ég er að kenna, kannski kenna 3-4 bekkjum og ég sé aðalega útlendinga. En mér langar að heyra aðeins viðhorf almennings að því að þú dvelur þetta mikið. Hver er viðhorf almennings í þessu löndu til Evrópusambandsins? Líta þau svo á að það hefur verið vegna Evrópusambandsins og evrunnar sem hefur verið fólksflótti frá þessu löndum? Eða hvernig metur fólk í þessu löndum ástandið? Eða orsök ástandsins? Ég náttúrulega hef ekki gert þetta formlega skoðanakönnun, ég bara tala við fólk. Ég veit það, ef þessi lönd er að meta Evrópusambandið og evruna, þá taka þau miklu fleiri þætti inn í heldur en efnahagslegan uppgang. Þau eru að horfa sitt öryggi. Eistland er með austurlandamæri við Rússland, Lettland er með austurlandamæri við Rússland, Litáen er með landamæri við Kaliningrad sem hluta Rússlandi milli Litáen og Póllands. Þessi lönd eru óttast við sinn hag, þau eru kallið frontline states, þau eru á fremstu víglínu og eru núna í dag hættulega landamæri, það eru drónar að fara inn í þessu löndu, þetta eru mjög hættulega landamæri í dag, þessara landa og þau líta á það að ef þau séu í sambandis Evrópusambandinu og séu komið með evruna, að þá séu þau í betri stöðu frá öryggslegu sjónarmiði, þannig að
Og það eina ástæða hérna að stjórnvöldum sérstaklega í Lettland og Litáen tókst að fara í gegnum þessar ægilegu þrengingar var það að þau voru tilbúin að fórna miklu fyrir það að komast inn í eitthvað stærra og meira. Og hér á landi er tölvöld alið á þessu að Donald Trump sé að fara að taka Grænland og svo sé Ísland næst og það meira þess að heyrði ég í Lettlandi að við værum næst á Íslandi sem ég þykir vera fjarstæðukennt að við séum næst ef Donald Trump myndi gera alvöru í því að taka Grænland. En það þetta sem skiptir líka mjög miklu máli, það bara hreinlega tilvistarógn. Og við höfum talað það áður, að ef öryggi þjóða í húfi, þá skiptir það hefur miklu þyngra vægi heldur en efnahagsmál. Og efnahagsmálin hafa vægi, og þau hafa vægi á Íslandi, en öryggismálin, ef að þjóð telur sig verið undir ógn, bara yfirvofandi ógn frá stærra landi sem að beitir ofbeldi, þá hefur það miklu þyngra vægi. Þannig að þó og þessi lönd af þetta fari ekki til svona mikla þrengingar, mikið hluti unga fólki fer, en það tilbúið að ganga gegn þrengingar af því að öryggi þetta í hættu. Ef ykkur hótar að ráðast á þig með alvarlegum afleiðingum, þá lætur peningaviskið freka frá þér, heldur en að verða fyrir ykkur miklu mjaski eða bara hvernig það yrði. Þessi lönd eru að reyna að kaupa sér ákveðið öryggi og ég skil vel að þau skuli telja að vera hluti af ykkur og svo náttúrulega gengur þau í NATO, þau gengur öll í NATO, þau gengur öll í Evrópusambandið, þau tóku öll upp evruna, þau taka allt sem þau geta fengið sem að þau telja auki öryggi sitt og það alveg skiljanlega afstæð. Við á Íslandi erum ekki þannig. Við erum ekki með landamæri í Rússland. Rússland hefur aldrei ráðist á Ísland, Sovétríkin þjarmuðu aldrei í Íslandi, það var þvert á móti. Þannig að við erum ekki í slíkri stöðu og þessi lönd, þannig að svo alls konar ánægð, það alls konar ánægðkannanir með Evrópusambandið, þá allir óskaplega ánægðir og ég veit ekki hvernig, ég ekki sérfræðingur svona happy könnunum, ég sé það sko að Finnar eru alveg óskaplega, þeir eru hamingjasamasta þjóð í öllum heiminum og þeir eru óskaplega ánægðir með Evrópusambandið, en þeir eru konum með skuldir sem hlutfall af vergri landsins 90%, atvinnuleysið nálega 10%, það engin hagvöxtur, í nokkur einasti hagvöxtur í landinu, engin hagvöxtur, skuldir eru alltaf að vaxa, atvinnuleysið mikið. Og ég veit ekki hvað þeir eru ánægðir með. Ég var að hlusta á ykkur sérfræðingar á Finnlandi viðtal og þessu við erum svo ánægðir því að við erum vön að búa við svo hryllilegar aðstæður. Og svo eru þeir með landamæri við Rússland og Rússland sagt að sé að auka sinn viðbúnað á þeirra landamærum. Á hverju þeir segjast vera hamingjusamir, ég veit það ekki, og svo spyrir ekki hvað þetta orð þýðir, hvað fólk meinar með að vera hamingjusamasta þjóð í heiminum, en þetta svona dæmi happy nation, unhappy economy. Hagkerfið mjög óhamingjusamt með alla mælikvarða. Það er nú mikilvægara að fólki sé hamingjusamt heldur en hagkerfið, myndi ég halda. Ég býði því að fara ekki til Finnlandsarinn að samfara það að ekki vera svona glaðir. En mér langar aðeins að þeir reyna að skilja þetta. Þeir eru vera aðeins ánægðir eins og þeir vilja mín vegna, en ég held að Íslendingar séu ekki ánægðir ef það mikið atvinnuleysi, ef það ekki hagvöxtur og það eru mikla skuldir. Ég held að Íslendingar myndi ekki vera mjög ánægðir með það því að þá náttúrulega verður öll þessi vandamál sem þú ert að tala og þetta benda réttilega á, hafi gefna á að kaupa sér húsnæði, hafi gefna á að leigja, þau magnast ef að tekjurnar hennar eru að lækka. Og svo líka ef þú ert með svona þunga opinbera skuldabyrði þá verður það að fara að skera niður. Sko, Finnlandi komið í gjörgæslu hjá Evrópusambandinu í dag. Og þú er að gá að því að þó að frakkar og þjóðverjar hafi ekki fengið erfiðar aðstæður undan þá fyrir Evrópusambandinu að fylgja nokkrum reglum af því þeir ákvaða það bara sjálfir og fundi áður en að Evrópusambandið fundaði. Ef að þú ert að tala Finnland, þeir fá enga undan þá, þeir borga sekt ef þeir fari ekki til fyrirmælum frá Brussel. Og nú er verið að tala það að þá að fara að skerða rétt minni ríkja til þess að hafa einu sinni fá að greiða atkvæði. Eða allavega nýrra ríkja, hvað sem það er, hvað áttið með nýjum ríkjum og með smærri ríkja, þau hafi bara minna að segja. En Finnland er núna í meðferð vegna þess að þeir eru konni með allt og háan halla á ríkissjóð og voru að safna upp skuldum, að það á sér ákveðna skýringar, til dæmis aukin útgjöld til varnarmála er hluta af því, en það skýrir bara hluta af þessu. Þannig að þetta að vera með happy fólkið ánægt en hagkerfið unhappy,
ákveðin vandi. Ég get ekki sko skýrt út hvers vegna, auðvitað er ég mjög afskaplega ánægður með Finnlandi, frábært land, afskaplega ánægður með þau skulu vera hamingjusamir, en þeir hafa ýmis vandamál í dag sem eru miklu alvarlegri heldur en sem við erum með hvað þetta varðar allavega, hvað efnahagsmálið varðar. Afsakið ég sé að spyrja þig sem svona sérfræðingi í Eystrasaltslöndunum og sem dvalið þarna mikið og því ég er að átta mig á því hvernig þær þjóðir meta Evrópusambandið. Heldur að þú geti fundið mann í Eystrasaltslöndunum sem að segði sem svo að auðvitað hefðu okkur farnast betur utan Evrópusambandsins og utan evrunar efnahagslega. En okkur stóð það bara einfallega ekki til boða vegna þess að við verðum að vera í stærra ríkjabandalagi til þess að verja okkur við okkur aðal óvinni sem er Rússland og við erum að tengjast því sem allra best og við getum bara tekið á okkur kannski hægari efnahagslegan bata, tekið á okkur að hluti að unga fólkinu flýr vegna þess að valkosturinn út frá öryggisjónarmiðum að standa fyrir utan er bara ekki í boði. Heldur að þú myndi finna mann sem að myndi orða þetta með einhverju þessum hætti? Já, sko, ég minna það að mótmæli í þessu ríka urðu bara mjög skammvinn, nokkru dagar eða eitthvað, segir mér það að þeir hafa meira þol til þeir greiða atkvæði við fótunum og hverfa. Nú aðtúa það að svona 1/4 af íbúum í Íslandi og Lettlandi eru rússnesku bergjubrotnir. Margir vilja sterkari tengsl við Rússland. Vilja ekkert endilega hafa með Evrópusambandið að gera. Og myndu eflaust sko segja að við áttum eitthvað kosti, við erum bara 25% og það voru margir sem greiddu atkvæði gegn aðild að Evrópusambandinu. Þeir héldu ekki þjóðaratkvæðagreiðslu evruna. Svíar gerðu það, hún féll á því. Danir höfnuðu Maastricht-samkomulaginu, þannig að þetta tóku ekki upp evruna. Svo náttúrulega Norðmenn höfnuðu Evrópusambandinu tvisvar. En það eru örugglega til aðilar sem að bara forgangsraða öryggismálu landsins svo hátt að því þeir, sérstaklega þeir sem að, ég meina, fólk sem að var í Sovéttímanum, þeir náttúrulega fækkandi en það var töluvert fólk náttúrulega sem var hlutasöfnum fyrst þegar það var greitt atkvæði fyrir 2004, þeir gengu í Evrópusambandið 2004 og þá náttúrulega var fullt af fólki sem hafði komið úr Sovétkerfinu og var tilbúið að gera allt þess að losna undan því. En svo og þá náttúrulega má segja það ef þú gengur í Evrópusambandið þá er náttúrulega búið að tryggja sjálfstæði þjóðarinnar svona betur, það er öruggara og svo komin evrusvæði þá ertu líka því að segjum svo að Rússar fara að þjarma evrusvæðinu, þá eru Frakkar og Þjóðverjar þar og það myndi ógna ekki bara þessum löndum heldur líka þessum stóru löndum sem þau þurfa að grípa til aðgerða eða úr aðstæða myndbandalega, það getur haft mjög alvarlegar afleiðingar. En ég held að fyrir suma, já, að komast inn í eitthvað klúbb sem að býður upp á öryggi hafi skipt miklu máli ef öryggiðin er ógnað og það er þannig að öryggi þjóða og líka út frá einstaklingsjónum heldur líka, að þá er það alltaf í forgangi og þannig og það er svolítið verið að spila það núna, varðandi Evrópusambandsins Íslands, að við okkur sé ógnað og minnst að ógnin komi ekki bara frá Rússlandi sem að Rússagrílan hefur lengi lifað á Íslandi góðu lífi, heldur sé komin önnur gríla sem í Bandaríkjunum sem að ógni okkur og ætli að taka yfir okkur eins og Grænland og sem er að tala fyrir Evrópusambandið segja við að sé vera alið á hræðsluáróði, en það er gert líka. Þannig að ég held að sko margt af þessu unga fólki sem fór hugsa svo já, þetta ferli er farið í gang, stjórnvöld eru algjörlega einn af þeirri lína farin í Evrópusambandið og því verður ekki snúið við. Ég ætla ekki að fara að berjast og mótmæla í staðinn fyrir að mótmæla í 3 daga, ég ætla ekki að fara að mótmæla þangað til það sem gerist á Íslandi að og ég ætla að freka bara að fara í burt, ég fer bara úr landinu og ég get lifa góðu lífi þannig. Og náttúrulega flestir af þessum sem að fóru í lönd Evrópusambandsins, þannig að hálfu leyti fóru þau heima. Það fóru mjög margir til Bretlands og fóru til Norðurlandana og fóru til Írlands og Þýskalands og Íslands. Já, þessi lönd eru umkring ESB-löndum. Ég held að flestir hafa verið til Bretlands og sem reyndar er komið út úr Evrópusambandinu núna. En það er engin vafa á því að innan Evrópusambandsins eru rík lönd sem eru álitleg og ég sjálfur að kenna
þegar ég að kenna í Íslandsríkjunum, þá verður maður alveg var við það að nemendur taka því mjög fagnandi þegar kemur eitthvað sem kennir þeim á ensku, því þau eru mörg að hugleiða þann möguleika að fara úr landi og komast í betri laun og betri lífskjör, þannig að þau taka því mjög fagnandi þegar kennsla fer fram á ensku og margir eru undirbúa sig að fara, en eins og segja, ég held að það sé ekki mjög heilbrigt þegar aldursdreifingin verður svona óhagstæð eins og hún orðin í þessu löndu. En eitt sem að þú sagðir að hvað öryggissjónarmiðin spila stóra rullu í afstöðu þessara þjóða til Evrópusambandsins. Það mætti umorða þannig að í Litáen gæti eitthvað sagt að það grundvallaratriði fyrir fullveldi Litáen að við göngum í Evrópusambandið, sem að hljómar undarleg setning með að hvernig orðaræðan hefur þróast hér á Íslandi, þar sem er fullyrt að Íslendingar vil afsali sér fullveldi með að ganga í Evrópusambandið. Já, ég meina Evrópusambandið er náttúrulega give and take. Sko, ég er oft stimplað þessi neymaður. Ég líti ekki að þessi neyman. Ég er bara að horfa á kosti og galla. Og það sem fólk er við mikið að horfa á eru vaxtamunurinn. Það sem ég er að gera, ég er að benda á ákveðna ókosti og með Litáen náttúrulega því er mjög ógnað með landamæri við Hvíta-Rússland og Kaliningrad og ég meina það eru í austurhluta Litáen eru margir bæir sem eru alveg mannlaust vegna fólksflutninga. Mér finnst þetta ekki vera mjög heilbrigt samfélag, en það er alveg ljóst að þeir eru öruggari, en hins vegar aftur á móti kemur að landamæri þeirra landa í dag eru orðin mjög hættuleg vegna ástandsins í Úkraínu og það eru drónar að lenda í þessu löndum og ástandið er mjög eldfimt og svo á sama tíma er þetta traust sem þau settu á Washington að Washington myndi hugsa þau eins og ykkur unga börn og taka sína hagsmuni fram yfir þeirra hagsmuni fram yfir sína hagsmuni, það er fallið úr gildi, þannig að mér finnst þau hafa verið svolítið óraunsæ og þú nefndir Litáen hefur líka verið í átökum við Kína vegna þess að þeir leyfðu Tævan að opna hálfgildis sendiráð í Vilnius, þannig að þessi lönd eru núna í miklu vanda með sín öryggismál og líka sín efnahagsmál því að hagvöxtur í þessu löndum er það lágur í dag að það myndi taka áratugi fyrir þau að ná ríkustu löndum Evrópusambandsins. En þú segist ekki vera neymaður, en ef ég myndi leggja upp fyrir þig svona dæmi, hvort það veri snjallt fyrir Íslendinga að gangast undir skilyrði Evrópusambandsins ríkisrekstur sem að geta þrengt að uppbyggingu velferðarkerfisins eða bara velferðarkerfinu þegar það harðnar í dalnum. Gangast undir fastgengistefnu sem getur leitt til þess að þegar næsta heimskreppa skellur á að þá flýi fólk Ísland þar sem að við höfum ekki sveigjanleika gjaldmiðilsins til þess að standa það af okkur, taka erfið 3-4 ár en síðan rísist upp aftur þar sem hættan við fastgengistefnuna er að við liggjum niðri og fólk kjósi með fótunum. Áhættan sem að þú ætti að draga upp með því að vísa í dæmi á Eystrasaltslöndunum er svo mikil að jafnvel þótt þetta væri kannski ekki nema bara 2% líkur að þetta yrði, að þá myndi maður ekki mæla með því að neitt tæki í sénsinn. Ef þú missir svona mikið af fólki út úr landinu þá ertu endar með ósjálfbært hagkerfi og við líka athuga það með Ísland, það var ekki bara gengið fjallir 30% og það gerðist bara sjálfkrafa. Við gátum ekki að varið gengið, það bara gerðist. Stjórnvöldur reynda að bjarga bönkunum og þeir reynda að bjarga þessu, þau bara gátu það ekki. Seðlabanki reyndi með þess að hækka vexti á móti þessu, fór með vextina upp í 20% ef ég manni það, 17,5 eða eitthvað. Já, allavega nálægt í 18%, 20%, já. Og það var reynt að hafa samband við Seðlabanka Bandaríkjanna, þeir hefðu engan áhuga á því að tala við okkur á þessum tíma. Ég sagði stórveldi hugsa sína hagsmuni. Þeir hefðu enga hagsmuni að því að tala við okkur um þetta mál. Og þeir vildi enginn í Washington taka upp síman ef það vissi að símtalið var okkur á Íslandi. Og Brussel vildi ekki hjálpa okkur, þeir vildi gera okkur ábyrg, var algjörlega ábyrg fyrir ICE, anskilur það og töpuðu því í dómsmáli þegar sérkvæðin Evrópusambandið beiti mikilvæg hörku vegna smáríkjum. Það var ekkert verið að hlífa okkur á þeim tíma. En svo er ekki bara með fastgengistefnuna, heldur líka það að ríkissjóði var beitt mjög mikið hér. Ég held að halli á ríkissjóði hérna á Íslandi fór kannski eitthvað 8-9-10% ársgrundvelli á tímabili, einhver árum. Þannig ég hef ekki skoðað þetta alveg nýlega, það er alltaf halli á ríkissjóði á Íslandi vegna þess að við erum með velferðarkerfi, við erum með sjálfgjörverka hagdæfa sem kallað er að segja all fólk sem þegar
verður högg, þá hefur fólk hérna réttindi á alls konar bótum og réttindi hér á landi sem bara tilheyrir velferðarkerfinu. Við erum með stighækkandi skatta og svo framvegis og til þess að fjármagna þetta og þannig að þá fara í gegn sjálfvirkar aðgerðir, ekki aðgerðir sem eru þannig að ég búið til fjárlagafrumvarp og þau að fara með gegnum Alþingi og það samþykkt, heldur bara aðgerðir sem eru innbyggðar í hagkerfið, þær fara í gang og í velferðarkerfinu í Íslandi þegar það er þungtögg, þá verður ofsalega mikill hall á ríkissjóði og hann fór langt fyrir þessi 3% sem Evrópusambandið leyfir. Og þannig að ég tel það að við höfum frjálsar hendur. Gengið féll, það hafði ekki áhuga á þessum bönkum, í Eystrasaltsríkjunum þá var þeim bjargað þetta voru erlendir bankar, en svo gátu við beitt ríkissjóði alveg frjálslega, sem Eystrasaltsríkin gátu ekki gert, þau eruð að skera mjög mikið niður og gerðu það. Herðu Einmar, núna setjum við kommu og svo ætlum við að setja rauðaborðið fyrir í frí í júlí. Þannig að ég ætla að fá að heyra í þér aftur bara eftir verslunarhelgi. Þú ætlar að tala Íran og Úkraínu, svo endar bara með að tala um Evrópu. Ja, við náum eiginlega aldrei að tala um... Þú sjónvarpsstjórinn. Ja, við erum með allan heiminn undir, þannig við náum aldrei að fara yfir það. Heldur þú lifir af umræðuna um Evrópusambandið á Íslandi? Hún er svolítið svona, þú varst nú aðeins að vísa í það, að hún er svolítið hatrömm og áköf og það er svolítið hættulegt að stíga þarna inn. Þú hefur fengið ykkur að gusur yfir þig eða hvað? Já, maður færi yfir þessu gusur, sko, það sem ég finnst best. Ég er ekkert að, mér finnst mjög gott ef ykkur sem er að gera athugasemdir að eru með róttækar skoðanir, en mér finnst að vanta málefnilegan grunn og einn þarna aðili sem að tengdist var starfsmaður Evrópusambandsins og var að spyrja mig mikilla spurninga hvort ég fengi borgað fyrir mína skoðanir. Ég væri að laun hjá einhverjum aðilum sem að vera að borga mér fyrir þetta og borga mig. Ég hef aldrei tekið við peningum fyrir einu lín sem ég hef er sem háskólakennari. En þá voru þau með þá, ég spurði mig þrívegis á Facebook hvort ég fengi borgað fyrir það sem ég væri að segja. Og það er svona, sko, ég er bara íslenskur ríkisborgari og ég hef skrifað greinar þar sem ég farið við kosti og galla aðildar Evrópusambandinu og evruna. Ég sé kosti og galla. Þannig að ég er ekkert jámaður eða neymaður. Ég er bara að benda á vissa hluti sem þarf að varast eins og reynsla þessara landa. Svo er ýmsir aðri kostir sem þarf að hafa í huga. En ég er bara að benda á kosti og galla. En þá, ef þú bendir á galla Evrópusambandsins eða evrunar, þá verður þau fyrir árásum og þær eru oft mjög ómálefnalegar. Þær eru oft bara persónulegar. Svo er það líka í hina áttina. Það er líka í hina áttina. Þetta er Já, ég hefði gætna vilja sjá, sko, þeir sem er að svara, já, hún er erfið. Ég hefði, sko, því að ég hef ákveðnar skoðanir, ég hefði gætna vilja sjá, sko, bara málefnalegar, eins og þínar athugasemdir, þar sem þú bendir á vissa staðreyndir, málefnalega umræða sem er mjög nauðsynleg til þess að fá svona jafnvægi í umræðina. En mér finnst það töluvert skorta og fólk haga sér á samfélagsmiðlum, það er ekki alltaf til fyrirmyndar. Nei. Herðu, ef að þú lifir af sumarið, að þá hittustu aftur í ágúst, því að þá ætlum við samstöðinni að hafa mjög öfluga umræðu um Evrópusambandið og sleppa þessu gjammi og gelti sem að því miður hefur einkennt svolítið umræðuna hingað til. En njóttu bara sumarsins. Ég var náttúrulega að sumari komið einhvern tímann til Akureyrar. Það er fínt fyrir í dag, það er alveg nógu gott fyrir mig. Þakka að kærlega fyrir, við tölum saman. Ok. Hafðu það gott í sumarfríinu. Takk kærlega. Takk fyrir. Við höldum áfram við rauðaborðið. Næsti kafli er eftir augnablik. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir, alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina.
Hingað er kominn Ragnar Baldursson, prófessor í kínverskum fræðum, fastagestur í þættinum. Ég er svona hægt og bítandi að láta þig segja mér eiginlega kínverska sögu og greina kínverska menning og eitthvað fleira. Síðast þegar vorum að ræða saman að þá endum við að ég eiginlega lofaði að við myndum ræða næstum Suður Kínahaf og ég held að tengist líka svona Tævan sem að ég held að sé mikilvægt til þess að við skiljum einhver leiti fréttir einhverja spennu á Suður Kínahafi að það væri gott að fá að vita svona hvers svona fyrirbrigði það er. Þetta er engin andarbollur, þetta er náttúrulega ekki innhaf eins og Miðjarðarhafið en hefur líklega gegnt stóru hlutverki í sögunni og verið, þarna hefur fólk ferðast á milli og þetta hefur tengt þessi lönd. Eða hvað, ef þú ættir að útskýra fyrir mig, hvað er Suður Kínahaf mikilvægið þess? Það náttúrulega vafalítið með þessum inngangi þá setur það svolítið í náttúrulega í samhengi og þú ert búin að setja það í söguleg samhengi þar sem við fyrir að velta fyrir sig hvaðan komu þessi menningar heimar og hvernig fluttust þeir á milli landa og hvaðan komu Japanir og fylgiseyingar og þetta alls saman. Þeir náttúrulega fluttust þetta milli eyja á þessu svæði, þarna suður hérna af Kína og hérna svo framvegis en það sem er að gerast núna, það er svona menn fókusera og velta fyrir sér hlutum eins og nú hafi Kínverjar tekið í rauninni stjórn á Suður Kínahafi, þeir stjórnaði í rauninni, veruleikinn er þannig. Hver stjórnaði því áður? Tókuðu stjórnina af ykkurum? Já, þeir það er nefnilega það sem við skulum að ræða í dag og kannski fyrir við öllítið tilbaka í sögunni að Kínverjar, þeir hafa eftir að þið fylgdu upp á þeim svæði sem á meginlandinu sem þar sem þetta var ræktar hrísgrón og fóru inn á frumskógana í suðrinu og þá fóru náttúrulega funduður þessa eyju þarna og það er Tævan og svo er önnur eyja þarna sem er mjög svipuð eitthvað er 1000 kilometrar þá frá sem heitir Hainan-eyja. Hún er með 20 og eitthvað milljónir íbúa og Tævan er með eitthvað innan við 30, eitthvað 20 eitthvað. Mjög svipaðar mörgu leyti. En Hainan er hluti stjórnað af Kína og raunverulega fluttuður ölliti seinna inn á það svæði en vandarlega inn á Tævan. Tævan fylltist af Kínverjum svona tiltölulega nýlega, svona fyrir, ég veit ekki, 500.000 árum og það voru töluverðir fólksflutningar þannig inn á svæðið á Ming-tímabilinu sem er svona fyrir 500 árum, 500 árum eitthvað svoleiðis. En þeir voru þarna fyrir líka á mongólska tíma þegar mongólnir stjórnuðu þarna upp úr 1000 og sem 1200 og eitthvað, þá voru töluverðir viðskipti inn á þetta svæði en sem að íbúar Tævan eru yfirgnefandi meirihluta komnir frá Suður Kína, Suðurströndinni tiltölulega snemma og þar að þeim eru 2 milljónir sem komu frá meginlandi í Kína þegar þjóðirnir sinnar hörfuðu þangað. En fólki sem var þar áður já, það eru frumbyggjarnir áður en Kína. Hvert fóru þeir upp í fjöllin? Já, þeir eru svona afskektum byggðum og þeir hafa mikið verið inn í skóginn. Nei, þeir eru bara, eru þarna bændur og svona, og það eru þorp sem eru hérna svona heimamenn sem eru bara eins og suðustur Kína, þá eru þetta svona minnihluta þjóðflokkar, brot af íbúum svæðisins. Þeir tala alltur þessi mál og mállýskur og alltur þessi venjur og það er enginn að tala um þá þegar að vera að tala um að Tævan búar eða stjórna Tævan eða neðsvoleiðis, þeir eru bara þarna og nota ákveðna forréttinda sem upphaflíu frumbyggjar eins og annar staðar í Kína. En sögulega svona á síðari tímum að þá fór Tævan að skipta máli sérstaklega á Ming-tímabilinu og þá var hérna stjórnin upp úr því að þá er héraðsstjórnin á öllu svæðinu þá á þessum eyjum og fyrir sjómennunum og svo inn á hérna strandhéruðin í Kína þá var hún á Tævan
þegar Japanir náðu eða sigruðu Kína í sjó og rustu þannig 1895 minnum að það verið að þá gerðu kröfum það að Kínverjar borguðu náttúrulega skaðabætur eins og þeir höfðu lært að Bretum hafi tekist að gera og borguðu allan kostnað af stríðinu og þar á leiðandi líka allan kostnað af fyrstu hervæðingu Japans. Japanum voru mjög fljótir að læra Bretum, vegna þess að þeir eru frekar árásarjarnir og hafa verið smá saman að fylla upp í þessa eigaklassa þarna á þessum Japanir og komu inn á norðaustur hluta Japans það er fyrir í lok 19. aldar eða seinni hluta 19. aldar og síðan fara þær inn á Hokkaido, nyrstu eyjuna. Það þetta leyti, þá leggja það undir sig. Hverju voru þar fyrir? Já, það eru Ainu þjóðflokkurinn sem er svona hann er ljós í yfirlituna, það nú samt alls ekki eins og við en það er einhverju svipaðir þjóðflokkar þarna í á Rússlandi, í Sakharin. Þannig að þetta tilheyrði ekki í Kína eða öðrum löndum? Nei, allt öðru og málin ekkert skild og Japanir hafa alltaf algjörlega aðlagað allar þjóðir sem þeir hafa náð að stjórna í langan tíma, þá hafa þeir breytið bara í Japani og haldaði fram að það sé ekki neinn þjóðabrot í Japan og það er svona opinberast það. En sem að þegar... Og svipað og frakkarnir. Já, það, já. Þannig sem eru náttúrulega komna á normannum að verðlu leiti og svo náttu þeir að tala mér að segja, líklega er franska, hún er líklega nálægt í að vera mállískar sem normenn töluðu þeirra þeir íðust inn í og tóku England. Það var gríðarlegt afl sem að fólst í því að taka saman ólíka þjóðflokka og steypaði inn í eitthvað sem heitir að vera frakki. Já. Japanur eru svipaðir en hlutverk það var nú, það voru fólki sem fluttist þangað, það ræktaði hrísgrjón og hefði þessi bara eins og aðri Kínverjar og þetta var hluti af Kína og síðan voru þeir náttúrulega mikið í viðskiptum og svo stunduðu sjórán sem var einhverjir sem hefðu flúið síðan eftir fall Ming-keisarættanna voru einhverjir embættismenn sem eruðu þar eftir og vildi ekki gangast undir vald Mandsjú þjóðflokksins eða Qing-keisarættan, síðustu kínversku keisarættannar og það er átilla sem Japani notuðu til þess að krefjast þess að friða þessa ribbalda þarna sem voru á eyjunum þarna fyrir sunnan í Kína og þá var það sérstaklega tekið fyrir Tævan og fengu þá Tævan sem var hluti af samningurum að það skildi verða nýlenda, skildi vera japansk nýlenda og það frá 1895 til loka seinni heimsstyrjaldarinnar í satt hálfa öld að þá voru þeir nýlenda og ég vissi þetta börn frá Tævan að þeir fóru til Japans og læruðu japansku. Ég hef tekið, þegar ég var ungur á 30 eða eitthvað svo leiðist þá var ég tíma í ferðaþjónustu og þá tók ég á móti kínverskum hópum frá Tævan og það skiptist alveg tvö hort. Það voru þeir sem töluðu mandarín kínversku og voru hefðu komið frá Meginlandinu á síðari tímum og læruðu náttúrulega skólakerfið er kert á mandarín á Peking-mállýskunni. Það er skólakerfið og Tævan er ekki á því, ekki á þessum suður kínversku mállýskum. Það er sem sagt ríkismálið er því sama í höfudráttum og á Meginlandinu og á Tævan. Og svo þeir skildu mjög vel en svo var þarna eldra fólk sem hér komst að það var betra að ég talaði við japansku vegna þess að þau skildu það betur en mandarín. Það var svolítið ástandi fyrir 30 árum og það lýsið svolítið hvernig sagan hefur leikið á svolítið grátt þegar að flakja þarna á milli. En við upphaf
þegar ég byrjaði að lesa sögubækur Kína þá var Manki-saga sem var kennt í fyrsta bekk gagnfræðaskóla minni mig, að þá voru 3 blaðsíður Kína, 3 ár, ég held örugglega ekki meira, og það var bara því leyti sem það kom nálægt vestrænni sögu, og það að við höfum alltaf tilhengu að líta á sögu Asíu og landa sem eru langt í burtu sem einhvers konar, bara fjalla það sem skiptir máli fyrir okkar sögu. Og þess að milli bara gerist ekkert? Nei, gerist ekkert og hefur engan aðdragand. Og þetta fundið fólk? Já, þetta fundið fólk, má segja. Það er eins og Marco Polo brúin, hún skýrð eftir Marco Polo sem fann brúna og svo er einhver Mount Everest skýrð eftir englendingi sem fann fjallið, en þetta er náttúrulega eitthvað allt annað á kínversku. En þá er satt hlutverk Suður Kínahafs var sko menningarsögulega og sem bara svæði sem fólk fluttust og var í viðskiptum mjög mikið, en það voru engar meiri háttar árásir eða styrjaldir háðaðar utan ein sem var 1600 og eitthvað 1650 eða eitthvað þar bila, þá var japanskur hersverðingi sem réðist á Kóreu og markmiðið var að fella Ming-keisaraveldið og var þarna með 1 milljón manns og eitthvað, og Ming-keisaraveldið sendi 1 eða 2 milljónir talan er líklega mismunandi vegna 1 milljón kannski hermenn og svo 1 milljón viðbóð sem að sjá vistur og að fæða þetta lið, og þeir unnu sigur á Japanunum, japansku innrásarliðinu. Þetta sko fyrir 400 árum, og ekki mjög langur tími sögulega, og rákuðu landi því að þeir voru með samninga að verja Kóreu, en Kóreu var mjög háð og náið Kínverjum. Síðan er þetta bakgrunnur bak við það að árið 1910 þá leggja blanda Japan sér inn í innanlandsátök í mismunandi konungsætta og innan ríkisátök í Kóreu og innlima Kóreu í Japan, sem töluvert annað en að vera nýlenda. Kóreu var ekki nýlenda, það var hluti af Japan, og þegar við tölum til dæmis seinni heimsstyrjöldina þá voru þeir tiltölulega fljótir að mennta upp ákveðin hóp kóreumanna sem komu voru þá verið stimplaði síðan Japanir, sko. Þú veist, menn er að tala að Japanir hafi stjórnað Mansjúríu eða norðaustu Kína og það voru nú oft stór hluti að þessi liði var þetta kóreumenn. En inn í okkar sögu þá birtist eiginlega þessi heimur í þessu 3 blaðsíðum Kína sem byrjar eiginlega með ópíumstríðinu og þá var tengist að ensku heimsvallastefnunni að Kínverjar höfðu byrjað að markera sig í heiminum með því að þegar Jesúetin komið til Kína og komist að þessu yndislega drykk sem yfirstéttin í Kína drakk, te, að þá fóruður að markasetja það til konungsættana og heldra fólksins í Evrópu og það myndaðist mikil eftirspurn, sem er að hluta til ástæða fyrir því að Bretarnir höfðu þennan mikið á að komast í Kína og flytja beint út te á það ódýrara verði þeir fengu það. Þannig að framlag Kínverja sögulega til okkar menningar er tilkoma tesins, það er að segja að gera te. Það er fyrsta alþjóðlega hnattvædda neysluvaran í rauninni, og hinbógina þá náttúrulega var framlag Bretana ekki eins góð. Þeir voru þarna bara sem meturlífa smiklarar og voru því að enskurinn er kallað drug pushers. Þeir notuðu ákveðna aðferði við að ánetja yfirstéttin í Suður Kína ópíum og Drug-terroristar myndi Trump kalla það. Já, það er, og hann ábyggilega verið mjög alveg til í að segja þetta Bretana, sko, en miðað við það hvernig hann talar. En þetta er upphafið þegar við erum að tala þetta upphafið ópíumstríðsins og þannig. Og þegar englendingar sigrast á
vinna sigur yfir kínversku keisarættinni þá var það vegna þess að koma inn frá hafi. Og Kínamúrinn, hann varði í Kína í norðri og það voru fjöll og fjallgarðar og eyðimerkur sem gera ómögulegt að ráðast inn í Kína að norðri. Og frá Indónesíu og frá hérna þessi Indókína þá líka nánast óvinnandi vegur að hérna fara til Kína og taka Kína þar. Þetta eru frumskógar, þetta fara í gegnum frumskóga og þetta stoppa það á mörgum stöðum og hinn bóið þá virkar líka þannig að það var hérna erfitt og óvinnandi vegur fyrir Mongólana að taka Víetnam. Þeir réðust þannig inn og prófuðu að innlima það inn í Kínaveldi þegar þeir stjórnuðu Kína. En Kína var óvarið gagnvart hafinu og Tævan var þarna en vegna þess hvað kínverska keisaravaldið var veikt að þá gegndi það ekki hlutverki í þess að Japani tók þetta og þá var veiki hlekkurinn í vörnum Kína, það er raunverulega Suður-Kínahaf, það er hafið. Og ef þú horfir á kort sem hafa náttúrulega allir aðgang á korti núna í gegnum tölvur, þegar ég var barna þá var stór svona hnöttur þar sem ég get hort á þetta. Nægilega stór til þess að þetta sjá að það er eyja, það er svona japansku eyjarnar að þær halda áfram þarna til suðvesturs og Tævan er á miðri þessari keðju og svo eru eyjar þarna sker og eyjar og Filippseyjar eru þarna svolítið á ská en þetta að rauninni er ytri varnargarður Kínverja eru þessar eyjar sem afmarka Suður-Kínahaf. En sem fastar eru hluti af Kína? Já, það eru ekki fastar meginlandinu en við vitum nú að Kolbeinn segir íslenskt vegna þess að hérna, þetta er á íslensku meginlands. En Kolbeinn segir við erum að reyna að steypa hana upp og setja þyrluballa á hana og ég veit ekki hvað varð hann. Það er til þess að viðhalda efnahagslögsögunni. En við fáum samskonar fréttir að því ekki bara Kínverjar heldur alls konar þjóðir að byggja upp svona einhver sker og reyna að breyta sker í eyju og eyju í eitthvað starra. Snýst þetta allt saman svona hernaðarlegt og varnarmálefni? Það verður alveg liti. En þetta er líka, Tævan er mjög fjölmenn. Það er 20 miljón manns, 20-25 miljón. Og Tævan á Hænaneyju þá er eitthvað svipað. Og þetta er bara svona Norðurlöndin og það er ég hef verið að velta þessari sögu mikið fyrir mér það er alveg magnað að í lok seinni heimsstyrjaldarinnar þá hérna sendi Shanghai Shek einhverja hermenn til Tævan og til að taka við stjórn eyjunnar þegar Japani fóru og þeir voru svona sveitamenn eiginlega bara ribbaldar og ruddar og þeir lítu svo á að óvinnir þeirra væri náttúrulega þeir sem hefðu unnið með Japanunum og það var yfirstéttin á Tævan og hún talaði japansku yngri hluti þeirra kynslóðar og þau nauðguðu konunum og rændu hérna, aðalstéttina sem þarna var allt í þá náttúrulega frelsunar Tævan frá Japanum, þetta voru þjóðundir sinnar. Og síðan þegar í lok innanlandsstríðsins í Kína, þegar þjóðinni sinnar höfðu raklast á norðurstur Kína og þá höfðu lent í svipuðu dæmi raunverulega, þeir voru ekkert mjög sérstaklega vel liðir í liðinni, Japanar höfðu stjórnað Mansjúríu og þjóðinni sinnar koma þarna inn í hérna borgið mjög hratt og með aðstoð Bandaríkjanna og sem fluttuð á með flugvélum. Stalin hafði hérna, rauðu banditennir, hvað þau kemur þetta, hann hafði stjórnað Mansjúríu í hálft ár eftir sigurinn af Japanum og þá koma hvítu banditennir sem voru þjóðinni sinnaðir. Á þessu halva ári þá hefðu kommunistennir grafið sig á Mansjúríu og hérna verið í sveitunum og haft bara áróður fyrir kínverskri menningu og hérna og bara komið sér fyrir með flokksstildum og hérna skæruliða grundvallar aðferðir sem eru að fara að vinna sér fylgi almennings
og því lauk sko lauk í stuttumáli þannig að hérna kommunistandi unnu og þjóðinni sinna töpuðu í mjög undarlegu stríði því að einhvern tíma þá hafði hérna þessi her þjóðin sinna aðeila náð að sigra nokkurn veginn svona mestu leyti kommunistan og þeir voru ítt upp að landamærunum að Rússlandi eða Sovétríkjunum og þá allt í einu þá kemur skipun frá Shanghai Shek að hleypa þeim úr herkvinni að þeim sleppa sko. Og þetta nú ekki mikið í sögubókunum, það að lesa dálítið mikið og dálítið grant og skilja hvað við verið að tala Mig grunar að Stalin hafi gefið fyrirmælið til Shanghai Shek það að vera ekki að hleypa kommunískum undiróðusmönnum og kjærluðum inn kínverskum til Rússlands, til Sovétríkjanna vegna þess að 1 milljón ferkilometrar lands í Sovétríkjunum fyrir norðan landamæri Mansjúríu þeir það var áður kínverskt landsvæði og Rússar höfðu náð því undir sig á tímamótum stríðsins með því að notfæra sér veikleika Kína og ósigur þeirra gagnvart Bretum og þvinga keisarastjórnina til þess að afsala sér völdum á þessu svæði og þeir tóku það og þetta ekki mjög langt síðan, þetta á síðar hluta 19. aldar á þann tíma og þá hafði þannig að sko, en það sem ekki sagt mig greinlega hversinu ósköpunum ætti Shanghai Shek að taka við fyrirskipunum frá Stalin en þá kemur þessi bakgrunnur sko, að ég hef lesið óhefum mikið á bókum þetta tímabil og einhverju bókinu rakst ég á það að Shanghai Shek hefur verið kallað rauði generalinn var hann ekki bara stríðið við kommunistana þá kemur nefnilega ljós að þegar þjóðnisinaflokkurinn endurskipulaður og Sun Yat-sen ég man ekki hvort það var rétt eftir að hann var látin eða hann var ég ekki ólíklegt að hann hafi verið nýlátin og þá komu Sovétmenn og hjálpuðu það var áður hann lést að þá byrjaði hann að hjálpa þjóðnisinum að endurskipuleggja þjóðnisinaflokkin eins og kommunistaflokk á grundvelli fyrirmyndarinnar frá sovéska kommunistaflokknum. Shanghai Shek fór til Moskvu og var þar í 5 mánuði og hitti Stalin. Og Stalin veðja á hann sem hann vil hafa hann sem nágranna. Hann veðjaði á hann sem tilnefndi hann til að vera fyrsta skólastjóra herskólans í Kanton Hwambu herskólans og svo byrjaði hann að senda mikið af hergögnum til þeirra. Kommunistaflokkurinn hafði verið stofnaður eitthvað stuttu áður en þjóðnisinaflokkurinn var endurskipulaður og það var svona meira trotskistandi sem voru í tengslu við það, Sínóníf og einhverja aðrir sem voru þar og það var ákveðið svona mismunur. Engin hvorki Stalin né Trotski trúði því að það geti orðið bylting í Kína, það var alveg útilokað vegna þess að byltingin átti að vera í iðnaðarlöndum og þeir sko en Stalin taldi að það ætti að styrkja borgarastéttina í Kína á meðan Trotski sagði bara að kommunistarnir gengduðu hlutverki að hafa sem mest læti og gera bænda uppreisnir og verkföll og bara svona íta undir óróa í ríkinu og þannig grafa undan heimskapitalismann þannig að kínverska byltingi tengist alveg beint inn í bæði deilur innan Sovétríkjanna og annar staðar og í stuttum máli þá var þetta til þessi fyrirmæli það til þjóðnisina hersins fyrirskipa herföringunum að sleppa kommunistunum þannig að þeir voru bara, þeir svona börðust með hálfri með bara annar hendinni þess að voru ekki raunverulega að reyna að ná valdum og síðan hver á fætur öðrum þá gengust þessir herir þjóðnisina undir handagi aðurinn og þetta fórustu kommunistaflokksins og þetta upphaf rauða hersins í rauninni sko, sem stórs þessa afl sem saminaði Kína
En af hverju, ef að þú veit... Já, Stalin vildi í rauninni skipta Kína, hann vildi ekki hafa stórt ríki þarna. Þannig að og þetta er nokkuð í mörgum sögubókum að það var, hann var að reyna að ýta undir það að Mannsjóra yrði þá kannski fylgiríki og væri með náttúrulega sósíalist og það allt saman og kommunista mættu ekki að hann ráða því, helst ekki Má hins vegar, einhver annar af þessum staðbundu leiðtókum. Og svo þegar styrjöldin hósta þá hélt hann áfram stjórnmálasambandi við þjóðnisinnana, alveg þangað til þeir hrökluðust til Tævan. Að þá fyrst eftir það þá hérna tekur hann stjórnmálasamband við Rauða-Kína eða við kommunistana. Og það var ótrúlega hratt sem það barist sumstaðar á milli kommunistana og þjóðnisinnana en í til dæmis Shanghai og Nanking og einhverjum slíkum stöðum. En í höfðdráttum þá var sókn þeirra alveg ótrúlega hröð, sérstaklega eftir þau komuðust yfir Yangtze-fljót og þá rúlluðu bara upp hverju fætur öðru hérna, og þjóðnisinnana herinn bara gekk í lið með þeim að merulegu leyti. Sem bara í hugmyndunum að stick with the winners. Nei, það var ekki svoleiðis. Sko. Það termaði þá sniður að vera í sigurliðinu. Kann að vera einhverjir hafi hugsað svoleiðis en í höfðdráttum þá voru báðir herinnir pólitískir her. Það var innrætt í þá. Voru pólitískir kommissarar bæði í þjóðnisinnahernum og kommunistahernum og þeir kendu að þeir væru að þessu til þess að vinna að sameiningu Kína og reyðjabörst Jöpunum og nú komin tími til þess að vinna sameiningu Kína og svo rifusturðum það hvort ætti að gera það. Shanghai var ekki sammála, vildi helst ekki skipta Tævan, skipta Kína. Stalin kom með tillögu það og Bandaríkjamenn stöddu það að Kína yrði skipt og kommunistendur fengju norðurhlutan og Shanghai Shek fengi hérna suðurhlutan, suður af Yangtze fljóti og hérna þeir komu og hittust og þetta var rætt í fólust alvöru. Það veit ekki hvað það var sagt nákvæmlega á þessum fundum. Já, það getur verið að það sé kannski einhverju leynilegum punktum eitthvað staðar, en það er eiginlega hlýtur að vera, en það hefur ekki verið birt. Mjög líklega voru þeir sammála það að gera þetta ekki. Og eini í Kína skipti meira máli, en svo greindi þá það hvort það væri sem ætti að gera þetta, hvort það ætti að vera kommunistaflokkurinn eða hvort það ætti að vera leið þjóðnisinnanna. En kommunistandum voru búin að undirbúa sér lengi í Suður Kína og þeir áttu útsendara í öllum helstu borgarstjórnum og héraðsstjórnum og fylkisstjórnum í Suður Kína og þeir rúluðu upp mjög hratt og fyrir varði og svo voruðu með útsendara í æðstu röðum þjóðnisinnarflokksins sem voru kommunistarrauninni í neðaraflokknum og þeir hérna gáfu upplýsingar til Kína því að þetta var mjög sterkur hugsjóna eldur sem brann þegar hjörtum að sameina Kína og að í framtíðinni þá gætu þeir farið inn í sósíalist samfélag og svo framvegis og þetta er svona bakgrunnur. Svo eru 2 milljónir hermanna sem flýr þjóðnisina sem fer til Tævan og þeir sá hluti þeirra þjóðnisinaflokks, það voru mjög góðir hermenn yfirleitt og hérna þeir hugmyndafræðilega uppfræddir og þeir vissu það að þeir myndu koma aftur tilbaka og taka vald á Kína og þeir skiptu þess landinu upp á milli bænda, gerðu þetta sem þeir hyggstu að gera og nauðguðu ekki hástéttafrú, heldur þvert á móti, þá unnuður að sameiningu almennings þarna og merkilegt nokkuð að þá svona eimi svolítið eftir því að svona fólk með svona fátækan uppruna og bændastétt að það eru frekar þjóðnisinnar, styðja þjóðnisinaflokkin en að hérna heldra fólk og mentamenn væru þá frekar hérna stuðningsfólk framfaraflokksins sem segir að Tævan eigi vera sjálfstæð en hlutverk Tævan allan þennan tíma það er náttúrulega í stríðinu sjálfu þá er þetta mikið að vinna sigur á Japan og það var mikið spurningum það stórleiti spurningum það að vinna sigur á japanska flótanum sem var búin að búa sig á þessum eyjum og stjórnaði var sendi yfir Suður-Kína og síðan þaðan hérna og bara ráða yfir aðflutningsleiðum og svo framvegis og voru komnir þarna til Víetnam og svo farið inn í bresku gamlu línleiðundar
og þegar styrjun lýkur að þá afhendir, þá er sigurverarnir að þá er Kína meðal þeirra sem hefur barist harðast og það eru notabenni þjóðirnir sinnar og þá með aðstóð eða í svona einhvers konar samhæfingu við stundum í bandarlagi við kommunistana sem voru þá að berjast við Japanar út á landi og hlutverk skærulega herrana í þessu anti-japanska stríði var að halda Japanum uppteknum þannig að þeir gætu ekki sameinast stóra heri í þessari styrjöldum. Þeir skiptu mjög miklu máli fyrir sigur bandamanna að þjóðinni sinnar þeir hérna grófu undir Japanurum í borgunum og þeir unnu einhverja sigur og gegn þeim þar og kommunistöðar í sveitunum en svo náttúrulega var það lögður og þeir voru ekki búin að vinna sigur en endanlega getur vel verið að ef stríðið hefði dreigist á langin og þeir hefði ekki og bandamann hefði ekki notað kjarnorkusprengju og heldur hefði ráðist inn í landið inn í hérna Japan þá hefur orðið að kalla eitthvað hernum frá meginlandun og þá hefði Kína jafnvel náð þá hefði líkunar á því að þjóðirnir sinnar hefðu náð tökum hefðu verið miklar en það bætir flækjustíð að í þessu öllu saman er að Stalin auðvitað vissu bandaríkjamennum það að Chiang Kai-shek var maður Stalins og þeir treystu honum bara alls ekki og þegar hérna og maður getur veltið sér fyrir sér hvernig stríðið hefði farið ef það hefði barist til enda en allavega var það þannig að þeir lögðu niður vopn og sumstaðar þá afhendu Japanir kýmurskum kommunistum vopn en yfirleitt þjóðirnir sinna flokknum því að þetta var í kannski borgum og þá fenguðu slík vopn en síðan þegar eftir að Chiang Kai-shek hafði flúið til Tævan þá ætluðu bandaríkjamenn ekki að skipta sér að þessu lengur bara kommunistar mættu bara ráðast á þetta og ganga frá þessum bandamennum sovjetmenna á Tævan og svo myndu kínverskir kommunistar bara ráð þessu og svoleiðis og bandaríkjamenn hugsa ekki mjög langt fram í tíman þeir hugsa eiginlega bara þessa nú yfirstandandi orust í Íran og nú eru þau búin að sigra í Íran ég veit ekki ótal sinnum og telja sig vera búin að sigra og það er náttúrulega ekkert svo einfalt Búin að koma á friði í heiminum bara margsviðs. Já, algjörlega og alltaf þú veistu svona umfangs meiri sigrar og meiri læti og meira sprengjur og nú eru þau búin að klára vopnabúrið í bíli og þetta með að klára vopnabúrið það hefur líka þýðingu þessu vegna að þeir skellt á refsutollum á Tævanbúa sem kom Tævan þessum framsóknarflokki eða framfaraflokki Tævan sem við völd þar núna algjörlega í opna skjöldu að þeir skildu skella á refsitollum á Tævan og þeir voru ákveðið panikk þannig að þeir ákvaðu það að þeir samdu við það að við bandaríkjamenn að þeir skildu fá mikið af getur fengið bara opnuður umverulega feldunuður alla toll af ymsum vörum sem hefur verið hátollaðar til þess að vernda tævanska bændur og þar með eru þeir náttúrulega búin að missa töluvert fylgi tævanskara bænda sem eru ekki mjög ánægði með sem eru höfðu ekki áður Nei, þeir eru verið að grafa undan bændastéttinni á Tævan en og svo gerði forseti eða kosin leiðtogi Tævan stjórnar hann gerði samning búin að gera samning kaup á óhefum miklu magni af vopnum frá Bandaríkjunum og sem allavega mikið rífust á Tævan og margir segja þetta sé nú bara annars flokks vopn þið þóru ekki að selja einhvers góð vopn til Tævan vegna þess að þá komist kommunistarnir yfir að þegar Tævan verið sameinað og staðreyndin er svo að þeir hafa ekki ennþá sendt vopni til þeirra. Þeir talað að þeir hafi selt þetta meira og Kína mótmælir en Bandaríkjamenn eru ekki búnir að senda vopni og núna þá hafa þeir ekki lengur vopnir þeir eru búin að nota þau
og eitthvað af þeim náttúrulega eftir. Svo er að gera ástandið flóknara, þá er hérna meiri hluti þingsins styður þjóðernissinaflokkin og flokksbrot sem fylgjandi sameiningu, og meðan forsetinn talar mikið að Tævan sé í rauninni sjálfstætt svæði og þurfi ekki að lýsa yfir sjálfstæði og eitthvað neður þeim nótum. Aðeins hérna framfaraflokkin, það flokkur sem vil að Tævan verði sjálfstætt. Það líklega fólk sem að metur sér svo að það eiginlega tómtmál að tala nema að Bandaríkin veiti þeim vernd og stuðning. Þannig að Bandaríkjan þurfa að vera sterkt heimsveldi til þess að sjálfstætt Tævan sé mögulegt. Eða hvað? Já, ég svara bara á kínverska máta já og nei. Já. Það flokkurinn náttúrulega og allir þessir flokkar þarna í Tævan að þeir eru klofnir og stór hluti, ég held að yfirgnæfandi meiri hluti að Tævanbúar vill bara óbreytt ástand, það að segja ekki að lýsa yfir sjálfstæði því að þá Kína búin að lýsa yfir að þá myndi þeir bara koma og taka yfir Tævan, heldur óbreytt ástand þar sem þeir fá bara að gera það sem sýnist og auki viðskipti við meginlandið og halda áfram að hérna, sko, svo Tævan gegndi mjög mikilvægur hlutverki og gegnir enn í þróun kínverska hagkerfis núna því að stór hluta þessum erlendu fjárfestingum að það kemur frá Tævan þannig að það og margar af þessum stóru versmiðum Tævan meðal annars í örflögu innaðinum og tölvubransanum að þau eru ekki á Tævan heldur eru þau á meginlandinu. Svona frísvæðum á meginlandinu. Já og nei sko, það líka bara út allt og það og sammeiningin auðvitað byrjuð vegna þess að hérna á síðustu 10 árum að þá hafa Tævanbúar fengið allir réttindi á meginlandsbúa í Kína þannig að þeir hafa fulla aðgangað kínverskri heilbrigðisþjónustu þeir og hérna bara almannatryggingakerfi og það virkar ekki öfugt ef að ég Nei, það er ekki kynveri, ég get ekki farið til Tævan í hérna Nei, ekki, já, þeir gera það kannski að fara til lækna en þeir verða að borga fyrir það sjálfur en það svo náttúrulega margir sem hafa ættingja og fjölskyldu fram og tilbaka og töluvert að fólk sé sko með, þetta sama þjóðin, það er engin sér ástöðum við þekkjum þetta bara frá Evrópu að þjóðverðir voru skiptir á milli en það sem svo sérkennilegt við allt þetta dæmi og að það hvernig í ósköpunum fór allt hérna hversan réðist þá þetta má ekki á hversu tók hann í Tævan 1952 þá var hann búist við að hann myndi taka og hafði hann herstyrk til þess já sko hann hafði enga flota og það hefði verið mannfallið hefði verið gífurlegt en við vitum ekki hvers vegna hann hefði getað sigrað þá hefði það verið svona svolítið vegna það nú þetta er hérna hittabeltisland og hittabeltisvæði og þeir hérna hefðu þá komið á fiskibátum og sýnt kannski senasta spöli með byssuna á bakinu og það hefði verið blóðugt og það hefði vegna þess að það voru virkar hersveitir og virkar varnamenn virki kommunistöndum vissu nákvæmlega hvað þið voru vegna þess að það voru njósnarar og líklega hefði það bara verið og það spurning sko hversu vel þeir hefðu grafið sig innan þjóðurni sinna hersins sjálf sko þetta er ekki her Tævan hann er kínverski herinn gamli kínverski ríkisherinn hann fórnar ekki almenningi fyrir hernaðasigur þegar þeir höfðu fyrirmáli að berjast gegn kommunista hernum þegar kommunistar umkringdu Peking þá fenguðu fyrirmæli frá Chiang Kai-shek að þeir ætti að berjast til síðasta manns og verjast árásunni til þess að gefa honum tíminn til þess og tækifæri til að berjast í Suður-Kína og búa sig þar. Ekki sko vegna þess að hann taldi það að hann geti unnið orustunum Peking það var búið. En hérna setuliðið eða þjóðurni sinna herinn í Peking, hann
bara hunsaði það og síðan genguðu bara til samninga sem tóku svona hálft ár og svo var valinn góðu dagur í samráði við kínverska spekinga og hérna Yin og Yang sérfræðinga fyrir kínverska herinn og má að koma inn í borgina og það er 1. október sem var talin góður dagur og þá fór hann inn í borgina. Ekki einhver skoti leyft af, sko. Það var ekki barist Peking og nú er staðan þannig að ég held að það sé nákvæmlega sama sem er gerast á Tævan og þá hvers vegna í ósköpunum er þetta svona? Hvers vegna byrjuðu Bandaríkjamenn allt í einu að styðja Tævan? Hvernig gerðist það? Þú veist, þá kemur inn í það að hann hafði hérna að þeir héldu áfram að berjast og hérna og undirbúa það að fara þarna inn og svo kemur Kóreustríðið og Kóreustríðinu þá senda Bandaríkjamenn flugvélamóðurskip þannig sundið á milli sem náttúrulega ansi breytt. Það það eiginlega proxy stríð á milli Kína og Bandaríkjanna? Já, ef þeir hefur ráðist á það. Þeir réðust ekki á það. Nei, Kínverjar studdu Norður-Kóreu. Já, sko. Já, það proxy stríð, það voru ekki milli Kínverja og það er flóknar. Það var náttúrulega Kim Jong-il, Kim Il-sung sem var leiðtogi hérna Norður-Kóreumann og daldist að verulegu leyti náttúrulega í Sovjetríkjunum meðan seinni heimsstyrjöldinni stóð og kemur og Sovjetherinn sem sovjetski rauði herinn sem tekur norðurhlutann og svo er það bandamenn sem taka suðurhlutann og hann vildi fór til Stalins og bað hann stuðning við ráðast á Suður-Kóreu og Stalin neitaði hann stuðning og hefði náttúrulega ekki getað samþykkt hann vegna þess að hérna, þá hefðu náttúrulega stríðið haldið áfram og þá hefðu bara ný heimsstyrjöld byrjað og þeir voru ekki þegar Rússar voru að vinna Sovétmenn voru að vinna því að gera sín eigin kjarnorkuvopn þetta leyti en voru ekki alveg konur nægilega langt og hann sagði nei, ég get ekki gert það en talaðu Mao og ég skal senda ykkur byrðir og Kim Il-sung fór til Mao og baði hann stuðning og Mao sagði nei, við getum ekki stutt þetta, við viljum bara að landamærin bara séu þarna eins og þeir og Kim Il-sung reið samt yfir landamærin og þá var spurningin hvað áttu þeir að gera og Mao tekur kínversku hersföringjandi voru á móti því að leyfa þetta að setja yfirleitt að blanda sér í þetta gætu ekki ráði við Vesturlönd en Mao hann leit svolítið öðru sem málið og hann hugsaði það í heild sinni því að þegar Kóreustríðið brýst út að þá er búið að hérna, senda alla þessa vígmóðu hermenn úr hersveitum bandamanna heim og þeir búið út við atvinnu versmiðurnar sem höfðu framleitt skriðdrykka og herflugvélar þær voru byrjaðar að framleiða bíla og farþegavélar Japani voru á heljar þrömm vegna kreppu því að þeirra helstu versmiður þeir var bannað að framleiða vígvélar og þá hérna bregðast það reynda bjargaði sko japanska efnahagnum á þessum tíma að þetta Kóreustríðið byrjast út því að Bandaríkjamenn báðu þá að hjálpa þeim við að framleiða vopn til að berjast þarna í Kóreustríðið og þeir töldu sem myndi geta unnið þetta MacArthur fór þarna inn og hérna og það kemur flugvélamóðurskip þarna í sundið og þá byrja þjóðirnir sinnar að lýsa yfirstuðningi og svona með ekki mjög virkum hætti, það voru sjálfur vígmóðir en þeir eru sem að þá byrja þeir að ráðfæra sig og nálgast Bandaríkjamenn og eiginkona Shanghai Shek fer til Bandaríkjana bjóð þar í húsi sem síðan var í Washington sem síðan var sendera bústaður Íslendinga og hérna ég veit að við höfum ekki gert neitt með það en allavega þá var hún þar og síðan byrjaði hún að rækta sko vinskap við bandaríska pólitíkusa og útskýra fyrir þeim að Shanghai Shek væri
þeirra bandamaður í baráttunni gegn Hann var heimskommunismanum. ekki maður Stalin? Já, hann var ég held að, og svo bara skautað yfir þetta vegna þess að CIA, ég held að festir hlustendur okkar hafi nokkuð ef hann heyrt þetta, en það vita nú flestir menntamenn á Tævan þennan bakgrunn, en þeir tala ekki sjálfur það og ég einhverjir sem ég tala við það, útbreytur almenningur gerir sig ekki fyrir þessu á Tævan. En þá breytir ímyndin og það unnið virkt og svo kemur CIA inn í það og það byrjar að hjálpa við þetta og það, til dæmis það ég var svo meðað við það hvað Japani voru ræðir og sagt að þau væru bara illminni sem dræpu konur til sér til skemmtunar og nauðguðu óljóttum konum og skáraður í kviðin og þetta gerður í Nanking og svo náttúrulega bara svo réðustur Pearl Harbor og það voru bara sjálfsmorðstilraunir og sjálfsmorð, ekki tilraunir, bara fremdur sjálfsmorð til að eyða einhverjum bandarískum vopnum. Og hvernig breyttist þetta á 20 árum, 15 árum fyrir það að þeir urðu þessi friðelskandi þjóð sem horfir alltaf á eitthvað tákn yfir frið og drekku te. Og það auðvitað CIA sem breytir það. Japanir ekki með góðri áróður fyrir ykkur en kynverjar. Og það CIA sem breytir þeirra ímynd og svo það líka náttúrulega bandaríska leiðin sem í því að breyta ímynd þjóðinni sinnana. Og hversu ósköpunum þessi bara, það eins og má bara spila með þessu vegna þess að þeirra Kóreustríðið búið og þeir skilja það eftir þannig þess að nánast eins og landamærin voru áður en Kim Il-sung réðst yfir landamærin. Kim Il-sung náttúrulega alveg öskureiður og Stalin var náttúrulega að búa til vandamál fyrir bandamenn þarna og líka vandamál fyrir Kína og vildi ekki hafa svona stórt kommunistríki rétt fyrir í Asíu. Hvernig stendur á því þá að þegar málið þróast svona og það þannig að þeir voru að velta bandaríkjaman ætluðu bara að fara að draga herskipið tilbaka eða flugvélamóðið skipið tilbaka þegar, og þetta kemur fram reyndar í Kissinger bókinu On China. Hann skrifa bóku þetta þar sem hann síðasta bókin sem hann skrifaði og veit ég hvað segja blessi þessi menning hans en allavega þetta var mikilsverður politikur sem var mikið verk í það og hann segir að hann hafi spurt að þessu hvernig stæði á því að þeir höfðu síðan í beinu framaldi af þarna Kóreustríðinu þegar þeir ætluðu að fara að draga þetta herskip úr burtu að þá hefði kemur að ráðist á eyju sem heitir Jinmen myndum við segja yfirleitt íslendingar en Jinmen sem er sést frá meginlandi Kína og var þjóðnir sinnar stjórnum þenni hversna réðust þeir á þann hversna senduðu skærlið og ætluðu að fara að steypa þess og þá hafi þetta stendur í þessari bók en það ekki aðalatrið í bókinni það að leita svolítið að við vildum að Mao og Zhou Enlai hefðu sagt þegar Nixon kom þarna og Kissinger var undirbúið þetta það segja við vildum hafa þjóðinni sem þau væri í augsýn þeir glemdu ekki meginlandinu þeir væru sem sagt og þess vegna réðustu á það en pössuðum að sigrast ekki á því og meira en það og það sem Kissinger segir ekki en þá liggur í orðana hljóman var að þeir pössuðu sig á þá, hann sagði það reyndar að þeir pössuðu sig á að þeir réðust ekki að bandarísku hersveitirnar sem voru sendaðar í Kímenn og vissu nákvæmlega hvað það voru og þá voru ekkert sendaðar og það fjall engin bandaríkjamaður til varnar Tævan en þetta sýndi greinilega að Tævan kommunistendur voru að berjast til Tævan voru þeirra óvinnar og svo fekk Mao Stalin til að lofa því að hjálpa mögulega við kjarnorkusprengju og hóta því að ef bandaríkjamenn hjálpuðu þjóðir sem að ráðast á Kína þá myndi hann beita kjarnorkusprengjunu þannig að það var ekki gert og þá allt breytist allt og hvernig ósköpunum það er þetta stóra eitt af þessu stóru leyndarmálum í þessu og það lýsir því hvernig Kínverjarnir líta á umhverfið í heild sinni og á söguna ekki í skammtíma heldur lengra sjónarmiði og það er
því að sko, Kínverjar höfðu ekki kínverska alþýðulífið hafði enga sjóherr, hún hafði enga flugherr og síðan bara eru þeir að skjóta þarna í einhver áratugi eftir í 10-15 ár held ég að minnst ásti þá voru þeir að skjóta og skiptast á flugskeytum eða á fjallbyssu skotríð á þessa eyju og passuðu sér alltaf að hitta engan sko, að vera ekki að drepa neina eða eitthvað en það var ófriðu greinilega, þetta voru ekki vinir og kínverska lýðveldið það er Shanghai-sjekk sáum að halda uppi lögum og lofum á Suður-Kínahafi og þess vegna voru bandamenn Bandaríkjamanna ekkert að fara inn á Suður-Kínahaf og elda grátt silfur við þjóðinni sinna vísu Suður Víetnamar 1960 eitthvað 1970 eitthvað í byrjun 80 áratugarins að þá byrja þeir að fara inn á Suður-Kínahaf og eru að ráðast einhverja eyjar og þjóðinni sinna svara en þá allt í henni kemur kínverski flótinn og kínverjar og með hernar aðgerðir gegn Suður-Kína og þá er kínverski herinn stuggar þjóðins sinna hernum? Nei, alls ekki þjóðins sinna hernum. Þjóðins sinna herinn, hann heldur sér frá. Á meðan að Kína hefur ekki flota, þá er fínt að hafa... Þá Kína rétt byrjuð að byggja flota og þeir fara og reka Suður Víetnamanna frá eyjunum. Og Kínverjar hafa sagt það að þeir hafa bara notað sér tækifæri þegar það var vopnalegi gildi á milli Suður Víetnam og þjóðinni sinna sem þá væntanlega Bandaríkjamanna við komið á eða eitthvað þá hafi farið hann inn. En húnheitanlega lítur þetta svolítið út eins og að þeir hafi í samhæft aðgerðir með þeim hætti að þeir héldu Víetnamum frá Suður-Kínahafi og allavega þá fóru Víetnamir ekki eftir þetta, þeir fóru ekki mikið inn á Suður-Kína og ástandið var bara þetta. En Kínverjar að gera kröfu að stýra og stjórna Suður-Kínahafi. Ef að við myndum skipta þessu hafsvæði á milli ríkjanna svona eftir landhelgi og eitthvað fleira, þá ætti Víetnam og önnur lönd mikla lögsögu. En Kínverjar hafna því og segja að sögulega er þetta svæði sem tilheyrir okkur. Já, þetta er ágændis lýsing á því, þetta er svona svolítið, en við ætlum að fara að tala Rockhall-svæðið, en þá eigum við það náttúrulega allt saman Íslendingar. Og maður sé svona teikningar sem eru einhverjar smá punktalínur, það sem að segja að þetta er bara sögulega okkar svæði. Já, og punktalínan var gerð af einhverjum bandarískum Nú er það ekki kínverskt kort? Jú, kortið er kínverskt, en punktalínan sem gerð þarna, þá var Bandaríkjamanna sem gerði þetta eftir loks heimsstyrjaldarinnar og það markera og þeir Kínverjar miða sjálfur við þessa punktalínu og segja að þetta er og eins og staðan er núna þá eru þeir raunverulega að segja það við erum búin að byggja hérna flota og við erum miklu meiri hernaðarstyrkaldur höfum áður og við getum varið. Já, en þeir eru ekki að segja þetta. Þeir séu ósköpunum eftir að segja þetta. Það kýftir ekki máli, bara gerðu þetta. Þeir eru að gera þetta og ég bara er að túlka það sem við hafa gert. En hafa önnur land byggt sig undir þetta? Eða gætu við séð þarna, ég veit ekki hvort að selta kalla þetta landamæradeilur þegar maður eru langt út á sjó. En gætu við séð langvarandi átök það hvar einhver miðlína á milli landana í að liggja? Nei, þetta er búið. Kínverjar búnir að taka þessu. Þannig að þeim tókst að búa til bara svona póka niður úr landinu og sem að fer ansi nálægt. Þeir líti ekki svoleiðis á. Tævan er á miðjum sem póka og landsvæðin, landhelgin og miðast auðvitað við landamerkin sem voru ákveðin á fundi í lok seinni heimsstyrjaldarinnar af leiðtogi Roosevelt og þessara hersöfingja þarna og Bretana Churchill var á þessum fundi og Shanghai-sjekk var á þessum fundi og þá voru landamærin bara fyrir Kína, þá voru þau ákveðin að Kínverjar eru að framfylgja þeim. Þannig að tilnefna annar ríkja til þess að byggja upp einhver sker og eitthvað fleira til þess að geta gert einhverja kröfu, þetta er bara, þessi átök eru bara liðin tíð.
Það eru einhver svæði sem eru ennþá umdeilanleg og þá segja Kínverjar þetta er okkar og Víetnamar segja þetta er okkar svæði og síðan hafa Víetnamar að suma þessum eyjum, þá hafa Víetnamar styrkt og stöðu sína og byggt upp einhverja aðstöðu fyrir hérinn en á flestum þá hafa meginlandskynverjar þá hafa þær tekið það yfir. Svo er eitthvað svipað gangvart Filippseyjum og þarna og kannski Indónesíu eða Malasíu eitthvað þetta er frekar lítil svæði sko. Það er aðalsvæðin að það er búið að ganga frá þeim en ekki og þá eru aðilar ósammála hvað landamærin nákvæmlega liggja og var þetta ekki skýrt á þessum fundi? Nei, þetta var punktalína. Þannig að það deilt sko. Þetta var punktalína en þetta var skýrt með þeim hætti að þetta var svæði, Suður Kína svæði sem Japanar höfðu tekið yfir Kínverjar, fulltrúi kínverska hersins, þjóðnisina hersins hersöfðingi tókuð sverðinu frá japanska hersöfðingjónum sem var yfir öllu svæðinu og fyrir hönd kínverska ríkisins og það er ástæðan. En er það ekki þannig að Bandaríkjamenn gera þennan samning í trausti þess að það séu þjóðirsinnar sem að munum stýra Suður Kína? Nei, bara alls ekki. Þeir héldu að þjóðnir sinna væru handbenni Stalins á þessu tíma og þeir voru ekki búin átt að segja að þetta var ekki svona eitthvað. Ok, en samkomulag sem að Bandaríkjamenn tekna línunar, af hverju ættu Filippseyjar eða Víetnam að beygja sig undir þetta? Þá erum við konur inn í afstöðu Kínverja að þetta séu frá sögulegum tímum landsvæði sem kínverskir sjómenn hafa verið á. Já, ég er í Víetnami, mér er alveg sama hvað Kínverjar halda fram. Ég vil bara nota svona hafréttarsjónum. Þá segja, Bandaríkjamenn voru búin að hvetja ekki Víetnamann til að gera þetta. Það var Filippseyjar fóru og kærðu þá til alþjóða hafréttarsdómstólsins og Bandaríkjamenn voru mjög ánægðir og hvöttu þá til þess, en Bandaríkjamenn sjálfur þeir viðurkenna ekki. Nei, frekar en aðrar alþjóðlegar stofnanir. Nei, viðurkenna þetta ekki. Svo er það japanskur dómari við dómstólinn sem lýsir því að eyjarnar séu ekki lögmætt eign Kínverja, en hann segir reyndar að þessar eyja tilheyringu ríki vegna þess að það vanti neysluvatn á eyjunum. Það er ekki sagt frá því fréttum, en þetta var hluta dómnum og Kínverja náttúrulega viðurkenndi ekki forræði dómsins og Filippseyjar þeir heyrðu nú bara héldu bara því að hann hefði verið kröfur Kínverja til svæðisins, þeir voru alltaf búin að taka yfir þetta, en það var nú ekki alveg svo einfalt því að dómarinn var nú ekki að staðfesta þeirra kröfur heldur, en Bandaríkjamenn, sko, það sem er athyglisvert í þessu er að Bandaríkjamenn segja, nú þetta er gott og Kínverja segjast ekki ætla að berjast um þetta, þeir segja að þeir ætla að fara samningaleiðina og þeir skulle bara vera ánægðir með það Filippseyingar og reyna að komast eitthvað samkomulagi og í Kína það er ákveðið hugtak sem er stundum kennt við Kína sem er kallað það er sko Peking samningaleiðin eða Peking afstæðan og hún felst í því að sko við erum ósámála hvað af þessu landi er okkar og hvað er þitt og auðlindirnar sem eru olía og annað. Við erum ósammála það og við erum sammála að vera ósammála með það. En við skulum ekki leysa það, við skulum bara byrja að vinna saman og skipta bara auðlindunum á milli okkar og ekki vera að vísa til þessara eyja sérstaklega. Svo þetta er sérstakt hugtak sem kennt við raunverulega kínverska táknið sem Japanir kalla wa, Kínverjar hö og að það er að vinna saman Þó svo sem ekki búin að leysa grundvallar ágreiningin sem gæti leitt til stríðs og þar með. Þetta er bara þeirra ástæða og svona gera þetta. En þegar þeir fóru og tókuðu Kínahafið, þeir er alveg makalveg hvernig þeir náðu að gera það og þetta er búið raunverulega hernaðarlega vegna þess að þeir Það er ennþá fréttir í bandarísku fjölmiðlum heimsvaldastefnu Kína, útþenslustefnu á Suður Kínahafi og hvernig þeir eru að valta yfir nágrannar þjóðurnar og við sem frelsisberi heimsins verðum að aðstóða
Þeir talaði þá svona og Kínverjar mótmæla því bara og segja að þið eru bara að bulla og við, þetta er okkar svæði og svo framvegis og svo erum bara sammála um það að vera ósammála um þetta. En það sem gerði, sko, hvernig þið tóku það hérna yfir svæðið, það er það sem er svo sérstakt. Því að Japanir, Kínverjar byrjuðu allt inn að rífast við Japan eyjar sem hérna Japanir kalla Jinkaku og eyjar og eyjaklasan og Kínverja eru með hérna með djáju sem því að bara fiski eyjar þar sem menn veiða og Kínverjarnir hafa nú sjálfur sér sögulega þá þetta til á kínverskum kortum segja, og á tímabilsins og tímabilsins á síðan síðustu 400-500 ár en þá var það á lögsögu, þá hafði sko Tævan hér að umsjón með þessum eyjum, býr ekki þarna, þetta er ekki eyjar sko, það skipta máli þannig lagafans að þeir þeir hluta af eyjaklasanum og það er hægt að setja þá hlustunartæki og kannski einhver búnað sem hægt að berjast og auðveldar kannski átök á þessu. Það er ekki hægt að nýta þessi lönd en þetta þeirra var svona hernaðarlegt gildi staðsendingi þeirra. Já, sko, en markmið Kínverja með að gera þetta svona, sko, allur heimurinn, ég man ekki, varstu fréttamaður þá eða þegar þetta var að gerast, neðu líklega Þegar hvað var ekki? Þegar hérna þessar deilu byrjuðu með djáju eyjar og það var, þú verið í hléi frá fréttamennskunni. Já, ég er alltaf ekki í erlendu fréttum. Já, nei, þú er aldrei verið í erlendu fréttum. Nei, það er hérna þeir sem voru í erlendu fréttum hér á Íslandi og annars staðar og allstaðar. Meira og minna, eru Kínverjar að fara í stríð í Japani og eitthvað og ég sagði, þetta stendur, ég var út í Kína, diplomat og ég segi, þetta er bara bulli, þetta er eitthvað allt annað, sko. Þetta er ekki þetta. Þá voru bandaríkjamenn, einhverjir í bandaríkjunum sem voru að hvetja Kínverja til að, sko, þeir sögðu sko, að leiðin fyrir að höndla Kínverjana er að fá Tævan til þess að gera bandalag við Japani á móti meginlandinu sem við styðjum og þá getum við höndlað hérna yfirganginu Kínverjum. Þetta var það sem þeir voru að reyna að fá til. Og þá er það sem Kínverjar byrja að byggja flotan, þeir eru líka ákveða á flugumsjónarsvæðið með því að vegna öryggissvæðið sem þá var það ákveðið sko yfir öllu þessu svæði sko. Og það var einhver smá hávaði út af því og hérna síðan fylgdust allir með því þegar Kínverjar voru að efla flotan og bara horfða á þetta í beinni útsendingu og Kínverjarnir eru með þessu gamlu kort og þeir eru með þá staðreynd að þegar heimsstyrjöldinni lauk að þá voru bandaríkjamenn með hérna settu þeir sko þessar eyjar inn á herstjórnarsvæði Okinawa og voru með herstöð þar en þeir lýstu þið aldrei yfir að þetta væri hluti af Japan, alls ekki sko. Svo þegar þeir fóru frá Okinawa að þá bara fóru þeir og þeir sögðu ekkert það. Þeir afhentu ekki, þá voru konum með stjórnmálasamband við hérna meginlandið og þeir gátt ekki látið vini sína á Tævan fá yfir eyjunum vegna þess að þá er því allt í bál og brand á milli Kína og þeirra og þeir vildu ekki hérna bandarísku þeir voru á góðum hérna ráðgjafa menn á góðum ráðgjafalaunum voru að sannfæraðum að þeim mættu ekki afhenda til Kínverjana þessar eyjar þannig að þeir bara fóru og Japani tóku yfir eyjarnar og síðan þegar hérna Deng Xiaoping einhvern tíma var að ræða við Japani þá var ákveðið að gera ekki með þetta sko, þetta skiptir ekki máli og þetta skiptir ekki máli sko, ekki öllu máli sko, það er bara ákveðna sögulega forsendur sem gera það verkum að Kínverjar telja sig að hafa betra og þeir eru með sko eitthvað kort sem eru ekt og Japanir með eitthvað kort sem eru kannski eins og að hafa einhver teiknað á þau sko, þannig að það er svona ákveðin rök en Japanir stjórna eyjunum og þannig að hluta þessu ég taldi það þessum tíma þetta var að tryggja það að tævarskir að þjóðin sinna elska að Tævan búar Kínverjar á Tævan myndi ekki fara í fangið á Japanum og það hefur líklega haft hann sko þeir fóru Kínverjar meginlandskínverjar fóru ekki með kínverska fánan upp á þessu eyju en Tævan
þjóðin sína frá Tævan fóru með hérna fána upp á þess eyju og voru að rífast við Japanina líka sko, voru að senda skip og svoleiðis, en þeirra floti var honum valdalaus og hafði ekki bolmagn til að standa upp í Japanunum. Kínverski herinn gerði það. Og hvað var markmiðið? Markmiðið var, sko, ég uppkvötaði ekki fyrir löngu seinna, eða svona, já, 1 ári seinna, þá fóru Kínverjar skyndilega að hættu að tala svo mikið um þeirra djáju og hérna allt og tóku Suður Kína yfir á nokkrum mánuðum. En hvað segirðu við hérna menn sem að fjalla stöðu Bandaríkjanna í heiminum til dæmis með þeim hætti að segja að Kína náttúrulega höfuð andstæðingur Bandaríkjanna. Það eina ríkið sem getur vaxið upp að verða nógu öflugt á sínu svæði til þess að geta ógnað Bandaríkjamönnum á sínu svæði og þess vegna verður Bandaríkjamenn að halda því niðri með öllum tiltækuráðum og mistök í utanríkisstefnu Bandaríkjanna núna eru að geta ekki slökkt á Úkraínustríðinu þar sem að þeir voru lengi verið uppteknir og byrja svo með Íransstríð sem enn vitlausara og flutt hergögn til dæmis frá Suðaustur-Asíu. Það sem að athygli Bandaríkjanna ætti að vera til dæmis til þess að varna því að Kínverjar taki Tævan eða búa til einhver svona átök sem að til lengri tíma getur veikt Kína. Hvað segirðu við þessi? Já, ég held að bara lýst þessu nokkuð vel. Þetta auðvitað markmið Bandaríkjamanna og Kínverjar vita það mjög vel og tala ekki sérstaklega mikið það, þeir bara vita því og eru þá með viðbrögð við því og þau eru og þetta stríð búið. Þannig að það sem Þannig að þú myndir svara þessum mönnum sem verður að halda langa fyrirlestra þetta og ég svo sem hlusta á það það nú bara eins og mér Sæmir og fleiri sem að halda fyrirlestra á YouTube þetta. Þú myndir bara segja við þetta út af miskilita kæri mér Sæmir. Þetta er búið. Já. Þú ert að lýsa yfir að Bandaríkjamenn eigi efla sig í einhverju stríði sem er löngu lokið. Já, ekki löngu. Það er svona 3 ár. Já, svona, það gerðist raunverulega þegar þau tóku yfir Suður-Kína. Þá var þetta búið. Það fyrsta lagi þeir voru búin að sína það, sá sem ræður yfir svæði, hann ræður yfir því. Okay? Og þá búið... Kína réði ekki yfir Suður-Kína hafi... Nei, þeir tóku eyjarnar, fóru inn og segja, byrjuði að byggja og setja upp loftvarnar kerfi á þessum eigum og svo framvegis og þið gerðu þetta alls saman mjög hratt á svona 2 árum og afgerandi fyrstu mánuðunum. Hættu að tala djájén nema þið náttúrulega, þú spyrði á og tala við kínverska sendiherrann þá útskýrir hann fyrir því að það er nákvæmlega svona þetta okkar eyjar. Japanir eru þarna en við erum byrjað að fara með landhelgisgæsluna, sko, er okkar landhelgisgæslu skip sem eru þannig í kringum og tryggja það að sjálfbæra veiðar þarna og við ákveðum hver er þarna og það er umverulega þannig núna við þessar eyjar. En hérna svo stundum í fréttum í Japan að það hafi verið einhver skip að koma nálægt hvert öðru og svona framvegis. En þetta var hlutaði að þeir eru sína að í veruleikanum að þá er það sá sem ræður svæðinu sem stjórnaði og hérna og það ljómar og svo frekar einfalt að segja það sá sem að ræður stjórnar svo einfalt er það og þeir vissum að þetta sé sama táknið á kínversku að ráða og stjórna nei það er reyndar að stjórna er reyndar orð sem er með er alveg hundgammal það er eins og svona borðið þarna það er eitthvað svæði og svo eru 3 dropar og það þýðir vatn og það er nefnilega tengt hrísgrjónarækt en við skulum sleppa því í bili en það er að stjórna sko ræktuninni síðast að það getur haft mjög mótandi áhrif á stjórn ríkja hver ræður ávitunni. Já, ekki bara, það var náttúrulega aldrei ríkin sem já, ok, það var ekki þannig, þetta er svo gamalt að það voru ekki ríkin, það voru byggðarlögin og svo framins. Ég er að draga þig út í ógúgur. Já, ógúgur, ekki bara, þetta verður svo langt samt af, en allavega þá var það í Kína þá til skák sem heitir Weiqi, kínversku heitir það Weiqi og japansku heitir það Go og það eru bara hvítir og svartir, svona, ekki menn heldur, tölur sem leggur á reiti og svo framvið. Eins og mentos. Já, það er sko Tævan er
aukt að þarna sko, og getur vel spurt hernaðarsérfræðinga af því ef einhver ræður öllu heilu landi eða einhverju landsvæði og það er eitthvað eitt fjall í miðjunni og það er einhverju nokkra hersveitir, það skiptir ekki máli. Þú stjórnaði, þú þarft ekki að fara í einhverja harða bardaga þetta fjall eða þessar eyju eða einhver ein eyja þarna og það er svo Ísland, ef Bandaríkjamenn vilja að taka Ísland þá gætu þau tekið Ísland sem þeir ráða svæðinu í kringum okkur. Þannig að það er bara svona, það þarf ekki að taka það. Þannig að þetta stríði búið hernaðarlega, kynverjar stjórna öllu svæðinu. Ef þeir þurfa, þá geta þeir farið og hérna tekja yfir og sá sem bersti bregst við og verst, hann er umhverfað fórna mannslífum til einskis. Þannig að þetta er svipað ástand eins og þegar þeir tóku við Peking og þjóðnir sinnar bara lögðu niður vopnin. Þannig að þú býst við því að heldur það meðan að þú lifir? Þá verður þetta saminað? Ég held að það getur bara gerst í að þessu ári raunverulega. Það er hugsanlegt. Svo ég held að gerist örugglega á... Þá erum við að tala að Tævan og Kína saminist. Já, það saminist. Ég sameiningin, sko, í fyrsta lagi er... Saminist undir einu ríki en tvö kerfi. Tvö kerfi, tveir fánar og þú veist það bara eins og Hong Kong er með fána og Macau er með sinn fána og Tævan verður með sinn fána áfram bara og síðan fá þeir samningsatriði verður hvort þeir fá að nota sinn fána líka með kínverska fánanum á Ólympíuleikunum og hérna ég hef ekki hugmyndu það getur vel verið að samningaviðræður sé nú þegar hafnar en það fer bara eftir leiðtoga þessa framfaraflokksins hvort að hann vill eða hvort að það er búið Bandaríkjamenn og Trump er búin að lýsa yfir að hann allar ekki að skipta sér af því hvernig þessi mál var að leyst. Trump er búin að segja svo margt hann er búin að segja svo margt að menn trúaði ekki en bandarísk hernaðaryfirvöld Bandaríkjamenn þau þóra ekki hann á svæði Kínverjar eru búnir að taka yfir svæði eru búnir að koma fyrir hérna neðar sjávarköplum sem fylgjast með öllum förðum allara, þeir eru búin að setja fallbyssu hreiður og loftvarnabissur á allar eyjar þarna í umhverfinu og þetta er búið. Það tala einhverju átök á Suður Kínahafi þar sem að Bandaríkjamenn eru að hefta útbreiðslu Kína. Þið finnst þetta að vera bara rugl? Þetta er frínalagsneyslu og þeir eru ekki að láta eftir Kínverjum En akkur er við að hlusta á þetta? Þú heyrir svona fréttir bara í ríkisútvarpinu? Við heyrum svo margt í ríkisútvarpinu. Þegar þið byrjuðu að tala um þetta þá fyrst þegar tók eftir þegar stundu koma ungir fréttamennin á ríkisútvarpið og veit ekki hvað er að tala um og þá segja rýmislega sem þýða eitthvað amerískar ekki einu sinni það þeir skáldi í þarna svolítið en þetta er það skrýtna við þetta allt saman sem ég finnst svo undarlegt við þetta það er hægt að skilja þetta núna svolítið en það sem er svo skrýtið það er eins og þetta hafi verið ákveðið í upphafi fyrir 1949 eða 1952 það er alltaf skrítið vegna þess að það er eins og þeir hafi verið í samspili að Shanghai Shek hafi kannski verið með þessu Shanghai Shek bað Bandaríkjamenn reyndar einu sinni um aðstóð við að flytja skreitreka inn á meginlandið og ráðast á meginlandið það var 1961, 2, 3 eða eitthvað svoleiðis og síðan ég sagði bara nei ég ætlum ekki að ífa upp þá voru nefnilega Sovétríkin þá var sent deilan á milli Sovétríkjanna og Kína að byrja og ætlum ekki að hjálpa þér endilega þarna og ég veit ekki hvort það var hversan að þeir sögðu nei þið gerða það ekki. Herðu, Ragnar, þakka þér fyrir að fara að láta það eftir mér að ræða Suður Kínahaf og Tævan núna. En það er ein svona því að það er heimsmyndarkennin í fótbolta í Bandaríkjunum og þar eru 48 þjóðir að keppa sumar ein fámennar en Ísland og önnur bara ég held að sé ekki kannski bara svona 100.000 manns fleiri þar sem er búið á Grænahöfði meldur á Íslandi en Kína stórveldið þeir eru ekki þarna geta þeir ekkert í fótbolta ekki vinnar? Jó, þeir eru ágætis fótboltamenn þarna og svo hafa stundum
góðir fótboltamenn spila með þeirra liðum eins og íslenski fótboltamenn hafi farið þarna og spilað í nokkrum, allavega Nanking og kannski einhverjum öðrum borgum. Verið við þjálfara líka, kvennaliðið betra. En það og Xi Jinping mikill aðdáandi fótbolta. Og þess að fótbolti alveg, er mjög sérstök hópíþrótt, því að það verða hver og einn liðsmaður verður að vera sterkur og öflugur og geta afrekað ýmislegt og hlaupið hratt og skorað með þarf og þeir eiga, það eru mörg leikkerfi og svo skipta þeir skemmtilegum leikkerfi og þá geta þeir allt í einu svissað hlutverki þannig að varnarmaður verður allt í einu sóknarmaður og breytt sóknarhlutvöllum og reynda að ruggla anstæðingana. Þetta er allt eitthvað sem Xi Jinping elskar að gera og þetta, við vorum að tala um Suður Kína og Tævan og ég held að það segir sagana, sko, Xi Jinping mjög mikið aðdáandi og vill að þeir séu góðir. En Kínverjar þeir eru mjög öflugir í sko svona samheldin mjög sterk, en svo þeir líka mjög miklir einstaklingshyggjumenn og hugsa svolítið sín eigin hag. Það hljómar eins og sé gott fyrir fótbolta að vera annars vegar að geta brotið upp og gert eitthvað á eigin vegum en hins vegar byggt sig undir sko kerfið sem verið að spila. Já, ég held að við eigum ekki afskrifa það. Það getur vel verið að þeir komist í fremstu röð það innan 20-30 ára. Þetta langtíma laup og þannig líta þér á þetta en sem ég veit að þannig að kallin að horfa á HM og grætur það að Kína sé ekki hérna með. Ég held að hann hugsi bara það sem ég sagði ég veit ekki hvort hann gráti mikið en það en sko veruleikin hvað að gerast sko það má segja sko Tævan, í stuttumáli ég að segja að Tævan hefur gegnt mikilvægu varnarhlutverki fyrir Kína frá stríðslokum og eftir nú getur hlutverkar spreyst og það getur gengt þessu hlutverki með öðrum hætti. Bara ekki þessu hlutverki með öðrum hætti. Já, vona það sameinist innan 30 ára og það miðast við að það er annarkvort fljótlega, það eru kosningar til bæjar og sveitarstjórna í haust, þá geti það gerst eftir mikil ósigur framfara sinna. Svo geti það beðið þá til að næstu kosningar sko til forseta að þegar nýr forystumaður þjóðnisnaflokksins sem kona, fyrrum liðsmaður í framfaraflokknum, hún gekkst og framalega, hún gekk í þjóðnisnaflokkin, gerðist formaður og tóku því embætti, fór til Kína, hefur hitt Xi Jinping og rættu þann í bróðerni. Hún hefur lýst í yfir að Tævan geti alveg unni með Bandaríkjamönnum líka, það þurfa ekki að velja eitt þar á milli. Þessi yfirlýsing hún var birt auglýst rækilega í kínverskum fjölmiðlum og hún mun líklega vera þá næsti forseti ef það þarf að hafa kosningar. Besti kostur fyrir Kína líklega að sameiningi verið áður en ég veit náttúrulega ekki þetta, ég bara horfi utanfrá. Þetta skiptir máli það er ekki hægt að skilja heiminn nema að skilja Kína í dag. Þannig það. Já, þess vegna fáum við þig hingað reglulega til þess að tala um Kína. Takk fyrir það. Takk ekki fyrir komuna núna og við sjáum kannski eftir verslunarhelgi þegar við byrjum að fara til Kína eftir það. En ég verði ennþá hérna, en ég veit ekki, eftir verslunarhelgi farin að tala um þetta svona, er ekki eftir kostningar? Hvað er ekki ykkur kostningar? Það eru 29. ágúst. Nú, svoleiðis. Ég held að við ræðum saman áður að það gerist. Það verður gaman að heyra kannski afstöðu Kínverja til Evrópusambandsins. Já, við getum bara talað um þá. Já, við getum það næst. Það eru kæra þakkir, Ragnar. En við ætlum að halda áfram hérna við Rauðaborðið. Við erum alltaf að skilja okkur sjálf og samfélagið og heiminn. Næsti kafli eftir augnablik. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna er samstöðin svo mikilvæg. Hér er pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík.
Samstöðin er mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð Samstöðina. Sælir hlustundur góðir og áhörfundur. Ásdís Olsen heiti ég og næsta klukkutímana svo ætlum við Kristján Viðar að ræða heilun. En það svo margt sem að hann hefur að segja, ég veit ekki alveg hvar við lendum því, en hann sem sagt einn mikilvirkasti tónlistarmaður landsins, með hljómsveitina Greifana í eiginlega hendi sér, getum við alltaf að tala núna út af því að hann búinn að vera að syngja alla helgina. Ég veit ekki hvað hann sagði, marga klukkutíma stanslaust. En heilun svona þemað svolítið í þessum þætti. Við ætlum að forvitnast það, hvað felst í því að fá heilun og hvernig ég hef svona aðeins verið að kynnast því sem að hann Kristján að gera með sínu skjólstæðingum, en það bara hreinlega að hjálpa fólki að lækna alvarlega sjúkdóma eða bara sjá hvað að og geta lesið fólk svona með einhverjum hætti sem óskiljanlegt fyrir okkur sem að búum ekki yfir þeirri gáfu. En Kristján Viðar Haraldsson hérna hjá mér og velkomin og Takk. Gott að sjá þig. Takk. Hvernig röddin, segirðu? Já, hún allt í lagi, ég get talað, en mánudagar þegar við spilum tvisar helgina, þá maður alltaf pínu hás á mánuði. Já. Þannig að þú ert upp á sviði í marga klukkutíma í einum rykk, föstudags- og laugardagskvöld. 3 tímar á föstudagskvöld og 3 tímar á laugardagskvöld. Býtu, ertu ekki orðin 60 eða? Já. 61. 61, til hamingju með það. Takk. Og þið eruð ennþá að? Já, við Greifarnir eiginlega bara ákveðum að gera þetta svona, það haldi upp á 40 ára starfsafmæli okkar, sko. Við hefðum auðvitað geta farið í, þú veist, Háskólabíó eða Hörpuna eða eitthvað, en veit ekki, okkur langaði svolítið að gera þetta frekar. Að spila á böllum. Þið eru náttúrulega fyrst og fremst kannski ballhljómsveit, það ekki? Jú, já, við höfum alveg spilað á tónleikum líka. Já. En það bara svolítið önnur stemming og við höfum alltaf verið svona stemmingsljómsveit og erum enn og með að við stemminguna sem hefur verið undanfarið þá höfum við það greinlega þá. Já, það bara fyllt út úr dyrum eins og var í gamla daga. Þetta hefur verið svo gaman. Það þetta bara skemmtilegt sem ég gert í mörg ár núna. Já. Lýstu hans fyrir mér núna, kannski líka hvort að þú nýtur þess með öðrum hætti núna heldur en gerðir fyrir þetta 40 árum? Já, ég nýt þess miklu meiri í dag. Og það hefur eiginlega alltaf bara aukist. Það hefur bara alltaf aukist? Já, ég hugsa að ég hef aldrei haft eins gaman að þessu þetta og sama tíma hefur þetta aldrei verið eins auðvelt. Útskýrðu þetta? Þetta kannski mælikvarði á því hvað gerist við það að fara andlega ferðalag sem þú hefur farið? Ég bara, í gegnum, mitt ferðalag sem auðvitað eins og við kannski förum öll í gegnum ferðalag í þessu lífi, þá hef ég bara öðlast miklu meiri ró og öryggi og kannski styrk, einhvern veginn meiri sátt, bara í lagi að vera ég. En þá ertu að upplifa hluti öðruvísi heldur en að gerðir áður? Allt öðruvísi. Þegar ég úlingur eða ungu maður, þá ég náttúrulega sennilega hefði verið greindur með athyglisbrest og ofvirkni á hæsta mögulega stigi. En í dag eru þau einkenni ekki sterk, Nei. Það hefur breyst alveg gífurlega, en ég auðvitað bara að vinna í því árum saman, En segðu mér þá, ef við reynum að bera það saman, hvaða eiginleikar það eru sem að þú hefur núna, sem þú hafðir ekki þá sem gera það verkum að þú getur notið lífsins betur? Já, fyrstulega ég náttúrulega miklu meira í núinu. Þú ert tengdari þér, eða? Ég er miklu tengdari mér, engin spurning. Ég einhvern veginn, kannski ættu bara að byrja á byrjunni. Ég náttúrulega fæddur Húsavík. Já. Ég myndi segja bara svona inn í venjulega fjölskyldu, ef hún til. Já, ég skilji. Þá ég við að það var ekki,
engin stór vandamál þannig. Mamma og pabbi voru ekki, þau voru bara ástöngin og góðu félagar, það var ekki drykkjuvandamál og ég fikk alveg stuðning, ég var auðvitað bullandi ofvirkur og man eiginlega ekkert eftir mér æsku öðru seldur en að vera hlaupandi. Já. Það er svolítið að hugsa það, sko, þetta er svona sterkasta minninginni, ég var einhvers staðar hlaupandi eða labbandi út í móa. Já, en út í móa, í náttúrunni? Já, það er náttúrulega eitt af því sem er svo dásanlegt við að vera út á landi, að ég man til dæmis ofta á vorin að við vorum í eggjum, sko. Já. Ég og sem er vinum mínir, sko, í maí þá vorum við jafnvel að ná í kríeggju og fara með heim og þau voru borðuð, þau voru soðin og borðuð. En svo vissi allir eftir ákveðin tíma, það mátti ekki taka egg af því að hún myndi verpa aftur og það virtu allir þetta. Já, þau voru í tengingu við náttúruna. Já, það var margt gott og svo var ég alltaf í fótbolta og maður var bara alltaf í íþróttum. Já. Og ég myndi segja ég átt bara mjög góða æsku í raun, sko. En af hverju heldur þú sért með athyglisbrest og ofvirkni? Ég er bara með öll þengin, ég hafi verið gert grín að mér alltaf æfif hvað ég verið út úr heiminum, sko. Já. En er það ekki oft út af einhverju svona tengslarofi eða einhverjum áföllum sem verður taugakerfis svona? Já, jú, það getur verið það, en sko ég veit ekki hvort að fara þangað, sko, en sko ef við förum djúpt í þessi brennanfræði þá náttúrulega, já, ég var að hugsa það, sko, hvort þú... Þá myndi hugsanlega mín skýring vera svo að ég var með vafinn, naflastreng hálsinn þegar ég fæðist. Já. Og var í stóran blár svolítið, þannig að það kannski skadaði mig. Já. Og þá var alltaf spurning hver eru fyrstu skilabóðin sem fæði því að gefa hann heim og ég seti kannski ekki örgur heimur. Akkurat. Þannig að við viljum oft meina að þeir sem að lendi í einhverjum mjög svona dramatískum upplifunum, mjög snemma, þeir hafi meiri tilhneigingu til að vera með athyglisbrest og ofvirkni heldur en aðrir. Og þannig ég fell alveg inn í það. Já. Og svo getur auðvitað verið annað, ég meina hvernig er fólki í kringum okkur, fyrstu árin eru náttúrulega bara svampar. Já. Þannig að aðstæður skipta máli líka. Já. Og annars sem maður getur líka skýrt einhverju, ég átti svolítið erfitt samband við eldri bróður minn sem börn. Já. Oft hugsaði til mamma og pappa hvað þetta hefur nú verið, því allt saman var fínt nema kannski við vorum alveg óþolandi. Já, ég skilji. Hvað munaði miklu á okkur? 4,5 ári. Já. En í dag erum við mjög nánir, bara mestum Þannig hann hefur kannski verið afbrýðsamur þegar þú fæddist? Já, ég held að hann hefur líka reynt í einelti og eitthvað svona sem að hefur haft mikil áhrif á hann og þá var ekkit einsinn, þá var það hugtak eiginlega alltaf komið inn í íslenska umræðu, þetta er svo langt síðan. Já. Og við sem að það hefur haft áhrif, sko. En svo þegar ég fyrir mína vinnur mörgum ára setna, já, þá í rauninni bara er þetta eitthvað sem að hvað við segja ég slefti eitt af mennum upp á sorðum og ég segi stundum að kannski eitt af mikilvægast að vera góður í lífinu, það er að vera góður í að sleppa. Sleppa, já, Leifa fortíðinni, að vera í fortíðinni. Já, sleppa því sem var vont, bara, eða gefa, já, hægt að láta það truflast. Þetta lætur hljóma eins og þetta sé rosalega auðvelt, það er ekkert alltaf auðvelt, en það er samt ekkert rosalega flókið, heldur. Hverju hefur þurft að sleppa? Það er eins og, ég meina, ég átti æskuvin sem að tók líf sitt og ég meina við höfum öll lent í einhverju, ég misti föður minn til ungur og þannig að það fyrir víst enginn hinn í gegn á þess að lendi í áföllum. Lendi í einhverju, sko. Já. Og auðvitað erfiðar upplifanir verða auðvitað alltaf einhvers konar partur á okkur. Já. Þú veist, það er ekki eins og að ég geti sleppt í þannig eins og það hafi ekki gerst. En það er kannski meira hvernig get ég breytt sambandi mínu við það sem ég upplifiði. Það er, já, þannig að það verður ekki svona allsherjar heilun, þannig að heldur er það meira einhvern veginn að það truflar þig ekki lengur. Já, ég held, sko, við höfum oft þess að sko sýn af heilun og ýmsu svona að hlutinni gerist sko einhvern veginn svona allt í einu, eins og einhver smelli fingrum og allt í einu verður allt gott.
og við veitum náttúrulega alltaf vera að leita ykkur quick fix, sko, bara miklu þægilega að fá bara ykkur töflu heldur en að gera eitthvað í þessu, sko. En ég held nú að í flestum tilvikum gerist það ekki þannig, þetta yfir einhvers konar ferli. Það eru vissulega stökk, þú veist, það eru vissulega, getur verið aðstæður í lífinu sem að valda straumhvörfum eða manneskjur jafnvel sem hittum sem að valda straumhvörfum í okkar þroska. En ég sé minni vinnu að sko, ég vinn yfirleitt með fólki til lengri tíma og ég sé stundum bara ótrúlega breytingar en það gerast ekki á einu með 2 dögum, skilur mig, það gerast yfirleitt á yfir lengri tíma. Sko ég búin að vera að hlusta á Hendur ljóssins eftir hana Barburu Brennan sem í rauninni lærimeistari þinn, myndur ekki segja það? Var hún ekki sjálf að kenna í skólanum þegar þú varst það? Jú, ég held að hefur með þess að síðast árgangurinn sem hún kendi. Já, hugsaði þér. Þannig að þú hefur merkilega sögur að segja og ég mjög forvitin þetta því að þessi bók stórkostleg. Já. Hendur ljóssins og ég búin að eiga hana örugglega í þetta 20-30 ár. Ertu að hlusta á hana ensku eða íslensku? Ég var að hlusta á hana reyndar á íslensku. Okay. Og ég gat bara eiginlega ekki fara að sofa í gær. Sögurnar í þessari bók og þegar það svona lítillæti í frásögnum hennar á þessum mögnuðu hvað ég segja, hún sér bara í orku fólks hvað hefur gerst og hvað að. Já, hún er náttúrulega ótrúlega og trúðu því sjálf að allir gætu lært þetta, sko. Já. Eins og ég skildi þetta þá, var það þannig, þetta er rosalega langt síðan þetta var, hún var eftirsóttasti, hvað við segja, energy healer eða orku healer í Bandaríkjunum. Já. Og það var alveg upp í 2-3 ára bið eftir að koma að stað hjá henni. Já. Og þá eiginlega ákveður hún bara hún þyrfti að stofna skóla því hún taldi að allir gætu gert þetta sama, þetta byggi í okkur öllum. Já. Og ég held að það sé nú alveg rétt, ég held að við erum öll orka út í það farið og... Hún sagðist hafa þjálfað þetta upp með því að vera lítil stúlka sem satt oft út í skógi og var að skynja orkun í umhverfinu og fann hvernig orkan var í dýrunum í kringum sig og mjög merkilegt. Og hún var eitthvað svona ekstra skygn held ég alveg frá byrjun sko sem að hún hélt jafnvel allir aðru væru með sko. Já, þú ert ekki á því allir séu kannski með þessa skygninga á henni. Ég sá fólk þarna með mér í skólanum sem fekk skygningáðu á því verið í skólanum sko. Já, þú meinar. Ég hef aldrei lítið að ég sumi verið aldrei í þessi skygni, ég myndi nú aldrei orða það þannig sko. Nei, þið eru að auka næmin ykkar. Já, ekki spurning, ég meina hún margvaldaðist og líka bara hlutir eins og sem við öll getum séð bara hvernig ber fólk sig. Já. Þú hefur nú líka örugglega margar sögur að segja, en það fyrsta sagan í bókinni svo áhrifarík. Hún að segja frá til ungri konu sem hafi mist fóstur og kemur til hennar og þá búin að fá greiningu, hún sé með krabbamein í legi og þá að taka legið. Já. Og hún horfir á hana og sér hvar krabbameinið í leginu og veit akkur það hún sér ástæðuna. Okay. Og hún gefur þessari ungu konu þau ráð að gefa sér mánuð í að hlúa sjálfur sér með því að vera ein að ganga á ströndinni og einhver svona ofsalega einföld ráð að tengja sjálfur sér og svona vera aðeins að gefa sjálfur sér gaum og ekki fara í neinar aðgerðir í þennan mánuð og svo á einu mánuði þá breytist allt. Mér finnst þetta ég elska svona sögur. Jú, en þetta auðvitað ekki alltaf svona en við vitum líka að það í raun að gerast kraftaverk. Ekstar í heiminum á hverjum einsta degi sem við köllum kraftaverk sem við vitum ekki alltaf sjá hvernig þetta gerðist sko. Nei, ekki skilja það en það svona eins og kannski bara fyrir orkuflæði af stað og heilunamáttur líkamans fyrir bara að vinna. Já, sko eins og til dæmis í mínu tilviki að sko ég náttúrulega
bara réttu tvítut ég auðvitað í Ljónstinni Greifunum og gengi gegnum það allt saman sem var rauninni bara skemmtileg upplifun. Hinn partur af mér, ég var líka mikið íþróttum, var íþróttaþjálfari mörg ár, fekk mjög snemma mikinn áhuga á því hvernig við getum, svo í slettinu, masterað okkur sjálf. Þú veist, hvernig ég tökum á mínum kvíða og hvernig gerum það almennt séð. Og þetta sem oft talað í íþróttum, svona flow state, sem og margir tengja bara við íþróttir en það bara djúsin í lífinu í raun. Og ég meina, þegar ég á sviði þá ég bara í flow state, sko. Í rauninni bara sama. Og ég meina... Þú ættir eiginlega að borga okkur frekar heldur en að við séum borga þér Þú fær bara að vera í flow. Já, ég meina, í dag, mér líður óbæðslega, mér finnst bara rosalega gaman, sko. En sem sagt, og ég var ekkert, ég fer að vísa í sálfræði upp í háskóla og læra þar svona grunninn. Ég ætla nú að segja bara, ég hef orðið fyrir smá vonbrigðum með sálfræðina. Kannski var þetta, og ég held að margir upplifa það, kannski eitthvað annað heldur en við áttum von á. Þeir kenna fullt af hlutum frábærlega, ég meina, eins og lesa rannsóknum, gagnrýna hugsun og gera rannsóknir og allt þetta. En það náttúrulega... En mér fannst lítið talað tilfinningar og annað slíkt og... ekki efast sálina í þessari... Eins og þau kennt upp í háskóla. Ég veit ekki hvað þetta orðað þannig en allavega sko mér varst þetta alveg gaglegt en þetta var einhvern veginn mætti ekki mínum væntingum, ég bara sé alveg sver og hvernig var þetta? Ég finnst sko tilfinningar vera djúsin í lífinu. Ég meina, í rauninni snýst lífið tilfinningar ef út í það farið. Ég meina, bestu stundir okkar eru góða tilfinningar. Og erfiðustu stundir okkar eru þess að kallum erfiðar tilfinningar. Ég reyndar vill ekki kalla neina tilfinningar vondar, því ég held að sé allar saman bara náttúrulegar og eðlilegar. Og við þurfum oft bara, eins og var alltaf sagt í Brennaskólanum, það bara ein leið, það í gegn. Skilur, og þegar ég sagði áðan að sleppa, það þýðir yfirleitt að fyrst þurfa að fara í gegn, svo þurfa að sleppa. Og af því að við viljum ekki að eitthvað sem að gerðist fyrir mörgum árum síðan að því að stýra of mikið ástandun mínu núna, ekki meira heldur en það þarf allavega. En á samátt getum við sagt að það verður alltaf partur á okkur. Þannig að þessi vinna gengur mjög oft út á þetta. En sko árið 2004 þegar ég nú kom með konu og byrjaði að búa til börn og alveg börn og allt það. Þá veikist ég nefnilega einhverju ókunnu sem hefur raun aldrei komið í ljós hvað var. Hvernig voru einkennin? Já, ég bara vaknaði dofinn. Bara, manni hvað það var sundagsmorgun eða laugardagsmorgun. Og ég meina, ég var hamingjusamur, ég var tiltölulega nýgiftur og búin að átti stjúpdóttur og á. Og eldri drengur minn var fæddur, hann var vísu, tók svolítið afblæsaður. Það var mikið óþol og fleira, þannig að hann var eiginlega aldrei kjör, þannig að eins og konan mér sagði einhvern tímann, ég held ég hún ekkert sofi í fyrstu 2 árin, sem alveg rétt, þetta tók svolítið á okkur. Og við vorum ólétt að setja drengnum okkar. Þá vaknaði ég bara allt í einu dofin eins og að sko í rauninni allt nema búkurinn var bara dofin, bara eins og ég hefði farið til tannlæknis og hann hefði bara sprautað mig með deyfilífi. Og ég var svo þreyttur að ég held ég hefði sofið bara nokkra nætur 12 tíma. Og þetta gerðist eða bara svona skyndilega. Ég hugsa í dag, ef ég færi með þetta til læknis í dag, þá myndi ég vera greindur með bara burnout, sko. En þá var ekki verið að tala það mikið þá. En ég var settur í alls konar rannsóknir og mjög skrítin tilfinning, sko, þegar maður hugsaði hann tilbaka, sko, ég vildi vita hvað verið að mér, svo annar partur sem vildi það ekki af því ég var svo hræddur að væri eitthvað hræðilegt. Ég vissum að margir upplifa þetta og þetta rosalega skrítið. Mikill ótti. Já, og ég meina, ég fann svona eftir smá tíma, ég var búin að vera svona í smá tíma, þá fór ég átti erfiðleikum að sofa því að ég var bara hræddur, sko. Og vissi ekki alveg hvað ég átti að gera. En það einhvern veginn kom aldrei neitt, sem sagt, það fannst ekki neitt
ég kom út bara vel í öllum prófum sem reyndar hefur verið svo sem story of my life. Já. Ég meina, í hvers skipti þá kem ég alltaf bara eins og ég sé bara 110% sko, en það hefur nokkuð sem gerst í minn lífi að eitthvað að klikka í kerfinu. Já. Og sérstaklega áður fyrr. En það verður eiginlega til þess að ég fer að skoða svolítið svona inn á við. Ég verður sérlega bara að gera eitthvað sjálfur í þessu. Og eitt af svona skilabóðum sem að mér finnst að hafa verið kannski eitthvað mikilvægastu skilabóð sem ég fengi í lífinu frá foreldrum mínum, að þau voru alltaf svona frekar uppbyggjandi, var að það væri ekkert sem við gætum ekki að höndla. Þú veist, maður gætur allt, maður þurfti kannski að leggja svolítið á sig. Þraut segja. Já, en það væri ólíklegt að ég fengi eitthvað sem ég gæti ekki einhvern nátt höndlað. Já. Og þannig ég fór svolítið bara svona að skoða og þar á meðal rekst ég á þessa bók, það nú líka hálffyndin saga, þannig var að í febrúar, þetta gerist svona í mars árið 2004. Í febrúar, daginn fyrir afmælið mitt, höfðu ég og kona mín labbaði inn í búð sem heitir Betra líf. Ég held að sé ennþá í Kringlunni upp á 3. hæð. Já. Var það allavega. Já. Og þar rekustu að bók á íslensku sem heitir Hendur ljóssins, sem þú ert að hlusta á. Og ég tek þessa bók út og ég fletti gegnum og finnst hún athyglisverð. En ég var ekkert mikið þarna á þessum tíma, sko. Kona mín læðist út seinna daginn og kaupi bókina og gefur manni afmælisgjöf. Og ég man alveg ennþá hvað ég hugsaði fekk bókina, sko. Varstu vonsvikinn? Nei, ég alls ekki þannig. Það var bara meira svona, já, ég fannst hún alveg athyglisverð, en það ekki þar með sagt inn henni að lesa hana. Og ég hef nú alltaf lesið alltaf mikið, sko. Já. En ég byrjaði hans að lesa hana og ég eiginlega bara gefst upp. Eins og áttar á, fyrstu kaflarnir eru svolítið eðlisfræði. Já, það er góður inngangurinn, sko. Svo koma þarna nokkrar eðlisfræðikaflar, já, það er rétt, hún að útskýra orku. Ég var bara einhvern veginn ekki þarna á þessum tíma og leggja hana bara fljótlega frá mér, sko. Já. En svo þegar ég semst orðin þarna komin í þetta ástand sem ég eiginlega bara veikur einstaklingur, ég var bara með eitthvað 20-30% orkunum, en ég var bara ómögulegur, var að reyna að myndast við að þjálfa, því þarna ég að þjálfa semst fótbolta? Nei, borðtennis. Já. Ég var sjálfur landsliðsmaður í borðtennis og ég er búin að vera mjög landslið og vann við þetta í 35 ár og var alltaf svona meira þessi andlegi, alltaf haft meiri áhuga á þeim parti eins og ég sagði áðan, sko. Já. Svona, sá alltaf íþróttir sem leið til uppbyggingar. Og mér finnst íþróttir eiga að vera það. Já. Og mér held almennt séð að það verður svolítið breyting mitt hugsunarhætti innan íþróttaheimsins sem að ég er mjög ánægður með. Mér finnst þetta allt öðru sér talað íþróttum heldur var fyrir 30 ára síðan. Miklu jákvæðar þetta og einhvern veginn. Já, ég er ánægður með hvernig íþróttir eru að hugsa miklu meira sem uppbygging heldur kannski var einu sinni. Heldur keppni, já. Jú, en ég meina, þú veist, keppnin er fín, en það er kannski ekki, ég sagði alltaf, sko, að einhver er Íslandsmeistar þá það bara bónus, sko, eða einhvers konar meistari, sko. Já. En allavega þannig að ég fer svo þarna veikur að lesa þessa bók. Og eins og þú, þá fyrst mér nú mjög athyglisverð, það eru þetta að tala þú veist, allt er orka og allt þetta sem að þetta bara saman maður hafi lært í eðlisfræði, 101, allt er orka. Gott ef það er ekki bara fyrsta sem ég heyrði eðlisfræði að kenna hann að segja á sínum tíma. Já. Og hvernig athyglin, þú veist, skiptum máli hvernig þú setur athyglina og við séum í raun alltaf að skapa, ég menn þetta skín alveg í gegn því sem Barbara er að segja. Og auðvitað þessar ótrúlegu sögur sem hún er að segja þarna og í sumum tilvikum eitthvað sem að snýst bara við á tiltölulega stuttum tíma. Já. En og mér finnst þú mjög athyglisverð og ég pantaði í rauninni bók nr. 2 sem heitir Light Emerging. Já. Og ég teka fram reyndar með Hendur ljóssins að ef að fólk er jafnvíkt á ensku og íslensku, þá myndi ég ráðlega gjöldum að lesa nú ensku. Já. Því að sko, ég veit að síðandinn gerði sitt besta en það er svona sumt Við eigum náttúrulega bara ekki hugtök yfir Nei, þetta það er nákvæmlega það. Ég held að þetta hafi verið nánast óvinnandi vegur að gera þetta kannski
og svo þegar maður fór sjálfur í skólan þá áttaði mig svo að las bókin aftur þetta er svona kannski alveg þannig að ég myndi en það er reyndar pínlítið að sama önsku hún er náttúrulega notastund hugtök þar á nýjan hátt algjörlega en það er samt aðeins nær ef maður er jafnvígur sko. góð pæling þetta er svo góð pæling sko. Þetta er það nýstárleg umfjöllunarefni að það er bara hreinlega ekki til hugtök. Já, ég meina, sko, alls ekki að segja þetta hafi verið beinlínis illa gert, alls ekki. Það er bara, þetta er eiginlega, ég veit ekki, það líka í umstöðu sagt. Við erum alltaf að vandrast með að tjá okkur tilfinningar og svona andleg mál á íslensku. Já, þegar ég kom að Brennaskólann þurfti bara að æfa mig í 1-2 ár til þess að ég geti talað þetta. Þetta var bara, hvernig á ég að fara að tala þetta á íslenska því að svo fór allt námið fram á ensku, skilur við. Já. Þannig að ég sem pantaði þarna bók nr. 2 sem heitir Light Emerging. Já. Og það er eiginlega bók sem að veldur bara straumkörunum mínu lífi að sumir þetta nú segja það sama en með svolítið annað sjónarhorn svona meira hvað ætlar þú að gera með þitt líf hún svona meira talar til með fyrsta bókinu meira svona hvað það segja vísindaleg aðeins eins og hægt er að gera þetta vísindalegt þá er hinn meira svona svo sjálfshjálpabók getur við sagt og ég er langt kom með það bók þegar skýtur þessari hugsunofin í kollin á mér er ég að gera þetta sjálfur get ég verið svo ómeðvitaður en ég geti sjálfur valdið þessum einkennum og þessum einkennum sem varst með og þannig er ég náttúrulega búin að vera þjálfari ég er búin að vera á sviði í mörg ár ég er búin að sjá rauninni ótrúlega margt svona 35 ára gamall og búin að sjá til þessum íþróttum leiki vinna sem átti ekki vera hægt að vinna og leiki tapa sem átti ekki vera hægt að tapa þannig ég vissi svo sem að byrja það gerast ótrúlega hlutir og þetta hafði mikil áhrif á mig og ég man að ég var búin að átta mig að það var til skóli þarna og ég glemdi náttúrulega að segja þér eitt sem er kannski svolítið fyndið að það var svolítið eins og ég verið leiktur í hennar skóla ég vil bara segja þér eitt atriði sem er kannski eiginlega eitt ótrúlegasta þannig er að þegar ég var búin með fyrir bókina þá hringdi ég semst niður í Betra líf og spurði það hvort þau ættu til bók nr. 2 hvort hún hefur þýtt á íslensku eða hvort hún væri til þau sögðu nei við höfum átt hvoruga bókina hérna í langan tíma og ég segi býttu hvað meinar kona mín gaf mér hún keypti bókina hjá okkur í febrúar og gaf mér bókina þá var bara sagt nei það getur ekki verið ég segi hvað meinar ég sá bókina hillinni hjá okkur það getur ekki verið bókina hefur ekki verið til hérna í áratugi ég segi það getur ekki verið jú við hefum ekki átt þessa bók í langan tíma það bara getur ekki verið og fengið þessa bók þar og þetta er svona nokkur svona atrið sem kom upp í þessari ferð sem maður svona maður spyr sér svona eftir á bítinu þetta er svona stór skrítið sko og til dæmis var ég náttúrulega alltaf að efast og ég hringdi til dæmis í skólan og það var sko ég prófaði rosalega margt á þessu tíma og þar á meðal hitti ég dásamlega konu sem var að og mann sem voru að stinga með nálum ég var að prófa ýmislegt hvernig ég geti fengið orkunum mitt tilbaka og var þetta bæði orkan og þessi dóðir sem varst að kljást við og þetta er alveg marga mánuði, langa tími þetta er einhverju mánuðir og hún var að stinga mig og ég spyr eitthvað svona því ég fann smá breytingu á nálastungunum ég breyti mataræði, ég prófaði alls konar á þessum mánuðum sko. Þannig ég tók svolítið bara svona upp ég var bara einhvern allt inn og komin meiri í þetta óhefbundna en þarna eins og þú segir þú hefur ekki haft orku í að vera að vinna ég var að reyna að mundastu að vinna við vorum mjög lítið að spila á þessum tíma og ég var bara, Hvað varstu að gera á þessum tíma? Ég var að þjálfa, eiginlega það síðan lifið á. Ég var með frábæran aðstoðarmann sem að svolítið tók að hjálpaði mér heilmikið á þessum tíma. Já, en ég var svona bara að reyna að gera það sem ég gat. En ég var ekki, ég var bara, ég myndi segja að ég verið svona 20-30% af hverju ég átt að vera. Vá, ok. Og ég var alltaf með hann að dóða. Ég var bara ennþá, þannig ég kom við hérna og þetta var bara ekki svo dátt að vera. Ég lagaðist aðeins við nálastungur en það var bara 1-2 tíma svo var ég bara aftur komin í sama stað og ég man ég spurði svo konu hérna
hvort það var eitthvað sem ég geti gert og hún segir eitthvað svona, hefur hugleitt og ég segi nei sem var náttúrulega ekki rétt en þess að mín hugleysla alveg frá því 11 ára að setjast upp píanu og hlusta bara hvað kemur sko. Ég hef alltaf getið gert það ég bara sest og svo bara ég bara eins og áheyrandi sko. Fer bara í flæði? Já. Og ég hefur rauninni gert þetta alltaf æfi. Finnst þið það vera sama og hugleiða? Já. Ennþá? Ok. Þá tengist ég mér meira heldur nokt annað sko. En svo hef ég notað alls konar hugleiðslu síðan sko og gerir mín regin og fleiri og ég bara ennarskólan læru náttúrulega fyrsta hugleiðslur og mjög mikið gert af því en sérstaklega lögða áherslu á í rauninni núvitund og hjartengingu. Þannig að í mínu lífi ekkert sem har haft eins mikil áhrif á mig eins og að gera slíka ræfingar. Það bara þannig og það það sem ég kenni öllum sem koma til mín. Það eiginlega bara skylda ef allar var að vinna með mér að þú gerir ákveðnar ræfingar. Af því ég veit að þær hafa áhrif. Og einu skipti þeir hafa ekki áhrif það þegar fólk gerir það ekki. Ég hef bara aldrei séð ekki virka. Það hjartengja. Það nú eins og það sé aðal vandinn okkar. Já, það alltaf að reisa stórt hjá okkur sko. Og við sem erum með svona ADHD erum yfirleitt alltaf að vinna í þessu. Að vera í jársambandinu. Og í mínum huga það öflugasta vopni gegn ótta og kvíða. Já. Ég hef ekki séð lyf virka betur heldur en það. Þannig að en það ekki meira til, það ekki líka einhverja svona trú til sko í ótta og kvíða, svona út af því að ég veit að þú vinnur líka með ljósið sko. Það ekki einhvern veginn að sé eins og þú talar leittur áfram og viðhorf hafa náttúrulega gífurlega áhrif. Já. Og ég hef svona almennt séð hvernig við horfum eins og maður heyri stundu fólk tala ótta. Það nú eitthvað sem við þurfum aðeins að breyta. Já. En kannski komum við að því betur eftir. Já, við erum í sögunni. Já, þannig að sko þannig að ég veitu hvert voru við komin. Já, ég sést prófaði nálastöngur og fleira og það hafði einhver áhrif. Og við ákveðum þarna ég og kona mín að fara til London og ég ætla að hitta sem sagt manneski sem útskrifast úr skóla. Og við förum þarna í útskrifu London. Þá enginn á Íslandi búin að útskrifast? Jú, nei, ekki útskrifast. Nei, en það voru 2 Íslendingar í skólanum, 2 karlmenn á þessum tíma. Sem ég rauninni vissi ekki akkurat þá Já. Þannig að við förum hann út og ég hitti dásamlega konu sem heitir Sue Hewitt og í dag kennari í Brennaskólanum. Og við spjallum aðeins saman, ég leggst á bekk hjá henni, hún leggur með hendur og þegar ég kem að bekknum þá öll einkennin farin, punktur. Vá, nú fæ ég bara gæsahúð. Ég segi bara eitthvað bíddu nú við, hvað gerðist hérna? Hún segir, Kristján, það annar að koma eftir, ég hef ekki mikið tíma en af því ég veit, þú veist hennar skóla, ég myndi ráðleggja þér að fara í skólan. Þó ekki vera hann með 1 ár. Og svo kemur setningin sem að bara breytti lífið mínu. Þú myndir allavega að læra betur hvernig þú virkar. Já. Svona partur af mér auðvitað fyrir svona uppbreytn og segja hvað djöfun veit hún hvernig ég virka. En miklu stærri partur. En getur útskýrt þetta núna, hvað gerðist þarna á já, mér finnst ég skilja þetta. Já, ég hafði rauninni bara sjálfur stoppa orkuflæðið mitt. Ég myndi orða það þannig bara í dag. Já. Hvernig stoppar það? Hvað gerst? Ég sennilega bara þreytur. Ég mátti bara vera fullu alveg frá því mann eftir mér og aldrei kunna að slaka á eða stoppa og vera í núinu, skilur. Já. Ég meina, þegar ég hitti konuna mína, þetta er margar sögur, bara finna sögur mér að ég út úr heiminum, fer upp í vitlasan bíl eða eitthvað, sko. Já. Það eru ekki í dag. Já. Ég ætla að vara mjög lítið með að vara aðeins. En hvað, setur hún bara flæðið aftur í gang hana? Já, hún eiginlega breytir flæðinu í kerfinu mínu, en býtu róleg. Það byrjaði aftur að fá enginn hægt og rólega, sko. Já. Af því að ég var ekki meðvitaður hvernig ég gerði þetta. Já. En þarna var því bara eðlugur. Já. Og við förum að spá, ég og kona mín. Á ég að fara og kynna með þetta? Ég hafði alltaf haft áhuga á hvernig við getum masterað okkur sjálf. Og allt í hennu bara fannst mér eins og býtu, er þetta það sem ég á að gera kannski?
þetta bara verið að segja mér, verið að leiðbeina mér að fara þarna. Því ég var alltaf bara að fara að hugsa bara hvað, einhver önnur öflin að verkin, ekki bara ég. Og meðal annars var ég svolítið alltaf að segja sjálfur mér þetta, en bara bull og ég var svona svolítið efasemdamaður. Og þetta er búið að svolítið þjálfaðir í því upp í háskóla sem sjálfsög gott. Skilur maður ekki að vera. Já, ég segi maður voru opinn en ekki vera vitleysingur. Já. Þannig að ég man að ég hringdi út og sagði, að því ég fór að hugleiða þessu ágæta kona þarna í nálastúku konan sagði mér að fara að hugleiða og ég fór að prófa það eitthvað líka. Átti að mig ekki ég hafi raun alltaf verið að hugleiða að spila á píanó en fór að prófa alls konar hugleiðslur og það kom alltaf það sama. Ég ætti að fara til New York og hitta Barböru Brennan og ég hugsa bara þetta bara því ég er búin að vera lesa þessar bækur, skilur, þetta bara eðlilegt og svo fattaði ég kom það svona eins og að vera að hvísla því að þér? Já, en svo komst ég að þetta væri algjört bull af því ég fattaði að skólinn var ekki eins í New York og ég hringdi út í skólan og dásamleg manneskja sem að spjallaði hún fór að spyrja mig bara út í lífi og tilveruna og svo hlakkaði mér og ég sagði já og ég sagði eftir ég verið með þessu hugleiðslur en þetta er náttúrulega greinilega bara eitthvað vitleysa á því að þið ekki til New York, sagði ég. Nei, skemmtilegt skulle segja það við erum að taka upp á kassan. Ég segi, hvað meinar það? Nú, við vorum að flytja frá New York. Og ég bara, við mig góður. Þetta var svo mörg svona atriði á þessum ferli sem ég nú oft ekkert að tala stytti nú yfir sögundaldi mikið. Og þannig við rauninni bara ákveðum, kona mér studdi mig því að ég myndi fara í 1 ár. Og til Flórida? Voruð þið ekki að flytja frá New York til Flórida? Nei, námi fer þannig fram að ég fór á endanum 20 ferðir til Flórida á 4 árum. Sko, þeir leggja mikið upp úr því að þú sért í umhverfinu. Þú þarft að vera það sem tryggarannir eru að þú getur ekki unni í þínum málum nema að vera í þínu umhverfi. Þannig að þú varst að fara 5 sinnum á ári til Flórida á þessum tíma. Í svona viku 10 daga í þjálfun og svo ertu stöðut í verkefnavinnu og svona hardcore meðferð. Aldrei færri en 18 skipti á ári. En ég kannski fari í svona 80 skipti eða eitthvað því ég tók nú aðeins fleiri heldur en ég þurfti. Og svo bara kemst ég að því að fyrsta leiði að koma bara fyrsta kvöldi að hugsa bara fyrsta lagi fannst mér ég þekki allana sem getur ekki passað með þess að fólk er allstaðar á heiminum mjög skriðu tilfinning og mér leið bara eins og ég ætti að vera þannig og ég eiginlega vissi að þá bara ég verið í 4 ár ég hef eftir að klára þetta ég bara vissi það strax og svo byrja bara tilfinningarlegu rússibanni Hvernig skýrir það núna því fannst þú þekki allana? Ég hef enga skýring á því Trúir á að það sé eitthvað fyrir líf þar sem þegar hugsanlega verið... Ég náttúrulega, ég er alveg opinn fyrir þeim möguleika að þetta hefði verið ákveðing fyrir 10.000 árum síðan eða whatever, skilur. En ég get ekkert fullyrt það. Ég er nú svona dálítið mikið bara á jörðinni, sko. Já, ég heyra bara Brennan tala þannig, sko, eins og það sé við sem koma aftur og aftur. Það voru enga kröfur þarna það að við þurftum að taka upp. Þá trú? Nei, það var ekkert svoleiðis. Er ekki einmittur að bjóða fólki að finna sína eigin sannleika? Þetta var fyrst og fremst, ég upplifði bara að ég hef verið spurður, hver þú Kristján? Og hvernig getur hjálpar að vera meira þú? Það sé tilgangur námsins. Og svo hitt það að við viljum og efast allt. Það er eðlilegt að efast allt. En ertu til að vera opinn? Þetta eru svona skilaboðin sem mér fannst ég fá og sem að ég gæti bara sagt ég get alveg samþykkt þetta þannig er fólk á öllum trúarbröðum og það var aldrei vandamál Akkurat að því að það var bara að vera að tala um kærleika og eitthvað æðra eitthvað sem þú kallar það ef þú er höfuð trúir á æðra það er ekki eins og nauðsynlegt en mikið hjarta og fyrst og fremst einbeitt sér að við þurfum öll að vinna okkur sjálfum þannig að sko nánast allan tíman voru flest allar spurningar og öll verkefni snýrust mig Og hvað ef þú lýsir þessu þú ert að fara þarna með þessi einkenni sem koma aftur og aftur þó að þú fáir
Hvernig Þau byrjuðu hægt og rólega aðeins að koma tilbaka eftir kannski 2-3 vikur. Já, frá því að þú ert þarna í London. Já. Já. Og það skýrir náttúrulega bara vegna þess að við erum öll bara venjur. Já. Við erum bara Þú bara dettur inn í sama munstur og áður þar sem að, já. Já, af því ég var ekkert rosalega meðvitaður. Ég var bara alltaf mikið í hausnum, alltaf lítið í nóinu. Já. Þetta er Aftengdu sjálfum þér. fullkomlega ofvirkur, sko. Já, já. Aftengdu líkamanniðin. Já, sko, ég var hvernig... ekki að segja að vera alveg aftengdur. Ég kem náttúrulega umhverfið það sem var mikið hlýja, mikið snerting, sem hefur sennilega hjálpað mér. Og ég oft hugsaði það sem barn og gekk mig vel í íþróttum, að vera ákveðin hjartinging, ég var alltaf að hreyfa mig, ég þurfti held ég mikið á því að halda. En svo tölum við til með sér sem í hljómsveitina, ef ég hefði ekki verið í akkurat þessum hóp, það hefði aldrei neitt lag komið frá mér, held ég, sko. Já, ég skilði. Því að, ég meina, ég held ofta að þetta sé svona. Það þarf bara akkurat að vera svona. Já, eins og, já, og það kemur til þegar ég horfi á þennan hóp, sérstaklega þessar 4 sem er búin að vera í Greifunum alla tíð, þá erum við 2, svolítið svona, og aðri 2 sem eru mjög hjartengdir. Já. Hver er hinn sem er svona? Það er Bjössi, gítarleikari. Svona, ég sem sé nú hans hjartengdir heldur ég samt, en við erum báðir svona meira svona creative út allt, já, meðan hinni 2 eru meira hjartbundnir, sko. Og svo kemur auðvitað Felix þannig í byrjun, sem var svolítið þessu punkturinn við íð, hann reyndar var nú ekki lengi með okkur, en hafði mjög mikil áhrif sérstaklega í byrjun, sko. En svo er ég forritin að vita, svo ákveðu þú að fara þarna, ferði fyrst skipti þarna út í Flórida í skólan, og hvað er það sem þú áttar þig á varðandi þín einkenni og hvernig þú heilar sjálfan þig? Já, það bara opnast bara nýr heimur, maður fer alltaf átt að segja. Fyrsta lagi er gífurlega áhersla lögð á líkamann. Já. Og að flest okkar vandamál, sko, í rauninni tilfinningarnar og þetta sem við erum að glíma það sé nú bara hér, sko. Já. Og við bara meira segja hvernig við berum okkur og svo framins og allt í hennu fer maður bara átt að segja að þegar maður fer að skoða sjálf þá fer maður í rauninni að raunverulega þekkja aðra. Og ég segi stundum við fólk að já, ég tek eftir hvernig hún berði og fólk segir, hvað sérðu, hvað er hérna? Og ég segi, ég veit ekki hvort ég að kalla að sjá það, en reynsla segir mér að þetta sé svona. Og svo er líka annað við Brannaskólan að sumir fara jafnvel að vinna með eitthvað svona líkamlegt, eins og þú talar Barbaru, hún var að vinna tölvöld mikið þar. En þeir ekkert að reyna, sko, setja alltaf þess á mót. Það var bara mjög fljótlega ljóst að ég myndi fara meira yfir í eitthvað tilfinningalegt og svo framvegis. Já. Og þá er það bara aðstoðamann í því. Þannig ég ekkert mikið að vinna með fólk sem er krabbamein eða eitthvað svoleiðis, ég meira að vinna með fólk sem er, þú veist, með kvíða, hefur að lendi áföllum, er að skilja hvað það er, eða náttúrulega sem bara verið eins og ég í gennum tíðina og vantar að fá aðeins meiri ró á hugan og kannski ná aðeins betri tökum á sjálfum sér, sko. Já. Sem að er kannski það sem er mín sérgerinn býst ég við. Ég segi stundum að ég hugsa að ég geti sagt að ef ég verið spurður í hverju verið sérfræðingur, þá myndi ég segja kvíði. Já. Og það er kannski það sem var að hjá þér á þessum tíma? Já, ég meina, fyrstu árin með Greifunum, sko, þegar ég hugsa til þess, ég var bara alltaf með út í maðunum og ég man eftir að hafa borðað einhvern áður fyrir svið og bara þurfti að hlaupa fram að klóst og æla, sko. Já, ég skil. En svo var ég svo til leiðtógin í hópnum, ég gæti aldrei sýnt strákanum, sko. Já, ég skil þig. Þannig að þú þurftir að vera að standa þig. Já, en þú veist, ekki það, ég telli mig verið eitthvað fórnarlamb þess. Nei. Ég legg rosalega miklu áherslu í mínu lífi að vera ekki, eins og ég segi alltaf við konuna mína, já, ég ætla ekki að vera fórnarlamb ákvarðanina mína. Ég tók ákvarðanina með að gera þetta svona. Já. Og þá ætla ég bara að bera ábyrgð á því og ég bara treysti því að það kemur eitthvað gott út úr því. Já. En það er samt svona einhver svona, já, þetta er svona ferðalag samt, sko, það sem þú getur hort tilbaka og séð, vá, hvað þetta var erfitt tímabil. Já, sko, ég hef aldrei litið á þetta sem erfitt. Nei, ok. Ég reyndar, þeirra skoðun hefur maður taka það orð út úr íslenskunni hér. Erfitt? Já, bara segðu orðið erfitt og settu tilfinninginu í það og fyndu hvernig orkaði það fer, já, ég sé það.
Kentu mér aðeins. Og veistu hvað, þetta er áhugavert. Þetta er svo erfitt. Bara ég segi þetta, þá er ég bara þreytur, sko. Þetta er alveg satt. Já. Og ég meiri sér að finna það. Já. Og ég hugsa að flestir finna að þeir prófa að gera þetta. Athyglisvert. Ég heyrði einu sinni stórkurslega sögu, það var meira þess að kona sem ég var að vinna með. Hún var að lesa bók. Hún sagði mér þessu sögu, mér fannst það svo frábær. Að ég hafi oft spáðið mitt í þessu orði. Hún var að segja, já, ég var að lesa bók sem fjallaði konu, þetta hafa gerst fyrir hátt í 100 árum hérna í Reykjavík. Ég man ekki í hver bókin var, það skipti kannski öllu máli en þetta var svo skemmtilegt að tengdist þessu orði erfitt. Þannig að konan var, hún var svolítið svona neikvæð, hún var svona, allt sem var svo erfitt og eitthvað svona. Og það kemur til hennar ung stúlka úr sveit. Og hún fer að vinna hjá henni við eitthvað ringgerningar og hún var eitthvað að læra hérna í bænum og eitthvað og það var svona aukavinna bara til að komast af. Það var semst konan sem var aðalpersóna, hún var vel stæð og gatt verið með eitthvað svona hálfgert þjónustufólk. Já. Og svo takaði hún spjall og hún segir eitthvað svona kona við þessu ungu stúlku, hvernig þarna í sveitinu þið voru mörg systkini mér, var þetta ekki rosalega erfitt? Og þá segir unga stúlkan, skrítið skulle spyrja með þessu, ég hef aldrei heyrt þetta orð og hann kom til Reykjavíkur. Heima gerðu þið bara sem þurfti að gera. Já. Aldrei heyrt orðið. Aldrei heyrt orðið erfitt. En segð mér, ef þú nefnir eitthvað svona 3 orð sem eru svona verstu orkuna eða svona þyngstu orkuna? Ég verð, já. sem náttúrulega rétt, við verðum ekki neitt. Já, ok. Þá erum við alltaf að setja press á okkur. Já. Ég myndi leggja til að við notum orðið ég vel. Ég vel, já. Þegar þú segir vel, já. Þá finnur við raunni bara kraft. Nákvæmlega. Og þá erum við að taka ábyrgð. Já. Því að við dettum öll einhvern tímann í það að vera fórnarlöp. Þú veist, það er eins mannlegt eins og hægt að vera. En það er líka einhver versti staður sem við getum fest okkur á. Af því þá hefur ekkert power. Já. Þess vegna segi ég alltaf að ég legg mikla áherslu að því meiri ábyrgð sem við tökum, því meiri frelsi höfum við. Á hugsunum okkar, á tilfinningum okkar, á hegðun okkar. Því meiri ábyrgð, því meira frelsi, því meiri styrkur. Útskýrðu þetta eins. Ef við tökum meiri ábyrgð á hvernig við hugsum og hvernig við tölum og hvernig við lifum. Já, ef að ég móðgast yfir í sem einhver annar segir, sko, býtu, alltaf ég láta einhver skoðun annars að ráði einhvern mér líður. Já. Af hverju ætti ég að gera það? Og ég get að ábyrgð einhvern mér líður. Já. Þannig þú ert mjög mikið... 80% tímanum, já. Þá getum við rauninni bara valið, en sko, er ekki Bubbi Mortens sem segir hverjum degi þegar það vaknar, þetta verður æðisluðu dagur. Já. Ég er bara sammála Bubba. Já. Þetta sé rosalega mikið atriði hvað við veljum. Þú ert að tala mjög mikið hugafar. Það er allavega... Hugafar skiptir gífurlega máli. Eitt af því, svona afstaðan... Afstaðan til hlutana getur breytt líf okkar. Og ég held ég svona eins og þú, svolítið talsmaður sem við séum ekki ofamikið að hlusta á fréttir og alla hafa neikvæðinni, sko. Og get svona kannski bara vita sirka hvað er að gerast. Já, allavega það verið hvíslað mér að gerast eitthvað stórkostlega alvarlegt eins og eldgos. Já, að sjálfsögðu, skilur. Já. Og bara sama eins og ég sagði áðan að vera opinn og þú veist, vera í núin en vera samt ekki kannski eitthvað vitleysingur, sko. Því að það er líka hægt að vera, hvað að segja, við vitum að fullt af samsæriskenningum, allstaðar fólk að það er svo stutt á milli sannleika svo fyrir að búa til. Og nýlega rannsóknir, að ég hef lesið nú mikið, alls konar. Rannsóknir, já, segðu mér. Það er þetta með, sko, minningar, sko. Já. Að það er víst þannig að þær eru ekki mjög áræðanlegar. Það er alltaf helmingurinn ekkit endilega sannleikur, sko. Já. Þannig að við búum líka til minningar. Já. Þannig að við, og ég held að þetta virkir þannig að við höfum tilneyingu, sko, ef við skoðum hvað eru rauninni minningar. Minningar eru yfirleitt eitthvað sem við upplifum sem er tengt tilfinningum, ekki satt? Já. Þú veist, annarkot leið okkur ofboðslega vel eða okkur leið bara alls ekki vel. Og þetta er oft það sterkasta. Og við höfum tarlegandi tilneyingu til þess að íkjaða á báða vegu. Já. Skilur, ef mér leið rosalega vel, ég sagði einhvern við einhvern, sko, mamma mín sagði alltaf ég gæti allt sem ég ætlaði mér. Svo fer ég að hugsa, býtu, kannski sagði hún það bara einu sinni og ég var bara móttækjalegur þegar hún sagði það. Já.
skilur hvað er að fara. Já, og maður fyrir allt í hann að spyrja sig. Já. Og svo þú tala við einhverja, sko, við erum stundum að tala um þetta í hljómsveitinni. Já. Strákan að fara að segja mig eitthvað sem gerðist og ég bara, gerðist þetta? Já, þá muniði þetta með ólíkum hætti. Já, eða bara munum það ekki neitt. Já. Þetta var mikilvægt fyrir einn en ekki annan. Já. Og svo spyrir maður þessi, við erum allir með þetta, en gerðist þetta eða svona? Já. Akkurat. Þannig að svolítið mikið, við höfum mikið vald þarna að velja. Hvernig... Þess vegna viðhorf skipta gífurlegu máli og við veljum viðhorf, hvort sem við erum meðvituð eða ekki. En þarna þú segir nú bara áðan að kannski bara það að í fæðingunni þinni upplifir þú heiminn ekki mjög öruggan stað út af því að þú fæðist með naflastrenginum hálsinn. Já, það er svona kannski kenningar og ekki bara í brennan, þetta eru þetta þekkt í fleiri meðferðarformum. Hefur ekki fundið þig inn í þessum aðstæðum sem barnið sem er að koma í heiminn? Þú verður ekki alveg farið inn í þá minningu? Sko, ég man alveg eftir að, sko, fyrst þegar móður mín sagði mig frá þess að manni að ég fann aðeins í líkamann. Ég held að það sé rosalega mikið farið, sko. Já. Af því að ég segi stundum að það eru auðvitað nokkara leiðir til þess að vinna með sína, það er bæði, svo ég held ég sagt við áður við byrjum samtalið að sko það er í líkamannum. Já. Og ef þú fyrir Brennaskólann þá er mjög mikið unnið í því og reynslan er í líkamannum. Já. Það er líka í þessum munstrum sem við, af því þegar við bara sem börn byrjum að upplifa sársauka, þá fyrir við að reyna að forðast sársauka sem verður oft stórpartur af hver við erum. Já. Og ég legg mikla áherslu á sem sjálfskoðun og maður þarf að líta inn á við, átta sig á, þú veist, hvað er ég að gera? Og ég man bara stundum, þegar ég fór að skoða sjálfum mig, þetta er búin að gera þetta meira og minna í kannski 20 ár, og ég er raun alltaf að reyna að nota sömu aðferð og mér voru kendar, sem sagt, sjálfskoðun að vera meðvitaður. Og ég held maður klárið það aldrei, skilur við. Það kemur bara eitthvað nýtt. Já. Ný verkefni og meiri þroski. Já, þú veist, og við erum ekki fullkominni og það er alveg sama hversu mikið ég mun vinni mér, ég mun gera mistök og allt þetta. Já. En þá er líka bara mjög mikilvægt sem er þetta þriðja, það er að vera vinur okkar, þú veist, sín okkur umburlendi. Þú veist, átt okkur á því, ef við förum nógu djúpt, þá erum við öll sem ljós. Já. Skilur, við erum ekki fullkomin. Og ég segi stundum að kannski var stærsta breytingin, eða kannski 2 stærstu breytingarnar. Ég öðlaðist töluvert meira öryggi í Brennaskólanum, bara að vera ég. Yeah. Og ég held ég að fara að skilgerina miklu meira í hjartanu heldur en í hausnum. Wow. Þannig að, sko, ég held ég að mist svona sjálfsmyndin nokkur svona ferlinu og var til ný sjálfsmynd og var alltaf aðeins meiri í hjartanu í hvert skipti. Já. Þannig að þegar þú segir mist sjálfsmyndina, það var svona, þú endur sást til með nýjum og nýjum. Já, ég man alveg eftir svona 2-3 sem einhvern bara, hver er ég? Já. Svolítið, sko. Já. Og svo alltaf mig og einhver segir, já, og sko, það er eiginlega tvennt, sko. Maður er einhver, en maður getur líka valið hver maður er. Skilur hvað það er? Þú verður að útskýra þetta aðeins betur. Eins og til dæmis í þínu tilfelli þegar þú veist ekki lengur hver er ég. Hvað gerist næst? Einhver leyti þarf að velja hver ég er. Já. Af því við höfum alltaf val. Hver eru gildin mín? Já. Hver vil ég að vera? Í hegðunni, framkomu og svo framvegis. En það er svolítið í hausnum. En þetta... Já, býttu rólega. Er það ekki? Það er bæði í hausnum og það er líka hér. Hversu mikið leyfi ég mér að vera hér í núinu og í tilfinningunum. Skilur það? Þannig að vissulega er í hausnum, en það er líka... Ég veit ekki hvernig ég orðaði þetta. Þetta er stundum erfitt að tala um þetta, sko. Almennt séð mættu við vera meiri hjartan og meiri núinu. Já. Ég held að flest okkar myndum eignast betra líf við það. Og það er rísastór partur af sem ég reyna að gera í minni vinnu. Reyna aðstoða fólk og alltaf bara raun þessi spurningu hvernig líðum með það. Já. En þú ert líka mjög upptekinn af tilfinningum og þær eru ofta að segja okkur hver við erum, það ekki? Eða hvað finnst þér það? Já, sko, tilfinningar eru náttúrulega, og nú legg ég áherslu á orðið bara tilfinningar. Margir segja, varst ekki að segja að það veri djúsin í lífinu? Já, djúsin í lífinu, já. Þær eru það. En þær koma og fara? Já. Þær koma svolítið og fara og þær hafa óneitanlega áhrif á okkur. En
við erum samt ekki kannski beinlínis tilfinningar, ég meina hver þá að segja þér hvernig mér líður, skilur, og við erum ekki beinlínis hugurinn heldur, hver þá að segja þér hvað að hugsa, við erum eitthvað dýpra, hvort sem við kallum að sál eða meðvitund, og það sá partur sem við þurfum að verða, við þurfum að vera sá sem tekur eftir, sá sem tekur ákvarðanir, sá sem tekur ábyrgð. Þessi meðvitund. Já, hvort sem kallar að meðvitund eða sál eða hvað við kalla það, skilur. Og finnst þér það hafa verið þar sem þú endaðir að, þetta er ég. Já, en þá bara í ferli, skilur, það breytist kannski mest í mínu lífi, skilur. Já. Fór ekki hún átt að með, ég er með alltaf þessar tilfinningar og ég er með allt þetta, allan óvirka huga og allt þetta. En ég þarf ekki að leyfa því alltaf að stýra mínu lífi. Já. Ég þarf ekki að stíga upp fyrir það. Já. Og það er bara æfing, veist. Svo grípum maður sér, ég datt aftur í pittin, skilur. Og svona hægt og rólega dettum maður kannski sjaldnar í pittin og styttir í tíma þar, skilur mig. Þannig að ég held ég sé betri í því heldur en ég byrjaði Brennaskólanum árið 2004, skilur. Þetta er ég búin að hafa gerð yfir 20 ári, ég ætla rétt að vona í sjórun, betri. Og kannski einhver myndi segja, það kemur ekki líka með þroska. Jú, vonandi hjá flestum okkar, kannski ekki öllum, en kannski líka enn frekar þegar maður ætlar sér að gera þetta og leggur ákveðna vinnu í sjálfskoðun og taka meira og meiri ábyrgð. Og í mínum huga er þetta öflugra heldur nokkuð annað, af því að ég trúi því að allt sem við þurfum til að lifa hamingjusömu lífi og til heilbrigðu lífi sé til staðar, sko. Sé bara innra með okkur. Já. Já. En ég býstu það sé svo satt til fleiri leiðir heldur en það sem ég er að kenna, en þetta er allavega svo leið sem ég hef trú á, sko. Ef að við svona náum ut, ég kannski þarf að klára já, þú verður eiginlega að klára út af því að, það er eins og loka spurning, við erum í flæðinu við erum góðið að vera í flæðinu. Sko, ég byrja semst í Brennaskólanum og mér gengur ágætlega, ég man fyrst ári var svolítið hræddur og það er einhvern að fara að opna sig og fara inn í tilfinningar og allt þetta en mér fannst þetta opaslega öruggur staður, mér bara kannski fyrir utan verið fangir mamma og pappa, þá fannst mér eiginlega valla að hafa verið á betri stað. Það er mikið umbörulendi, mikil kærleikur og það er strax farið að kenna þér alls konar æfingar og það er bara þessi bara krafist að þú gerir þér. Punktur. Og ég átti mér náttúrulega eftir á að ef ég hef ekki gert þar, þá hefði ég aldrei komist í gegnum skólan. Ég var enda með fljótur áttum að til slutin eins og jarðtenging og sterkari núvitund að ég myndi aldrei komist í gegnum skólan að gera það. Það var eitthvað sem ég var bara mjög lélugur í. Og það eru svona dæmigerðar æfingar sem þú eru látin gera. Það eru svona að jarðtengja sig og hugleiða og staldra við núið. Ég veit ekki hvað það er alveg dæmigerðar. Það eru nú, ég sé stundum æfingarna sem ég kenni fólki, ég sé svona núvitundar-æfingar á styrum. Já, ok. Það eru, Þið kenna okkur eina æfingu? Ég veit ekki, það er eitthvað svona tíma, ég held að þetta kannski frekar að halda fyrir mig söguna. En sko, ég meina að þú leiddi mig og sumuleiti voru að tala um það sama hérna, sko. Já, í huglistin okkar. Við gerðum sko huglistin, þannig ég veit nú að þú ert nú alveg ágætlega meðvituð og svona svipum slóðum og ég. Allavega hana, eftir 2 ár, þá kemur sumarið, 2016, þá kemur móðir minn heimsótt til okkar, hingað til Reykjavíkur og hún bjó alltaf Húsavík. Og við tölum vissulega oft saman í síma því að mamma voru mjög náin og ég misti nú föður minn ungur, sko. Og hann fór alltaf snemma frá okkur. Hvað varstu gamall? Svona 25 og mamma kemur til Reykjavíkur og svo erum við eitthvað að tala saman og hún segir bara, já þú ert náttúrulega bara óþekkjanlegur. Og ég segi bara, hvað sagður? Mamma, ég vissi náttúrulega að ég hafði orðið einhvers konar breytingar á því hvernig ég var, sko. Er það ekki orðum aukið, segi? Nei, það er engar ríkjur. Ég segi, er ég ekki saman drengurinn þinn? Þú ert meira drengurinn minn. Segi, ok, ég býstu það sé gott. og en ertu þá til ég að útskýra fyrir mér? Hvað áttu við? Það er mér langaði bara að heyra hann að segja hvað var svona öðruvísi. Hún sagði, fyrsta lagi er nærveraðan öðruvísi. Þú virkar miklu öruggari, þú virkar sterkari og svo er ég ekki frá þú sett bara miklu gladari. Og allt var þetta rétt. Samband mitt við konuna mína hafði breyst, það var miklu meiri nánd. Ég var örugglega betri faðir. Ég var búin að breyta eitthvað en ég var á sviði.
ég var örugglega betri þjálfari líka, ég held ég var betri að lesa, en það sem hafði kannski gerst helst að það var vissulega komið meiri ró inn í lífum mitt. Ég var öruggari bara að vera ég og ég held að mestu breytingan hafi verið á síðasta árinu, öðru ári og síðasta ári. Já. Þá fannst mér eins og þetta smilla allt saman. Þegar ég byrja í Brandaraskólanum þá var ég bara að fá heilsuna mína og mér fannst þetta eitthvað svo rosalega, áhugavert. Já. Og það ekki fyrir svona cirka 3. ári sem allt dettur í hug. Já, ætti ég kannski að reyna að hjálpa öðrum að fá svipað eins og ég var að fá og ég sá fullt af fólki í kringum mig, ég sá ótrúlegustu hluti gerast þarna og þannig mér fór að detta í hug svona 3. og 4. ári. Já. Og svo faraði nú að tala svolítið 4. ári af því þá faraði þetta auðvitað þeirra reyna að búið til heilarar, sko. Já. Þó ég hef ekki farið inn til þess og það alls ekki allir sem að fara í gegnum að skóla og að vinna með fólk. Margir vilja bara fá meira út úr lífi sínu, sko. Og maður nú alltaf eftir einni konu sem var alveg dásamleg, hún var held ég. Hún var ára undan mér og ég held hún hafi verið 81 og þegar hún útskrifast. Vá. Og ég sagði eitthvað svona við henni, já, alltaf þú að við tókum stundu spjall saman. Já. Og ég veist, hvað nú? Hvað ætlar að gera? Já, nú, ég búin að fá svo mikið út úr þessu, ég alveg búin að fá allt líf mitt tilbaka og ég held að þetta sé bara komið gott. Ég sagði, já, ok. Það var bara gaman að kynast þér og við bara kveðjumst þarna. Svo mætti ég á síðasta ári mitt og það var held í annars skipt sem ég kom í skólan. Þetta sé ekki fyrsta kona sem ég hitti. Þá 81, ég var 82. Og ég segi, hvað? Þú bara komin? Já. Ég segi, já. Ég vissi að það var ekkert að vera aðeins lengur, svo ég bara, hvað? Þetta bara svo gaman, ég búin að fá svo mikið út úr þessu. Ég veit bara að fá meir út úr lífinu. En fallegt. Mjög fallegt, sko. Þannig ég fer bara að vinna við þetta og þetta verður einu bara 3. vinnu minn. Ég hef aldrei haft þess mikil orku í lífinu sem ég kem út af Brandaraskólanum. Ég hef aldrei verið í skoði jafnvægi. Já. Aldrei líðið eins vel. Já. Já, mér líður þetta mjög vel í dag. Þú ert 60, hefur þú fundið fyrir sem einkennum, streitueinkennum aftur? Nei. Ekki á þennan hátt, nei. En ég finn svo sem alveg þetta bara eins og aðra fyrir streitueinkennum ef ég passa mig ekki að sofa og ef ég gef mér ekki tíma fyrir kyrðastundirna mína sem ég reyna alltaf að ná á hverju minnsta degi. Já. Ég legg mikla áherslu á það. Sko, ég held nefnilega að það sem skiptir meira mál, ég heyri alla tala að við vinnum allt of mikið. Sko, það má vera, ég held að það sé, ég er svolítið að predika annað viðhorf. Ég segi alltaf allt sem við okkur langast að gera sem skiptir ykkur raunverulega máli er álag. Ef þú spáir í það. Já. Þá förum út fyrir kassan og sem kannski ekkert sem við eigum að vera að gera alltaf þess að vaksa og þroskast og það er einhvers konar álag. Já. Ég held að vandamáli sé ekki það, heldur vandamáli, því ég held að það sé hollt fyrir okkar að fara út fyrir kassan. Já. Ég held að við kunnum ekki að hvíla okkur og við kunnum ekki að taka frá okkar tíma, við erum ekki, okkur vantar kyrrð. Já. Okkur vantar að vera meiri í núinu. Já, þess vegna velti ég fyrir mér þessum ráðum sem hún fekk þessi unga kona þarna sem að fekk eiginlega bara það ráð að fara út og ganga með sjálfur sér og vera ein í svona allavega klukkutíma og daga lágmarki. Já, rauninni það að týna okkur sjálfum kannski það sem verst. Já. Skilurðu mig? Nákvæmlega, missa sambandi við okkur sjálf og vera með athyglinni allstaðar, út og suður. Já. Ég held að sko að líka þegar þú ferður út fyrir kassan og þegar tekst að stíðina og vera algjörlega þú, þá eru yfirgnæfandi líkur að það gengur upp. Skilurðu? Að hvað sem þú ert að gera að því takist það. Nákvæmlega. Þess vegna segi ég alltaf að það svolítið hættur þetta að fara hálfa leið. Ég segi við alla, ef við erum að fara að gera þetta, þá förum við alla leið. Hvað þýðir það að fara alla leið? Það mismunandi fyrir hverjum einum. Ég meina, nú erum við hérna í hljómsveitinni að spila þetta síðasta sveitaballið. Við bara förum á svið og eins og ég segi, það skiptir engum máli hvort það koma 20 eða 20.000. Við bara förum og gerum eins vel og við bara skemmtum okkur og við gefum eins mikið á okkur eins og við getum. That's it. Og þá skiptir engum máli
hvort að koma 50 manns eða 500 manns. Já. Ef að þú... Við látum það ekki stýra okkar upplifun. Nei, akkurat. Því að þá erum við alltaf náttúrulega fórnarlamb einhver sem við höfum ekki rosalega mikla stjórn á yfir höfuð. Já. Við getum bara komið okkar. Á endanum, út af því að við erum nú svona opinskó með þetta. Þá er það mesti óttinn okkar að vera hafnað. Já, en nú stoppar ekki síminn. Já. En maður er fylginn sér og trúr sjálf sér. Nei, ég meina, skilur, burt sér frá hversu margir koma þegar að spila núna, þá veit ég, og ég treysti því, að það kemur allt tilbaka. Já. Það er líka annað sem að kannski ég fekk svo mikið út þessu brennuskóli. Ég fór og ég hef alltaf verið að þjálfa mig í því að velja að treysta lífinu. Já. Sem ég segja, ertu þá trúaður? Já, kannski. Ég veit ekki. Ertu ekki viss? Já, ég held þessi bara svona típiskur Íslendingur, trúa kærleikann. Já. Skilurðu? En sálina, hvað er hún þá? Er hún... Ég held að það sé bara ég. Það er bara þú? Já, ég meni ef við erum fara að tala um Guð, þá bara segja ég bara, fyrir mér, þegar ég fer í kirkju, og ég hef stæðislegt að fara í kirkju, mér hef stjórið dásamlega orkað í kirkjum, það er bara, ég skil ekki að fólk vil ekki fara í kirkju, því að bara, það eru fáir staðir sem er betur orku, að þegar ég heyri orðið Guð eða drottinn, þá heyri ég alltaf kærleiku bara. Já. Það er Guð fyrir mér. Nú er tíminn okkar hlaupinn frá okkur og ég sé að við getum nú örugglega að tala saman lengi vel. En, ég er búin að það svo lengi. Já, við erum búin að rúma klukktíma, þannig að við getum bara núna kannski endað á góðum nótum. Getur þú gefið okkur bara gott ráð sem að þú myndir segja að væri það sem að skipti mestu máli, varandi svona daglega venjur til þess að geta verið nær sjálfum sér? Já, vá. Þá getur þetta ekki annar 1,5 tíma. Já. Sko, bara vera í núinu. Já. Lífið er núna. Ég veit að þetta hljómar svo klísja. En þá er það kannski, hvernig gerum við það? Já, það er bara hlutir. Sko, já, ok. Kannski við tölum þetta kannski komum við bara að kjarnanum, sko. Gera okkur grein fyrir muninum á því að skynja og hugsa. Já. Það er ekki sami hlutur. Og þegar þú ferð að skynja, þá ferðu yfirleitt yfir inn í núið. Já. Þú veist, ef ég klíp mig hér, sko, það er augljóst að ég er ekki að hugsa, ég er að skynja. Þú veist, ég finn sársauka. Það er að skynja. Má ég segja, að vera meira í líkamannum í skynjuninni. Já. En það er eitt sem ég kann, sem að virkar allan fyrir mig, svona núvitundræðing, sem er í rauninni bara að muna eftir að taka 1 djúpan andardrátt og þá ertu yfirleitt komin heim í skynjunina. Öndun. Rísa mál. Já. Það er gott að hafa það í huga, sko. Við lifum alltaf 60 daga án að borða. Já. Við lifum 34 daga án að drekka. En bara 3-4 mínútur án að anda. Hvað ætli sé þá mikilvægast? Það er nokkuð ljóst. Þannig að öndun og bara þetta eins og segir. Já. Og til dæmis ef fólk vill fá 1 ráð, það eru þetta að taka miklu lengra í varandi kvíða. Það er bara, og þetta er náttúrulega bara mjög þekkt, það er bara hægja á öndunni, einbeita sér á öndunni í smástund. Nákvæmlega. Þá ertu komin bara býsna langt. Já. En auðvitað til fleira, sko. Að koma nær, að þora að vera með þessu sem að er að gerast í líkamannum. Og samþykja það. Já. Vá, við bara mjög spennt fyrir þessu og mér er svo merkilegt með þennan brennarskóla út af því allt í einu er ég að heyra úr öllum áttum þennan skóla, hann þetta er svolítið áhugavert en allavega þetta var ótrúlega fróðlegt og gaman að heyra þína sögu í tengslum við þetta að þú hafir geta svona umbreytt lífið þínu og orðið þú sjálfur í gegnum þetta. Já, ég var meira ég held ekki meira, þegar heilsa mömmun, þetta er alveg, hún hefur sko virkilega náð vel utan þetta. Hún er enda látin, sko. Hún er látin, já. En ég get samt skilað kveðið til hún. Já, er það ekki? Sjálfsagt er hún hlust á. Er hún ekki með þér? Jú, ég allavega ég hef alltaf gert að tala við báða foreldrar mína þá þessi farnið, sko. Já. Ég get ekki fullirt að ég heyri það, sko. Ég er nú svona svolítið niður á jörðinni en það virkar fyrir mig og ég segi oft ef það virkar að hverju ekki að gera það. Ég er mjög praktískur. Já, nákvæmlega. Ef það lætur mér líða vel, þá ger ég það. Já, kannski annars sem ég legg áherslu á við mína kúnna er það mikilvægasta í lífinu
er að á hverjum degi þá líði mér vel. Já. Þannig að ef að mér líður vel, Já. þá líður fólki í kringum mig vel. Þannig að hugsa vel sjálfan sig. Já, þá ég farin að hafa jákvæð áhrif á heiminn. Já. Og ef allir getur gert það, þá kannski myndi heiminn fara að breytast á jákvæðan hátt. Því ég get ekki breytt einhver út í heimi. Þetta finnst mér hræðilegt, öll þessi stríð og allt það. En ég get vissulega breytt því sem í gangi hér hjá mér núna. Og ég verð að treysta því að, þú veist að, fiðrildi í Kuala Lumpur geta haft áhrif á Íslandi. Ef þú skilir hvað Já, ég skil hvað þetta er. Þetta er kallað butterfly effect, sko. Þannig að við að huga vel að okkar eigin hamingju er kannski okkar framlag til friðar og ljós í heiminum. Ég ber ábyrgð á minni hamingju. Já. Heyrðu, frábært Kristján Viðar og við ætlum að segja skilið við hann núna og færa yfir í næsta umfjöllunarefni en bara takk fyrir samfylgdina og takk. Já, takk fyrir mig. Kristján. Það er meira handa við hornið, bara stutt auglýsingahlé núna. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Þetta eru lokin á Rauðaborðinu í kvöld. Ég þakka Ásdísi og Birni fyrir að taka viðtöl og Pétri Fjellsteð fyrir að taka upp og senda út. En ykkur þakka ég mest sem að vera að hlusta og horfa og breytta þessu spjalli okkar í fjölmiðlum. Minni á, eins og ég geru oft, að það sem að knýr samstöðun áfram með sáhluti áhorfenda og áheyrenda sem hafa gert áskrifendur. Það er fólk sem að veit eða hefur komist að vera í niðurstöðu að samstöðu sé mikilvæg og veit að henni verður ekki haldið gangandi nema með stuðningi almennings því að þetta er ekki stöð sem er ekki fyrir auglýsingafé og þetta er ekki stöð sem er í eigu einhvers ríkisbubba sem að skaffar fjölmiðlum fé. Heldur er þetta fjölmiðill og umræðu vettvangur sem er í eigu almennings, hlustenda og áhorfenda. Ef þú vilt slást í þennan hóp, þá hvet ég þig til þess að fara inn á samstöðum.is, það er hnappur sem ástendur áskrift. Það getur skráðið fyrir grunnáskriftinni sem er 2750 krónur, sem mér er satt að sé hlægilegt verð með það efni sem við búum hérna til. Þú mátt borga mér og vilt og þeir sem að kjósi geta látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið, en það er mitt Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Þetta er orðið gott í bili hjá okkur í kvöld, ég ætla að segja góða nótt, svo sjáumst við aftur hérna morgun klukkan 8, þá verður Rauðaborðið.